Дьэрэ, күндү доҕоттор, саха циркатыгар бүгүн аншлаг. Ол курдук Саха арена диэн хапсаҕайдаан күрэхтэһии 4 сыл ааһан баран дьэ сөргүтүлүннэ. Онон бүгүн ахсынньы биир күнүгэр Саха циркатыгар улахан хапсаҕай спорт бырааһынньыга буолар. Серафим Үтөкэһэнэн Спорт сүгүрүйээччилэрэ, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо ол курдук оттон бүгүн сүрдээх үчүгэй күн үүннэ. Бырааһынньык диэххэ наада. Спорт бырааһынньыга 4 сыл тохтобул кэнниттэн дьэ Саха арена диэн дьон кутун-сүрүн туппут хапсаҕайдаһан тустууга хамаанданан киирсии дьэ аҕалынан эрэр. Оттон Билет билиэтэ олох. Бүгүн толору хаалаҕа спортсменныга ол хаамайтан туох булла? Оннук ба. Хаамай билигин да кинилэр бириэмэлэрэ үүннэҕэ дьэ. Дьоҥҥо-сэргэҕэ чуп-чугастан тахханнар күүстэрин-уохтарын холоноллоругар. Аҕалаахпын сирин дойдулаахпын сахам сирин айылҕаты мин иэйим киирийэри халлан аҕалаахпыт ийэ сирин дойдулаахпын сахабы сирин айылҕаты харыстадуйун миигинэ. Махтанабын дьылҕабар, махтанабын айылҕабар, аман эһиллибин иэйим кынатыгар, чычах ыратыгар, мин дууһам уоскуйай, кистэлэҥ санааларбын таспар таһарабын, маҕан илиискэ харанан суруйан гитарабын Сүгэммин биһэммин ыллыыбын санааларбын Кэпсиибин хоһооннорбун халлан аҕалахпын ийэ сирин дойдулахпын сахам сирин айылҕаты мин иэйим киирийэри халлан аҕалахпын ийэ сирин дойдулахпын сахабыт сирин айылҕатын Харыстаан иннигинэ Илгилэп окко үктэнин атасыгынньах сүүрэрбин сөбүлэйин күн уота күлүмүрүлүүрүн тумулум Кытылыгы соҕотохту сонньуйбутту олороммун саныыбын аспыты аспыт кэмнэри хаалбыт түгэннэри халлан аҕалаахпын ийэ сир дойдулаахпын сахам сирин айылҕаты мин иэйим кириэри халлан аҕалаахпын ийэ сир дойдулаах Сахабыт сирин айылҕатын харыстаду инникине аҕаллан аҕаллахпын ийэ сир дойдулахпын сахам сирин айылҕаты мин иэйим киинийэри халлан аҕаллахпын ийэ сир дойдулахпын. Ыраахтан чугастан кэлбит Айыы Хаан аймахтарбыт диэххэй. Дьэ оттон бүгүн биһиги өбүгэ хаҕаттан илдьэ кэлбит хабыһар хапсыылаах, охсор тэбэр ойнуулаах де тохсус төгүлүн ыытылларынан исити истин төлөннөөх эссэбийдэҕэрдэ буолуохтун. Ытыс тыга доҕоттор. Дьэ оннуттан хас биирдии киһи дойдутунан, дойду киһитинэн киэн туттар. Ол курдук дойдугар диэн ырыаны ыллаан иһитиннэрэ көҕүллэ. Бары лайктаан, донатынан поддержкалар. Кустуһан олороллор чугас аймахтар бииргэ төрөөбүтүй Санаан кэллим ааспытын кэрэ кэмнэри төннүбэт түгэннэри харахпар ойууламмыт онтон бу олорон сүрэҕим тэбиитий дойдубар тардыһыы Сахалабабытым Төрүт буон дойдубар төрүт буон барыйабар төрүт буон бараҕабар сотору төннөҕүм Күрдьарда түгэммин кэннибэр хаалый Мин ыра санаам мин ыраларым Оҕо үөрэр күлүгүнэн күлүк гыммыт санаабынан ыллыбын мин ыралары Ханна даҕаны эн тиийдэргин, хантан даҕаны кэллэргин, умнума төрөөбүт дойдугун, тумнума төрөөбүт алаастаргын, син биир кырдьар кэм кэлэ, сүрэҕин тэбиитэ тардыһы, төрөөбүт дойдугу, төрөөбүт ийэ сиргин, төрүт буонбар дойдубар, төрүт буонбар ийэбэр, төрүт буонбар аҕабар, сотору төннөҕүм Күрдьарда түгэммин кэннибэр хаалый Мин ыра санаам мин Дьэ бүгүн уоттаппытыгар күүстээх уохтанан биэриэҕин. Сахаларга уруй! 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 Барҕа махтал. Николай Новгородов. Дохсун ытыстыаха! Дьоллоох Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара үтө кэһэнэн күндү доҕоттор! Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Добрый спортивный вечер, дорогие друзья. Сегодня в городе Якутске на ковре турнира «Саха-Арена» мы чествуем и прославляем спорт сильных и смелых, могучих духом людей. Национальную борьбу «Хапсагай». Девятый турнир «Саха-Арена» в этом году проходит в рамках ежегодного фестиваля «Зима начинается с Якутии». Сегодня мы открываем отборочный турнир. Победители «Саха-Арена-9» получат путевку на финал Кубка Азии, который состоится ровно через год. 1 декабря 2024 года и объединит сильнейших борцов Тувы, Бурятии, Казахстана, Монголии и Республики Саха. Ахсынньы ый аам-даам тыйыс тымныыта саҕаламмытынан, ону тэҥэ түөрт сыл тохтоон баран дьэ бүгүн сөргүтүллэн Саха Арена тохсус түһүлгэтэ Саха циркатын киэҥ уораҕайыгар саҕаланан эрэриттэн бука бары үөрэ, кэтэһэ, долгуйа олоробут. Друзья, в эти минуты начинается прямая трансляция турнира «Саха-Арена-9» на канале «Мамонт» национальной вещательной компании «Саха», а также в группе ВКонтакте группа НВК «Саха» и приложение национальной вещательной компании Бары лайктан, палец вверх баттаан, поддержкалаа. Спордун сүгүрүйээччилэргэ нөрүөн болохтон! Встречаем первую команду турнира «Саха-Арена-9». Команду Чурапчинского улуса. Земли, подарившей Якутии олимпийских чемпионов. Весовой категории до 75 15 килэҕэ Владимир Афанасьев, оттон бары үһүөн маастардар буолаллар. 15 килэҕэ Анатолий Сивцев, играющий тренер диэн Уонна 15 килэҕэ Роллер спорт мастера Дьулустан Калачев. Хайдах команда дьиһаныгын Ото бу Мин көрүүбэр оттон сүрдээх ровнай састаап мунньуллубут Чурапчы улууһуттан. Ото бээлэрин ааттарын хуолларын бу хапсаҕай түһүлгэлэригэр дорҕоонноохтук ааттаппыт уолаттар биир түһүлгэ атахханнарга улуустарын чиэһин көмүскүүллэр уонна оттон кинилэри өйөөбүт компанияларга эмиэ оттон биһиги махтал тылларбытын биллэриэхпитин наада. Онно оттон кинилэр утары билигин Манчаары маҕан атынан көтүппүт мин биир дойдулаахтарым Мээх Аҥалас бөҕөстөрө такыахтара ол курдук 7-15 киилэҕэ Николай Сивцев, 8-15-ка Константин Власов уонна 9-15 киилэҕэ Софрон Софронов. Дьэ, Дьэ, Серафим, ото маннык кырдык туох киллэрэ буолахаттан мин Чурапчы буолабын, эн Мээх Аҥалас былааммытта, онон эмиэ тренер соҕус киси буолар эбит дии. Оннук. Ото өтө бастакы эргиир, онтон билигин буллаҕына бу хамаандаҕа Хамаандалар параакка бары тахсаллар. Бу эһин ийэтигэр фундамент хамаандата таҕыста. Ол курдук хамаанда састаабын кырдатар буоллахха 75 килэҕэ Уйбаан Хэмэнэп, 85-кэ Револий Самсонов уонна 95-кэ Ньукулай Ньукулаев. Бу хамаанда кумааҕыга фаворитынан ааҕыллар этэ. Уонна Ураас буас үчүгэй команда таҕыстын око. Үгүс киһи кытта араана оттон истэр улаха истэр даҕаны хапсаҕайы үрээччилэр таптааччылар бу фундамент хамаанданы арыйсар боталлар курдук көрөбүн тоҕо диэттэ манна 95 кэлэҕэ Бастан хапсаҕа дьиэт сөп билиҥҥи туругунан Николай Николаев 75 килэҕэ Уйбаан Сэмэнэвиттэн Аар Дархан аатын ханна баар күрэхтэһиигэ кэлэн ылыан сөп уонна 95 килэҕэ Революция Самсонов хайдах хапсаҕайдыырын бары бэркэ билэбит. Дьэ уонна оттон бу Үөһээ Бүлүү хамаандата таҕыста үс кут диэн мебель производствотын хамаандата ол онно дьэ состав эмиэ үрдээх күүстээх Уйбаан Сергеев, Тимур Николаев уонна Сергей Николаев. Тимур Николаев оттон манна даҕаны этэр булахына сэтинньи ыйга икки А категориялаах туруктиһа ааста бырааттын аҕабыһындар уонна Николай Давыдов үрдүк аатыгар ол күрэхтэһиилэри 75 уонна 85 ыйааһыннарга төһө дьон бастатылаата. Ону таһынан быраатын ылынарга аны аардар ханаатылар 75 килоҕа. Ону то билиһаам өттүн тугар хадьа диэхэ үгээр күнүгэр форматыгар хадьа баҕала. Онтон манна тиэхэ Уйбаан Сергеевы бу ааспыт нэдиэлэҕэ кини Үөһээ Бүлүүгэ дойдутугар эмиэ улахан турниры кыайан турарда. Аардархан. Дьэ, оннуттан бу Эһиги экраҥҥытыгар көстөрүнэн билигин Капитал хамаандата таҕыста. Ол курдук хамаанда хапытаана Алексей Уваровскай Дыгын оонньуутун 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Слово пацана көрө уолтар телеграм-каналбар киирээр, онно барыта баар. Бастыгыттан бэйэ сериал 6 иһит декабрьга таххар. Алексей Уваровскайтан бэйэтэ кэбээйи мастааҕа Мукучу эмиэ оскуолатын ааспыт буолар хапсаҕайын Эттон биэскэ Айсен Кривеев бары бэккэ билэбит. 95-кэ дьэ ити тёмный лошадка сылдьар. Оннуттан бу биһиги экраммытыгар көрөбүт хайа сахалара Таастаах дьааҥыттан Верхоянскай хамаандата тахсан турунан кэбистилэр 7-15 килэҕэ Христофор Потапов 8-15-кэ Оннук 8-15-кэ Роберт Сидоров уонна Дьулус Попов 9-15-кэ Оттон биир хамаандаты биһиги успейдаах ырдаппакка хааллыбыт. Ол курдук Гедеон Строй диэн Мирнэй Сүрдьүкээрин бөҕөстөрө таххан турунан кэбистилэр. Ларион Андреев, Денис Максимов уонна убаастабыллаах ветеран. Бу түһүлгэҕэ соҕотох ветеран кытта сылдьар. Юрий Константинов. Юрий Константинов. Дьон ото ветераны ветеран диэбэккэ көрүөхпүт. Олох күүскэ үлэлиэхтээх. Уонна дьэ бу билигин бастакы эргииргэ таххан киирсиэхтээх Мээх Аҥалас хамаандата Николай Сивцев, Константин Власов уонна Софрон Софронов. Оттон манна диэн этэр буоллаххына, киһи маннык ол кумааҕынан иин чорботор хамаандалара бааллар, ол гынан баар мин көрүүбэр олох хамаандалар бары тэбис тэҥнэр. Дьэ, талах курдаах уота тахсан эрэллэр. Егор Захаров республика үһүгэ биир сылаҕа Ардахана 15 килэҕэ Саха арена үс төгүллээх кыайыылааҕа пояс хаһаайына Игнатий Андросов 15 килэҕэ Леонид Попов үһүн бары бары дьохсоҕоттор буолаллар. Команда. Да, оннан долгуйа күүтэбит. Леонид Поповтан анаан минээн 15 килэҕэ түһэрдэ. Өскөтүн оттон бу кэлин сылларга кини наар үөрэхин иһааҥҥа 95 үһэ тустуудай булана бу Саха аренаҕа анаан минээн аҕыйах килини түһэрэн. Ваши аплодисменты участникам и партнерам турнира Саха аренатын кыратык историятын кэпсиир буоллахха, тохсус төгүлүн ыытыллар. Бастаан Лига чемпионов диэн ааттаах этэ. Эмиэ бу Саха циркатын аренатыгар хас даҕаны күрэхтэһии буолан ааспыта. Онно оттон Серафим эмиэ тустаах дьылкын бары бэркэ билэбит. Сэрдиитин бастакы турнирга. Ол бастакы турнир бу манна муус устар ыйга ыытыллыбыта сыыспат буоллахпына 2017 сыллаахха баҕата. Ол онно буоллаҕына 75 киилэҕэ уопсайа 32 бөҕөс кыттыбыта. Пояс иккисигэ онно бастакы пояһыттан бары билэрбит курдук Кэбээйи Мукучутун биир бастыҥ хапсаҕайдьыта, биир эмиэ виртуоз хапсаҕайдьыт Владислав Левчиков. Ол күрэххэ кини ыйааһынынан хаамай кырабыт этэ, ол эрээри дьэ хапсаҕай кылбар хамсаныыларын көрдөрөн онно кыайыылааҕынан тахсан Саха арена историятыгар кыһыл көмүс букванан сурулуннаҕа дьэ бастыыр кыайыылаах курдук. Саха арена араас түһүлгэлэригэр томанна Тываттан, Бурятияттан, Дагестантан, Красноярскайтан кэлэн тустубута тустубуттардаахтар. Ол курдук Александр Боговоев курдук күүстээх бөҕөс кэлэн тустар этэ. Тыва бөҕөстөрө манна кэлэн кыайан хотон да барбыт түгэннэрэ бааллар этэ. Ону оттон ол гынан оттон бу быйылгы күрэхпит тохсус нүөмэрдээх күрэхтэһии хамаанданан буолар. Бастыҥ хамаанда эһиил Казахстаҥҥа эмиэ ыытыллаллар. Бурятияҕа ыытыллар, Тываҕа ыытыллар уонна Саха сиригэр бу кыайбыт хамаанда эһиил баччаларга эмиэ Саха аренаҕа финалыгар көрсүөхтээхтэр. Аамай бастыҥнар. Бастыҥ хамаанда диэн. Кубок Азии диэн бу команднай форматынан иккис күрэх буолар буолла дии. Бастакы Кубок Азии кыайыылааҕынан Саха сирин сүүмэрдэммит командата таххыбыта. Онно Владислав Левчиков 63 киилэҕэ 75 ылла Прокопий Петров уонна Урахая 95 киилэҕэ Ньукулай Ньукулаев. Үрдэ үчүгэй күрэх буолан ааспыта. Иккис миэстэҕэ ыалдьыттарбыт Тыва Республиката таххыбыта уонна үһүс миэстэҕэ Олоҥхо дойдута Сунтаар бөҕөстөрө таххыбыттара. Ол эмиэ үрдээх дьону муспута. Өрөгөй спортивнай комплекс олох обус толору этэ. Президент Федерации национальной борьбы директор компании «Голс» Николай Румянцев. Оттон күрэхтэһиибит тэрийээччилэрин сыанаҕа ыҥыран эрэллэр. Ол курдук оттон Саха аренаны айбыт, төрүттээбит уолаттарынан буолаллар. Толлуман Барашков, Дьулустан Захаров, Бу тураллар уҥа өттүгэр онтон билиҥҥи эмиэ үлэлэһэ сылдьар Дыгын Дьэҥэлэп диэн бу Өймөкөөн уола буолар. Онтон билигин тыл бэриллэр Николай Иннокентьевич Румянцевка Саха хапсаҕайын республикатааҕы федерациятын салайааччыта буолар. Дьэ, оннук тылы тэллэрин истиэххэйин, ол кэнниттэн дэх күрэхтэһиибит хаамытыгар киириэхпит. Эҕэрдэлиибин. Бэлэмнээх команда бастаатын, бэлэмнээх команда кыайдын. Барыгытыгар уруй айхал! Бу зрителлэри, ыалдьыты кэлбит дьон эмиэ барыгытын саха хапсаҕайын өйүүргүт туһугар итиити истиҥик саха хапсаҕайдьыттарын аатыттан итии истиҥ эҕэрдэ! Үтүө хасыаданан буоллун, манна мустубут бар дьоммут, саха сирин олохтоохторо, спортсменнар уонна зрителлэр. Тоҕо үтүө хасыадан диэбитим буоллар, Саха арена түөрт сыл утуйан баран, дьэ уһугунна уонна бүгүн тохсус төгүлүн ыытыллар Саха арена күрэҕэр бука бары кэлбиккитигэр ис сүрэхпиттэн организатордар ааттарыттан уонна бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдэбин. Уонна махтаныам этэ бу турнирга кытта кэлбит уолаттарга, бука барыларыгар, зрителлэргэ уонна күүс-көмө буолбут доҕотторбутугар, атастарбытыгар, партнердарга, спонсордарга бура барыгытыгар улахан, улахан махтал буоллун. Уонна билиги тылы биэрэбин Саха арена төрүттээччитигэр, организаторыгар Дьулустаан Захаровка. Күндү көрөөччүлэр, үтүө күнүнэн буолуохтун. Түөрт сыл буолан баран манна кэлэн турар киһи хайдара долгуйар аҕай. Биһиттэн бу Саха аренаны Константин Толлуман уонна Батас Павел Верховцевтыын саҕалаабыппыт. Номнуо хас түгүрэх ааһа оккубут. Кырдьыгынан этэбин, мин билигин оттон үлэбир атын сиргэ үлэлиир буоламмын, манна күүскэ көмөлөспөтүм. Ол гынан баран сүрэҕим-быарым олус долгуйар доҕоттор. Онон кэлбиккитигэр, көрө кэлбиккитигэр бэйэм уонна организатордар ааттарыттан, спортсменнар ааттарыттан, хапсаҕайдьыттар ааттарыттан барыгытыгар махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Күндү доҕоттор, биһи күрэхтэһиибит манна бэйэбит эрэ оҥорботубут. Манна оттон мин махтаныахпын баҕарабын Хапсаҕай Федерациятын уонтан тахха сыл халайбыт Николай Никитич Румянцевка. Мин махтаныахпын баҕарабын биһиги Саха Республикатын спордун министригэр Леонид Николаевич Спиридоновка. Махтаныахпын баҕарабын Триумф коллективар. Ол курдук Михаил Дмитриевич Пахомовка махтаныахпын баҕарабын мин бэйэм киһи буолбут компания бар. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания президенигэр Олег Олегович Марковка. Мин махтаныахпын баҕарабын бу манна турар хапсаҕадьыт уолаттарга. Махтал уолаттар кэлэн манна киирсэ дьагытыгар. Мин бэйэм эмиэ хапсаҕадьыппын. Хапсаҕай киһиэхэ тугу биэрэрин бэйэм эппинэн хаамынан билэбин. Хапсаҕай биһиэхэ хахаларга хаха эр дьонун культурата буолар диэн өрүү өрүү этэбин ону доҕоттор. Тоҕо этэргэр хапсаҕай уһуоҕа эбитэ буоллар. Биһиги маннык күүстээх спортсменнары көрүө уһуоҕа этибит. Хапсаҕай уһуоҕа эбитэ буоллар мин бэйэм маннык түргэнник токкуйдуом уһуоҕа этэ. Мин бэйэм хапсаҕайы өрүү инники күөҥҥэ таххарын олус күүскэ баҕарабын доҕоттор. Онон хайаан даҕаны манна тураммын санаан аһыахпын баҕарабын. Биһиги атаспыт доҕорбут бу хайын бүтүүтүгэр күн сириттэн туораабыта Саха арена төрт төгүллээх кыттыылааҕа Денис Сивцев. Бара атахпытыгар туруоххайыҥ уонна кинини ахтан биир мүнүүтэ чуумпуран ылыаххайын доҕоттор. Турдугут да бары, турун-турун эһими Бары палец вверх баттаа Прямой эфирынан донатынан поддержкалаан көмөлөһүн. Барыгытыгар махтал. Хабаҥа Биһиги эһэллэр Денис ол Сивцев дьонноругар суттаһаллар бу олус. мантан киирбит хаччыттан эмиэ кыратык бэйэбит күүспүтүн-уохпутун уонна оттон кыратык көмө хаччыны ыытахпыт доҕоттор. Иннэ эрэнэрэбин. Уонна оттон бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ ким күүстээх, ким дьулурдаах, бэйэтигэр эрэллээх, түргэнник токкуйдуур уонна сымса, ким үчүгэй дьарыктаах, ол баһыйа туттун. Турниры салайан ыытар Саха сирин үтүөлээх тренера тустуу үс көрүҥүгэр хапсаҕайга, көҥүл тустууга уонна курешка республика бочуоттаах маастара Петр Иннокентьевич Бурцев. Көрсүөҕүн. Петр Иннокентьевич Бурцев, потом Петр Иннокентьевич Чэйнэй, көнө, онуттан турах ыраахтык бары диэн биһэрэллээхпит. Бу бу иннинэ ыытыллыбыт аҕыс турниры барытын кини сууттаан халайан кэлбитэ, онон хаҥа кэлбит киһи буолбатах, ис-иһин барытын билэр, мөккүөрдээх түгэҥҥэ хайдах быһаарыныыны ылынарын барытын билэр, онон оттон бүгүн барыта чиэһинэй, кылбар киирсиилэр буолуохтара диэн биһиги эмиэ долгуйа күүтэбит, уонна оттон билигин аҕыйах кэминэн киирсиилэрбит саҕаланыахтара. Аны туран оттон Серафим быраабылабыт арый атыммытта. Холобур, биһи көрө хамсаабыт курдук буотах, манна оттон араас эмиэ кыра моменнардаах. Ол курдук систэһии диэн баар. Оттон хаамай оттон элбэх киһи эмиэ күүтэрэ буолуо. Хаса да көрөрбүт буолуо бүгүн. Ото бу систэһии баар буолбута олус үчүгэй диэн бэйэм сыаналыыбын тоҕо диэтэр оттон хапсаҕай хайаатар даҕаны сулларсыылаах буолуохтаах, ким эрэ охтуохтаах, ким эрэ ким эрэ охторуохтаах. Онно баһыйа тутуохтаах, оннуттан бу маннык систэһиигэ биһиги уолаттарбыт бэлэмнэр, быраабылаҕа барытыгар оттон бэлэм сылдьаллар диэххэ наада. Дьэ уонна манна сүрүн киирсиилэр кэннилэриттэн икки ыйааһынынан оҕолорго уонна битва блогеров диэн киирсии буолуохтаах. Онон дьэ долгуйа күүтүөххэйин. Петр Иннокентьевич, пожалуйста. Бурцев. Пожалуйста, биһиэхэ манна ковёрга тахсаргар ыҥырабыт. Быраабыланы уолаттарга көрөөччүлэргэ быһаараргар Дьэ бүгүҥҥү турнир хайдах барарын, хамаандалар хайдах куруугунан киирсэллэрин Киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо билигин сүрүн судьуйа быраабыла туһунан кэпсиэҕэ, ону болҕомтолоохтук истиэххэйин. Мин кыратык бу быраабылабытын кэпсиэм. Үс мүнүүтэ тусталлар, основной бириэмэлэрэ. Онно кыайсыбатахтарынан биир мүнүүтэ захватка киирэн систэн кууһан тустуу хаҕыллар. Хэрэтии диэн суох, но көбүөр таһа таҕыстахтарынан баал сүүттэрэллэр. Үс баал ылбыт киһи кыайыылаах буолар. Ким элбэх бааллаах основной бириэмэҕэ кыайбатахтарынан ол киһи сиһиттэн ылар. Онтон сиһиттэн ылан баран кыайан бырахпакка илиитин төлө ыыттаҕынан утарылаһааччыта аны сиһиттэн ылар. Ол сиһиттэн ылан баран таһыгар таккыга эмиэ баал ылар уонна үс баал ылла да эмиэ кыайыы. Хете курдук. Махтал ытыстыһа Петр Иннокентьевич Бурцев, Саха сирин үтүөлээх тренера. Дьэрэ, күндү доҕоттор, бу саха арена тохсус түһүлгэтигэр сүрүн саҥабыл киллэрилиннэ. Ол курдук, Саха арена дети диэн ыытыллар. Билигин Ковёрга ыҥырабыт биһиги эдэр тустууктарбытын. Кинилэр олус эдэрдэр, наһаа кырачааннар диэхпин баҕарабын 2006 уонна 2008 сыллааҕы төрүөхтэр. Гаврил Федоров, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, баһаалыста көрсүөххэйин ытыс тыаһынан. Виталий Семенов, Кэбээйи. 65 киилэҕэ киирсиэхтэрэ Дмитрий Винокуров, Бүлүү улууһа. Төрөр оҕоторутан бу Саха арена тоҕус тиэҥҥэ көрөргүт курдук бастакытын уолаттар тусохторо эдэр оҕолор бэйэлэрин кытта маннатын икки яһаҥ арахсан бараннар икки паара киирсиэҕэ икки кыйыга дылы үчүгэй уолаттар холобур бу Винокуров Дима диэн бу иннибитигэр Бүлүү уола былырыын Владивостокка ыытыллыбыт Азия оҕолорун Күрэхтэһиитин кыайыылааҕа. Икки мэҥэ хаҥас уолтара бааллар да? Икки мэҥэ хаҥас уолтара бааллар. Ол курдук оттон уолаттар үрдээх бары бэлэмнээхтэр. Бу Саха арена тохсус турнирыгар оҕолор киирбиттэрэ хайҕабыллаах дьыала диэххэ наада. Бу маны көрөннөр эдэр ыччаттар саҥа кыайыыларга талаһыахтара уонна бу түһүлгэҕэ киирсэрдии эмиэ дьулуһар буолуохтара буолла дии. Дьоно бөҕөстөр сыанаҕа кэннигэр бардылар. Тобилин сыйабайа күрэх иэбин саҕалыырбыт буолуо бара да кэтэһэ олоробут. Бүгүн түөрт сыл буолан баран Саха арена тохсус чааһа буолаары турар. Онон бу Саха арена циркаҕа ыытыллара ураты эмиэ интэриэһинэй. Бутта хайдах эрэ Арена диэҥҥэ эмиэ аренабыт да бастар төгүрүк. Оннук, оннотон дьоннор тутан олорон үөһэттэн олох чугастан олорон көрө олорор буолуохтара. Ким хайдах хамсанарын. Дьэ, оннотон бастакы эргиир туһунан кэпсээн аһарар эбит буоллаххына, бээһэ күн түмүгүнэн ыйааһын буолан ааспыта Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания быһа эфиргэ уоннаттан олно тута Сэрэбиэй түмүгүн быһаарсыбыттара. Ол курдук А бөлөххө бастакы эргиргэ көрсүөхтэрэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы хамаандата. Онтон иккис пааранан тахсыахтара Таастаах Дьааҥы уонна Фундамент хамаандата. Онтон Б бөлөххө бастакы эргиргэ көрсүөхтэрэ Капитал уонна Үс Кут хамаандата. Б бөлөххө иккис киирсиинэн Таатта уонна Таатта уонна ханнык этэй? Гедеон Строй. Бо-бо, Гедеон Строй. Маннаттан биир протоколбут суох эбит. Уолаттар киирдэхтэринэ ырдатан иһиэхпит. Бу экраҥҥытыгар көрөҕүт, Таатта талах курдаах хапсаҕайдаан тустууга спорт маастардара 75-ка бу Чурапчы хамаандата таҕыста. Владимир Афанасьев, Анатолий Сивцев, Дьулустан Калачев. Фундамент команда Уйбаан Хымына, Переволи Самсонов, Николай Николаев, дьэ бу Сборная команда олус күүстээҕинэн ааҕыллар. Иван Сергеев, Тимур Николаев, Сергей Николаев. Улуу хапсаҕайдьыттар уутуйан үөскээбит Үөһээ Бүлүү бөҕөстөрө. Гедеон Строй. Гедеон Строй хамаандатыгар томаннаах кыра уларыйыы тахсыбыта. Ол курдук 75 киилэ киирсиэхтээх Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана Ньургун Андреев эчэйии ылбытынан хамаандаҕа түргэн уларыйыылар таххыбыттара. Ларион быраатын оннугар 75-кэ түһэр. Оттон 85 киилэҕэ өр толкуйдуу барбаккалар республика буруолуу сылдьар буруолуу сылдьар чемпионун туруорбуттара Денис Максимов. Да, капитал хамаанданан көрөн кэбиһиҥ. 75 килэҕэ Алексей Уваровскай, 85 килэҕэ Айсен Килибеев уонна 95-кэ Никита Сафронов. Дьэ, бастакы киирсибит саҕаланна. Төрт сыллаах тохтобул кэнниттэн көбүөргэ маҥнайгынан 4 сыл кэриҥэ курдук. Онно элбэх причина барыта бастатан туран пандемия буолан хаалбыта. Ол элбэх былааны ыспыта. Онтон араас причинаттан таххан испитэ ол гымматын уолаттар Толлуман, Дьулустаан, Дыгын бары оттон сахалыы ааттаахтара да хайдах эрэ буолта. Тэрийээччилэрбит. Онон оттон бүгүн ахсынньы бастакы күнүгэр үтүөлээх күрэхтэһиибит саҕаланан эрэр. Дьэ, уонна 4 сыллаах тохтобул кэнниттэн маҥнайгы пааранан көбүөргэ тахсан түһүлгэни үллэстиэхтэрэ кыһыл муннуктан Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас уонна кинини утары Саха сирин хапсаҕайга спордун маастара Чурапчыттан Владимир Афанасьев. Николай Сивцев икки нэдиэлэн Николай Давыдов турнирыгар кыттыбыта 15 килоҕа кинини үһүс миэстэ буолбута. Бэйэтэ көҥүл тустууга спорт маастара буолар. Мэҥэ Хаҥалас Тумулуттан сылдьарбыта. Николай Прокопьевич Сивцев төрөппүт уола буолар. Бу таҕыста. Николай Сивцев биир сөбүлээн көрөрүн диэн кини хаһан да кэтэһэн манаһан тустубат. Наараттан бэйэтэ атаакалаан киирсээччи. Үтэ таптыыр. Атахтата тайдан үчүгэйдик тустар. Оттон кини хапсаҕайга бастаан күүскэ федерация кубогар аатын ааттаппыта. Дьарҕаттан Таатта сиригэр-уотугар тиийэн Мэҥэ Хаҥалас үһүс буоларыгар олус наадалаах кыайыылары аҕалтаабыта 75 киилэ. Владимир Афанасьев туһунан этэр буоллахха республика икки төгүллээх боруонса призерэ буолар. Республикатын боруонса медалга тахсар диэн үлэ ыарахан. Бытта. Онтон бөҕө тараҕай Республикатааҕы А категориялаах турнир 45 лиалы Аар Дархана көрдүбүт бастыы хапсыһыбыт. Дьэ, оннук. Көрүөххэйин. Николай Сивцев, Владимир Афанасьев. Та Владимир Афанасьев хапсаҕай өттүгэр ылар буоллахха ситиһиитин өттүнэн утарылаһааччытыттан биир төбөрдүк диэххэ наада кини ол курдук Манчаары 2017 сыллаах түһүлгэтигэр 62 киилэҕэ оччолорго 62 этэ ол онно дьэ олус күүстээх астаапка үһүс бочуоттаах миэстэҕэ тиксибитэ онно дьэ оттон билигин тахсаннар Саха Арена түһүлгэтин үллэстэллэр Николай Сивцев Саха Аренаҕа маҥнайгы кыттыыта буолар онтон Владимир Афанасьев хаһыс даҕаны хаһыс даҕаны кыттыыта Биир мүнүүтэ номнуо ааһа оҕуста. Оба! Николай Сивцев! Биллэ хапсаҕай албаһынан кыайда. Түмүгэр дьэ Владимир Афанасьев Атлаһаны көрүөхпүт. Маннаттан бу Саха көтөр иһитинэ компанията Повтор көстүө куттанна. Дьэ, көрүөххэ хатылааһыны. Олох үчүгэйдик соһон ылла. Икки бөлөх бар. А уонна бу диэн бөлөххө бастаабыт тута финалга тахсар. Иирии хаччылаах босхо буотах. Мэҥэ хамаандаларын киирсиилэригэр иккитэ өскөтүн иккитэ кыайдын даҕаны быһа кыайыы курдук буолар. Оннук. Хамаандаар кыайыыны аҕалаҕын. Дьэ 15 киилэҕэ икки олох киппэ. Боҕо-таҕа уолаттар тахханнар түһүлгэн үллэстэн эрэллэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Россия уонна Саха сирин спордун маастара Константин Власов Мэҥэ Хаҥалас инструменты здесь диэн Маҕаһыыны представляйдыыр уонна кинини утары күөх муннуктан Бөҕө спортивнай клуб төрүттээччитэ, Саха сирин хапсаҕайдаан тустууга спордун маастара Чурапчы хамаандатын хапытаана Анатолий Сивцев. Дьэ бу уолаттар туһунан тугу ырдатабытый, Александр? Анатолий Сивцев оттон бу аҕыйах хонуктааҕыта Дагестантан кэлбитэ. Онтон онно тустан буолбак Бары подпискаланым YouTube каналга. Хүддээх мүкөтө хотон таһарлаатык үлэйдер, оннотон хараҕа умай сылдьар. Бытта түөрт күрэхтэһиигэ кыттан кэллилэр Нефтеюганскайга, Дагестаҥҥа, Махановскай диде. Махановскайга, Владикавказка, Али ким Сасан Андиевка туттан тустан кэллилэр. Бу 500 подпискалана үс тыһыынча буолабыт бары. Билин икки аҥаар. Хапсайдан тустарыгар төһөбүлүүр, маастар буолар. Оттон Константин Власов механавар Бытта Манчаары бибирылаах чемпиона. Республика чемпиона Диана Тобо Көстөкүүн 85 киилэҕэ эрдэ киирсэр онтон 75-кэ көһөрдүбүтэ оннуттан билигин эмиэ 85 киилэҕэ кэлэн киирсэ сылдьар оннуттан хапсыһыы хаамыытын кэпсиир буоллахпытына ахсаан 0-0 мүнүүтэ 5 3 секунда хаалла оттон манна судьуйа биир мүнүүтэ ааспытын кэннэ кимиэхэ да баал көрдөрбөт онон уолаттар бэйэлэрэ эрэ баһаарсаллар Дьэ, урукка өскөтүн манна билигин Константин Власов кыайар түгэнигэр Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар бастакы кыайыылаах очколары биэриэҕэ. Угамантон хим биир 95 кило киирсэллэр. Оннук. Тоҕо диэн өскөтүн хамаанда очкота тэн буолар түгэнигэр онно дьэ хаачыстыбанан хаачыстыба буолар. Баалынан кыайбытын дуу, ыраастык кыайбытын дуу, биримитиэ тиийэ көрөллөр. Оннук. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла, уолаттар ханна да ыксаабаттар. Эрэ бастакы систиһини көрөр буолуу палаах. Оннук, оттон холобура манна 0-0 баал ылсыбакка түмүктээтэхтэринэ сэрэбиэй быраҕаллар. Онон дьэ, хайа да балаһыанньаҕа систэһиигэ ким ыларын быһаарсаллар. Онтон систэһиигэ ылбыт киһи илиитэ арахсар түгэнигэр утарылаһааччы ылар. Иккис захваты. Биэһэн сөкүндэ хаалла. Анатолий Сивцев күүскэ үлэлиир. Хайатар да кыайыы наада Чурапчы хамаандатыгар. Онно ханныттан күүскэ үлэлээн эрэр. 35 секунда хаалла. Анатолий Сивцев бэйэтэ эмиэ сүрдээх энтузиаст киһи диэхин баҕарабын. Константин Власов умса тардан көрдө. Буолан ылла. Бастакы хайдарымын көрдөхпүт да сытыы хамсаныы. Сүрбэ күндэ хаалла. Дьэ уота хайда эрэ систэһиигэ сөпсөһөр курдуктар. Ок, дэрэ сомсо тардан көрөр. Бес секунда хаалла дьэ. Манна туохтаҕына тахсыбатаҕына дьэ билигин сэрэбиэй быраҕаллар. Бастакы систэһии Саха арена тохсус күрэҕэр. Систэһиигэ оттон араһанай кырыһыбай быраҕыылары биһи урукку Саха ареналарга көрөр этибит. Оттон манна Россия үс төгүллээх кыайыылааҕа Александр Богомоев көтөн турардаах систэһиигэ. Онон дьэ, ааттаах уолла Революция Самсонова барта. Дьэ, захваты Анатолий Сивцев ылар буолла. Дьэ, Жокко түстэ. Анатолий толкуйдуур, толкуйдуур. Көстөкүүн Буласов оттон сиһиттэн тутар эмиэ ыарахан буолуохтаах. Бытта. Оннук. Көрүөхпүт. Дьэрэ, тыҥааһыннаах түгэн үөскээри гынна. Манна киһи саҥара олороро табыллыбат буолуохха диэххэ наада, ол эрэн оттон саҥара Дьэрэ билигин манна захват ылыыта. Захват ылыыта миэхин элбэх бириэмэни эрийээччи. Дьэрэ барда. Свисток бэрилиннэ. Дьэрэ көрөн кэбиһиҥ. Анатолий Сивцев! Биир-бииргэ буолахтаах. Ахсаан биир-бииргэ. Чурапчы Мэҥэ Хаҥалас биир-бииргэ. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, оттон мин олох сэрэйэбин. Мэҥэ Хаҥаласка Чурапчыга даҕаны манна олох тустуу икки спорт зоналара буолаллар, оройуоннар, спортивнай оройуоннар дьэ. Хас биирдии нэһилиэккэ дьиэҕэ-уокка дьэ телевизор диэри олорор буолтаахтар. Хатылааһыны көрүөххэйин Анатолий олох ыгылыйбакка оҥоруохтааҕын оҥорон кэбистэ лып курдук. Көрөн кэбиһиҥ. Ол атаҕынан хаайда. Ыраас кыайыы. Ыраас кыайыы. Уонна хамаанда хапытаана буоларын бигэргэттэ хамаандатыгар. Дьэ. Бастакы олох наадалаах баалын биэрдэ уонна дьэ билигин. Оу, Сафрон Сафронов Дьулустан Калачев баһаарыстара. Саха аренатын циркатын иһигэр дэ олох хадара итии халкан баар курдук буолла. Маҥнайгы киирсиилэрбититтэн хаҕалаан, дьэ, киирсии хаҕаланна. Россия Саха сирин спордун маастара кыһыл муннуктан Сафрон Сафронов уонна кинини утары 2020 Икки сыллаҕа. 23 сылга үс күрэхтэһиинэн спорт маастарын толорбут Дьулустаан Калачев. Ол курдук Хаҥалас хапсаҕайын, Хаҥалас хапсаҕайын, Эҥсиэли хапсаҕайын икки турниры кыайан А категориялааҕы уонна республика үһүс буолан үс күрэҕинэн спорт маастарын толорбут Дьулустаан Калачев. Оннук бөҕөс аҕайах бытта Оннук. Дьоннор орох бөҕөстөр дьэ сырылаһан-сырылаһан маастардарын толорор буолтарына биир хааса биир саастаах оройун испитэ да Дьулустаан. Оннук Дмитрий Сафрон Сафронов бэйэтэ Мэҥэ Хаҥалас Парус спортивнай комплекска дьоһуннаахтык үлэлии-хамныы сылдьар, дойдутугар спорду өрө тарда сылдьар. Онтон буллаҕына Дьулустан Калачев билигин кини тустуук. Студент болар. Студент, действующий тустуук уоннаттан хапсаҕайдаан тустууга эмиэ күүскэ эрчиллэр. Анатолий Сивцев тон билигин үөрэнээччитигэр олох күүстээх стимул биэрбит буолуохтаах итиччэ чаҕылхай кыайыынан. Уоннаттан билигин Хамаанда кыайыытын баһаарар кытаанах хапсыһыы. Мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла, ахсаан 0-0. Манна биири түгэни бэлиэтиэххэ сөп. Дьулустаан Калачев ити маастарын толоругар 85 киилэҕэ кини Оннук. тустар этэ. Маннаттан бу, бу кыһыҥҥыттан 95-ке таҕыста. Ну, то күүс уоҕа түөр олох күүскэ эппит. Сопронов эмиэ 15 килоҕа Манчаары призера, республика призера, онтон 95 килоҕа баран кини быйылгы Петр Еремеевич Алексеев аатынан республика чемпионатыгар Игорь Сафронеев кэнтэн иккис миэстэлээх. Ону таһынан Давыдов турнирын кыайыылааҕа, бырааттыы аҕамыһыннар бириистэрин үрүҥ көмүс призера. Оттон манна уолаттар төбөлөрүн истэригэр тугу токкуйдуу сылдьаллара олох биллибэт. Хамаанда эппиэтинэһэ барыта кинилэргэ сүктэриллэн турар. Онон дьэттон Саха цирка аренатын түһүлгэтин ортотугар уолаттар. Төрдө Күүскэ гынарар дэти баал ылаары систэһигэ. Эрэ бастакы кыайыылаах. Маалын урунна. Наадалаах баалы сурунна диэн этиэххэ сөп. Сопрон. Сиске туна захват ылар тугун көрдөрдө бытта. Анатолий Сивцев захват ылар ордугун баһыылаах. Көҥүл тустуу даҕаны түһүлгэлэригэр бу уолаттар илин-кэлин түсүһэн киирсэ сылдьыбыт түгэннэр элбэх. Бэрэ да Дьулустаан Калачев күүскэ хамсатан эрэр. Үс икки күндэ. Бэрэ иккис систэһиини көрөр буоллубут Александр. Билигин дьэ манна сэрэбиэйэ суох Софрон Софронов хоннох анныттан ылар балаһыанньалаах. Дьэрэ. Көрүөххэйин. Уолаттар систэһиини дьарыктарыгар. О, кутам истэ. Оччоҕуна бу түгэҥҥэ Дьэрэ күөх ылар диэн буолла. Таманна билигин челлендж көтөрө буолуо. Көрүөхпүт. Билигин көрүөхпүт. Сүрүн худьуйа баһаарда. Дьэрэ аны Дьулустан э симбир. Сафрон, Сафрон ылар эбит. Көрүөххэйин. Дабанна көбүөр ортото сылдьар худьуйаҕа эмиэ үрдээх ыарахан баа. Оннук Захват ылыытыгар. Аны ахсааннар хатар биир-биир. Уопсай. Чурапчы, Мэйэ Хаҥалас. Дьэрэ, захват ылынна, көрүөххэйин. Сопрон көтөҕүөн барар. Каралан хаамтаран эрэр. Эбутугуй. Инник түгэҥҥэ биир баалы хурунар уонна үһүс баал бэрилиннэ диэн аахсаллар. Холобура кини бастакы Бурсап. Бастакы кыайыылаах баалы ылбыта, онтон систэһиигэ эмиэ биир баалы уһурунна, сэрэтии уһуруттарбыта уонна ити таһааран кыайдым диир, онно били сүрүн судьуйа хайдах баһаарынарын көрүөхпүт. Челлендж кэлин түстэ. Дьэ, Дьулустаан Колочобуттан систэтэн баран, үрдээч үрдүк көмүскэннэ дии. Көмүскэннэ. Өссө биирдалар эбит. Захват өссө биирдалар. Эбит. Өскөтүн билигин таһаардаҕына, Сафрон Сафронов командатыгар кыайыыны аҕалла. Лера, бырахсыы буолар буолла. Уолаттар олох кытаанахтык тутустулар. Сафрон эмиэ күбүө төһөр барыан баҕарар. Дьулустан Калачев! Хайдах курдук кыраһыабай быраҕыыны көрдөрдө, а? Онон дэ да, күрэхтэһиитигэр бастакы кыайыылаах хамаанда быһаарылынна. 2-1 ахсаанынан күөх муннукта тустубут спорт зоната Чурапчы бөҕөстөрө кыайыылааҕынан таҕыста. Дьулустан Калачева эҕэрдэлээ миэхэйин Чурапчыларга эмиэ эҕэрдэ. Ол гыммытын мэҥэлэргэ икки хапсыһыыны өссө кыайар түгэннэригэр туох барыта буолуон сөп. Хамаандалар бары тэбистэннэр. Бытта. Оннук. Дьэ бу киирсиибит сытыы хамсаныыларын көрүөххэйин, хатылааһыҥҥа билигин көрүөхпүт, хайдах бырахсыы буолбутун. Команда Сафрон Сафронов үһүс баал ыллым диэн эрэллээхтик таһаарбыта. Ол şu батык улуйулбут эбит, хатыйан ылбыт эбит. Онно сиһин ылларан баран олох үчүгэй көмүскэнэр эбит Дьулус Калачев. Дьулустаан Калачев дьэ чурапчылар үөртэ. Ол гымматан киэһэ өссө буолар Отооллорон командатыгар олус наадалаах очкону. Олох була. Олус. Адьас наадалаах очкону алда. Да, манна түрүү саха сиргэ олоҕоргуйа түстэ дии бараҕыы кэнниттэн. Дэрэ, иккис пааранан тахсаллар. Таастаах Дьааҥы уонна Фундамент команда уолаттара. Дьэ бу киирсии эмиэ элбэҕи быһаарыан сөп. Фундамент оттон бары фаворит. Фундамент кыайыа диэн элбэх киһи Ол гымматтан Ама Дьааҥылар эбиһи холкуту кыйахтара дуо? Оннук табыллыбат. Хапсаҕай диэн хапсаҕай, олбас харата. Уйбан Хеменов дьара фундамент команда 7-15 киилэҕэ киирсэр бөҕөһө таппан турунан кэбистэ. Уйбан Хеменов туһунан үһү элбэҕи этэр наадата оҕо кини хапсаҕай тыга сылдьар сулуһа буолар. Абсолютканы аатын дьэ былдьаһарын бүтээҕин сөбүлүүр. Мистер Подсечка да диэххэ, мистер Абсолютка да диэххэ да. Король абсолютов да Утахсаачыта Христофор Потапов көҥүл тустууга спорт маастара буолар. Христофор оттон гректи римни тустуунан эмиэ тумнаан иччилэр оҕолору дьарыктыыр. Онон систиһигэ хата Христофорун үчүгэй буолуо арай. Оттон бу уолаттар икки нэдиэлэ нарааттыгар бырааттыы наҕабыһыннар бириистэригэр 7-15 килэҕэ боруонса медали былдьаспыттара. Ол киирсиигэ биир нол ахсаанынан Уйбаан Хамианов баһыйа туппута уонна дьэ бу икки аҥаар нэдиэлэ буолан баран Саха арена түһүлгэтигэр бастакы эргиргэ көрүстүлэр. Уйбаан Сергеев Уйбаан Хэмэнэп бу сезоҥҥа олох тахсыылаахтык киирсэ сылдьар. Ол курдук кини Чебоксарга ыытыллан ааспыт аан дойдутааҕы төрүт көрүҥнэр фестивалларыгар ыйааһыныгар 75 килэҕэ Тимур Николаев кэнтэн иккис миэстэлээх ол кэннэ Аар Дархан аатын былдьаһыыга сүүрбэттэн тахса бөҕөстөн кини бастыҥ буолан историяҕа Оҕолоро киирсэликтэр. буллубута. Интернет үммөттө Олин Савар Уйбан тактиката систеге тиэрдибэккэ тиэрдибэтэ ханнык диэн буолуо. Онно кытта кини олус үчүгдүк сахалыы тэбиилэри оҥорор иһиттэн таһыттан уонна атахтаан иһэр киин олох чаҕылхайдык тэбэн түһэрээччи. Ол ону барытын Христофор Потапов билэр. Оннуттан Христофор даҕаны хайдах эрэ систэһиигэ дылы тиийэр санаата уох курдук көрөбүт хамнаныыларыттан. Оба! Хада! Иван Семенов фундамент командатыгар бастакы кыайыылаах баалы аҕалла. Дьэрэ фундаменын уурда диэххэ сөп кытта. Уйбаан Семенов команда туһугар наадалаах очко олла. Дыргылый кыйы буолла. Аны туран Зацептарамытын бэйэтин дьэ утары албаска түбэһиннэрэн. Салгыы түһүлгэҕэ ылаллар 85 кэлэйэҕинэ уолаттар Хатылааһыны барылхайын. недвижимости представителэ Револий Самсонов дохсун дэстеха. Лера Унтаар уола киирэр. Унтаардар бары кытта бары комментарий көрүүҥүтүй. Көбүөр маастара таҕыста. Ол курдук олоҥхо дойдута Сунтаартан төрүттээх Россия уонна Саха сирин спордун маастара Револий Эль Пистолеро Самсона. Ото бу фундамент командатын Хаха Херес сборная куду аты қойыпта. Кэбээйиттэн бар бастын бөҕөс, Хунтаартан бастын бөҕөс онно Бүлүүттэн. Бүлүү Сахашта Роберт Сидоров Саха Республикатын хапсаҕайга түт түгүлэх чемпиона. Атын уолун дорҕоонноохтук ааттаппыт хайа сахата Роберт Сидоров. Да-да. Манна кытаанах киирсии буолар оҕолор систэһигэ тиийдэххэ иккиэн эмиэ көҥүл тустуу улахан маастардара уоннаттан хапсаҕай Биир эрэ эмиэ бар улахан унша. туох баар түһүлгэлэрин барытын кыайа хото сылдьыбыт уолаттар. Тустууга тустар кэмнэригэр сүрдээх күүскэ эрэнэр уонна тумус туттар буолбут буола сылдьыбыт бөҕөс билигин оттон кини номнуо көҥүл тустуутун тохтотон үүнэр көлүөнэҕэ тренеринэн үлэлии сылдьар. Быйылгы сезоҥҥа Револий хапсаҕай түһүлгэлэригэр бастакы таккыыта. Онтон Роберт Сидоров бырааттыы аҕабыһыннар бириистэрин үрүҥ көмүс призера буолбута. Уонна дьэ билигин Таастаах Дьааҥытын аатын Саха арена түһүлгэтигэр көмүскүүр. Мүнүүтэ биэһин биэс секунда хаалла, ахсаан 0-0. Револий Самсонов көҥүл туста сылдьан бистэлиэттэн албаһы хайдах баҕарар түгэҥҥэ оҥорордо. Оннуттан манна Саха аренаҕа бырахсыытын кылбар түгэннэрин эмиэ көрдөрөн турардаах. Ол курдук кини Александр Александр Богомоевы систээн охторон турардаах. Харахпар бу Револий Самсонов дешилер бар Олус үчүгэй. Күөх мутуктар тустар Российскай Федерация маастара Роберт Сидоров диэчилэр. Дэрэ, Томаттан иһиттэххэ Роберт Сидоров диэчилэр элбэхтэр курдук. Роберт Сидоровтан сөбүлээн оҥорор албаһа переводтаан баран олох киһитин аллара Тиҥилэҕин диэкиттэн олох өрө баһан таһаарааччы, оннук курдук кини Хаҥалас хапсаҕайын аар дарханыгар биир эмиэ чулуу хапсаҕайдьыт Увар Тимофеев уһулларан турда. Онон дьол киириитэ киниэхэ хаамай коронна киириитинэн ааҕыахха сөп. Килиэбэ буолар да? Оннук. Револей дьэ бу Сахарина киирсээри Сунтаар улууһуттан айаннаан кэлэн бээһэ ыйааһыны ааһан киирсээддэр. Хаалла, хапсыы түмүктэнэрэ. Саманна эмиэ хайда эрэ систэһигэ Бэлэмнэн, бэлэмнэн баран үчүгэй бадык. 25 секунда хаалла. Самын нол-нолга кимде кыйылаах балы пока ылалик. Онтон дьэ систиһи буолар түгэнигэр биһими хаддары күтэбит. Альфред Махтал. Саха аренаҕа тотон чулан киирбит эмиэ да үчүгэй курдук бутта. Сорохтор эмиэ сорохтор чулан систиһини эрэ кэтэһэллэрэ буола. Бутта. 5 секунда хаалла дьэ уолаттар баал ылсыбатылар. Онон билигин сэрэбэй. Бырагыта быһаарыылаах ким хонно ханнаттан Түргэн маатык музыканы арара иһиннэрэ күүтээриннэрэ. Кыһыл Револий буолла. Роберт Сидоров бэлэммин диэтэ, илиитин көтөҕөн турар. Револий Самсонов билигин сөптөөх балаһыанньаны тутан ылар. Кэлэн чуумпурабыт. Ок, сизде улахан хаһыы Хаһытыы, таскыйар. Холбото, бэт холбото. Револий Самсонов! Ахсааны икки оҥордо. Уол Хунтаар уолла. Хунтаардар бары плюс тыытыгыты чатка бары плюста. Комментарийда. Чаат хайа тардаҥай. Дьэ, уонна Револей үчүгэй формаҕа сылдьарын көрдөрдө. Ырыа холбообоппун ити донат араардым тыаһаабат буолуо. Дэлби донаттаан биэрин поддержкалаан каналы. Бүгүн күннээххэ үс исиһинэн түмүктэннэ дии. Онтон барыта бырахсыы буолла. Олох хам ыла мистэ уонна өрө баһан таһааран Дьэрэ, салгыы көрөллөр 85 кэлэйээннээх уолаттар фундамент недвижимость агентствотыттан Саха Республикатын спордун маастара Николай Арбат туһугар донаттаан биэрин үчүгэйдик поддержкалаа, оччо каналбыт үчүгэй буолуо, үчүгэйдик көстүөҕэ. Поддержка суох дии, донаттаан биэриҥ. Чобар түшүй буолуо. Боотура. Бүдүрүйбэт Бүлүү Боотура. Николай Николаев быйыл оттон Томторго ыытыллыбыт Өймөкөөҥҥө Олоҥхо ыһыаҕын Аар Дарханы буолар. Утарсааччыта Дьулустаан Попов. Үһэ дьааҥы Дьулустаан отон үрдээх техничный Кыра-кыра бионокко ыйытыаххытын эп, рекламалыаххытын эп, бэйэ турук куттахтар барыта көстөр. Икки атахха киирэрэ олох чаҕылхай буолааччы Дьулус диэнэ Николай Николаев дьэ күүс-уох өттүнэн бары өттүнэн хайдылаах. Ыһынчаки бар 500 лайка тиэрдэҥэһин бары или араараҥайых прямую. Бары лайктаан палец вверх баттаан. Ыйааһыныгар олох билбэккэ сылдьар. Онтон киирсибит киирсиилэригэр барытыгар эрэллээхтик кыайа-хото сылдьар диэххэ наада. Оттон манна Дьулус Попов хамаандам хоттордо диэн бэринэн кэбиһимиэн наада. Тоҕо диэтэр оттон очко тэннэһиитигэр эмиэ хаачыстыба аахсыытыгар олус наадалаах кыайыы буолуон сөп. Онон дьоттон эмиэ үрдээх эппиэтинэстээх киирсии. Көбүөр ортотороттон хаһайын дьэбилин Николай Николай билин Бүлүүгэ дойдутугар педколледжка үлэлиир Севскай атынан Дьулус Попов бэйэтэ Алина махтал. Кыргыттар уонна хаччыыталлар. Чаҕылхай хапсаҕайдьыта. Кэнники кэмнэргэ 95 киилэҕэ Бастакы нүөмэрдэрэ булта. Оннук бастакы нүөмэрдэрэ уонна хас биирдии күрэхтэһиигэ бириистээх миэстэҕэ тиксэ сылдьар бөҕөс буолар. Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Уолаттар ханна да ыксаабаттар. Николай Николаев оттон ааспыт сайын киниэхэ үрдээх быйаннаахтык ааспыта хапсаҕай ылар булаха тоҕус ыһыкка кыттан тохсуоннары бастаабыт эбит хапсаҕайга. Описание бар, бу комментарийга закрепка ссылката. Донат киин. Кэрийбитим диир. Өймөкөөн томторугар тиийэ бара сылдьыбыта. Түһүлгэлэрин ааттаатахха киһи бүппэт. Саха Республикатын Аар Дархана Николай Николаевич. Кэннигэр тахсаста. Онно бастакы баалы хадара дьулус ыла кудукту. Дана, олох кытаанах киси. Дьулус атахтыыр. Бэккэ, ыраахтан атахтан көрдө. Онтон итинник эмиэ киирээччи, эбэтэр иккис атаҕар көһөөччү дьэ. Түргэн киириинэ. Оо, дьара, Николай Николаев! Николай Николаев. Ота бээтин фирменнэ хамнаныытын көрдөрдө. Онтон Фундамент команда чахчы олох үчүгэй формаҕа сылдьаллар эбит, саҕалааһыннара олус түргэн. Комментарийга закрепка көр үөһэ ссылка бар, ону батта или описанияҕа бар донат диэн. Донат алерц. Кээтибит Чурапчы уонна Фундамент команда очко кыайыылаах очколу уһурунулар. Онтон билин дьаппы бөлөххө баарбыт. Эмиэ бастакы эргиир. Капитал уонна үс кут командалар тахсыахтара. Альфред Кулахан махтал. Эдэ эбитин туттан тахсыбыт командалары көбүөр ортотуорун ыраллар. Дьэ, уолаттар. Альфред эҕэрдэ эҕэрдэ унтаардар бааллар. Дэрэ уолаттар оттон бэҕэ хамаан хамандыргытын быһаарыҥ бэххас биирдии хамаандаҕа махталгытын биллэрэгитигэр. Үөһээ Бүлүүлэр бааргыт да диэбиттэр, чаатка көрдөрүн бааргытын. Дьэ, билигин Б бөлөххө бастакы киирсиинэн. 75 киилэҕэ тахсыахтара. Алексей Уваровскай уонна Уйбаан Сергеев. Капитал уонна үс кут командалара таххан киирсэллэр. 85 киилэҕэ Айсен Келебеев уонна Тимур Николаев сирэ көрсүөхтэрэ уонна 95 киилэҕэ Никита Сафронов, Сергей Николаев. Дэ, кытаанах киирсии буолара күүтүллэр. Оттон билигин хамаандалар Фундамент уонна дьаҥылар. Чэрэ күрэхтии челлендж соччо. Ким хаама элбэх донат ыытар эбит. Донат хаама элбэх ыыппыт киин манна таһыара таһаарыахпыт. Рекламалыахпытын эп онно туохпутун баҕар ол донаттаах. Ол иннеттон дьэ Моника махтал. Кыйылаах быраҕыыта. Анатолий Сивцев чаҕылхай хамсаныыта көһүннэ. Задержка суох прямой эфир бу сразу. Быһа тардыы. Күскүдэх эбиммэккин көрбөтү истибэти хаадьылын көрсүөкин дэппэккин Олох устун эрэллээх охсуһарыыга бэлэмнээх баран ис эдэригэн киһи бар дьонуҥ дойдуҥ иһин Дьолун суолун кутаҥҥын, дьолуо аттаах айанна, түһүү тахсыы буомнарын тэһиин тутан эн туора. Кыайар-хотор эрэллээх, кырдьык иһиннэн охсус, саха уола кэскиллээх, сырдык суолун эн тутус. Олох устун эрэллээх, охсуһарыыга бэлэмнээх, баран ис эдэригэн киһи. Бар дьонуҥ дойдуҥ иһин. Олох устун эрэллээх, охсуһарга бэлэмнээх, кытаат саха киһитэ. Кый, хоп, сырдыкка дьулус, хей! Олох устун эрэллээх, охсуһарыыга бэлэмнээх, баран ис эдэригэн киһи. Бар дьонуҥ Олох устун эрэллээх, охсуһарыыга бэлэмнээх, баран ис эдэригэн киһи. Бар дьонуҥ дойдуҥ иһин. Олох устун бэллээх болуҥ Николай Никифоров ылбаҕай ырыатын бэлэхтээн ааста уонна дьэ билигин иккис бөлөххө Капитал уонна үс кут хамаандалара таххан түмүктэни үллэстэллэрин көрөбүт. Үс кут хамаанда представителэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыта Постоянно маннык устарбар донат надо поддержка. Вот. Камера ничего оннук маннык тугумна ох болин устун баар олар устуом этэ ол. Таҕыстылар күөх муннук Ничего поддержка спонсор баар олар ааһанен оҥоруо этибит. 15 киилэҕэ 99 киһиттэн кыайыылааҕа 2 сыллаах түһүлгэҕэ уонна да кинини утары Бүгүн оонньуутун 2022 сыллаах тур кыайыылааҕа Кэбээйи бастааҕыттан Алексей Уваровский. Дьэ, икки чаҕылхай уолаттар таҕыстылар. Оп! Алексей өрө биэрэн уол оҕото. Оннук. Дьэ буолуота ситиһии тиийбэттэр. Сэрэтин. Оло эрдэ баһарсыахтара. Разы баһарсахтара. Түргэнник баһарсар уолаттар таҕыстар. Турата тахтыһыы, бырахсыы, дьэ буолуон сөп. Манна эрдэ командаҕа заявка бэриллибитинэн Алексей Уваровскай аҕыһын биэскэ уһурулла сылдьарда, ол эрэн дьэ кыратык рокировка көннөрүү таххан биэрбит. Айсен Килибиев аҕыһын биэскэ таххан биэрдэ. Дьара Уйбаан Сергеев бээтин захватын ылла. Онно дьэ Клавдий Федоров тыгаатыгар Үөһээ Бүлүүгэ ааспыт нэдиэлэҕэ турнирга эттон 5 килэҕиллэ аардар ханаатын ылан турар. Быһаарылаах финалга кини Рустам Прокоповы кыайбыт эбит. Онтон, онтон Алексей Воровскай, Алексей Воровскай Боотурдур онньуулара диэн ыччаттарга саха хамаандатын многоборьетыгар күрэхтэһиигэ Кэбээйи хамаандатыттан көмүскээн үһүс миэстэни ылан турардаахтар. Уолаттар күрэхтэһии бэйэтэ. Тойдоксой түһүлгэҕэ таххыбатаҕа олох ырааттаҕа дьэ. Дыгын онньуутун көтүппүтэ онон дьэ олох баҕата умайа. Бугуйу сылдьар буолуохтаах. Мүнүүтэ төрдөн хөкүндэ хаалла. Онлайн ыһыах күрэҕэр Көтөх ынаҕы туруоруу диэн көрүҥҥэ чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн 5000 чоокобайынан наҕараадаламмыт бөҕөс буолар. Мүнүүтэ хүрбэ биэс секунда хаалла. Ахсаан нооллоох. Уолаттарбыт да бастаан киирэн күүскэ хамсанан бараннар хайдах эрэ разведка бардылар. Уйбаан Сергеев ону таһынан хапсаҕайдаһан тустууга уолаттарга, ол эбэтэр оттон Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин ыччаттарга, ол эбэтэр Алексей Уваровскай олохтоох ханна кииртэлээччи. Нэдиэлэнэн Намҥа Энсиэли хочотугар хамаанданан Федерация Кубога ыытыллыахтаах. Айылан уол махтал, махтал. Уонна Кэбээйи хамаандалара бааллар. Уолаттар оттон Симирдэм хамаанда киирэллэр киирбэттэрэ пока вопрос буолуохтаах диэһин бытта. Бааны кытта кэпсэ сылдьыбытым. Аны Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар 65, 75 киилэҕэ 5-6 этэн уолаттар бааллар диэбитэ. Олору оттон перекидка курдук буолара буолуо диэн этэн турардаах. Токодьук оннук Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар биир ыйааһыҥҥа 4-5 олох Табыстаҥ уолаттар баар 15 саханы Вильян Ивановым бар, онно кимин Ньургун Терентьевна бар, 15 Рустам Прокопьев онодата атыттар да элбэхтэр. Хамин Гаврильев да бар. Дьэрэ. Дьэрэ тоҕус күндэ хаалла. Систэһиигэ тиийэр буоллар баһаах. Буоллар. Ахсаамыт 0-0-га. Дьэ да, систэһии буолар буолла. Сэрибей, Аллах долгуйа күүтэбит. Өлөксөй дуу, Уйбаан дуу? Уйбаан ылар буолла дьэ. Дөрө, Алексей, мээнэ. Туруору күүс баҕас бар Алексейга. Умса хардара турунан бүстэ. Орто дьигинэн ньарый өрө туран биэриэхтээх захваты. Олох умсан киирэн ылар. Условия оҥоруохтааххын диэн бастатан туран өйдөбүл баар. Киһигэр условия биэрдэххинэ, биирдэ хапсыһыы Дьэ, Ок, дэлиитин техобаутур свисток биэрбэтилэр. Оу, карахтаан. Үдэн бистэ. Ото ити захват ылан баран, илигин арааран сходу прием оҥордоххуна кыайын ааҕыллар. Онтон да билигин аны Алексей Уваровский ылар уочарата. Дара Алексей! Дыгын ойууларына Алексей Уваровский! Алексей Уваровский! Уваровский кыайда. Командаға манна команданан киирсиигэ Кэбээйилэр бар гытта кэбээйилэр. Билээччи, таайааччы. Оны оттон да бастакы киирсии Чаҕылхайдык ааста. Оу, Джавелинаҕа 15 кило абытайдаах киирси. Айсен Килибеев уонна Тимур Николаев. Айсен Килибеев! Үөһээ Бүлүү хомуур хамаандатын представителэ, үс кут команд, үс кут мебель компания представителэ Тимур Николаев. Дохсун тыаһа. Хатылааһыны көрдүбүт. Алексей Хүддач өйдө хамнанан кыайда. Онно да түһүлгэ ортотугар кыһыл муннуктар Эрэ капитан Хунтаарола команда. киирдэ. Айсен Келебеев, Айсен Тимур Келебеев Николаев онно. Хунтаартан төрүттээх төрүт тустуу маастара уонна кинини утары Россия уонна Саха спордун маастара Тимур Николаев. Иккиэн хапсаҕайга улахан түһүлгэлэр кыайыыларын эттэринэн-хааннарынан билбит уолаттар таххан киирсэллэр. Ол курдук Айсен Келебеев Саха арена турнирыгар чемпион, чемпион пояһын быччаһыгар тахха сылдьыбыта. Онно дьэ кини финалга Арбак сааты кыайан турар. Арбак саат диэн да Россияҕа күннүү сылдьар кэмигэр кэлэн киирсибитигэр Айсен Келебеев саха хапсаҕайа диэн хайдаҕын көрдөрбүтэ. Атахтатан туран утары атахтаан кыйбыта. Оннук. Олох чаҕылхай кыайыыны ситиспитэ. Оттон Тимур Николаев хапсаҕайга ситиһиилэрин кэпсиир буоллахпытына, Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа буола сылдьыбыта уонна оттон бу сайын Чабаксаарыга буолан ааспыт төрүт көрүҥнэр аан дойдутааҕы фестивалларыгар 75 киилэҕэ дылы тэҥнээҕин булбатаҕа. Ону таһынан Тыва Донат гифкатыгар легенда турар хайдах да уларыйбат. тиксэ сылдьыбыта. Уонна бырааттыын аҕабыһыннар Аар Дарханнара айааһыннары кыайыылаахтара уонна Николай Давыдов. Николай Давыдов. Уларытар кэми ыарахан. Бу сезон олох Тимурга олох үчүгдүк саҕаламмыта. Оннуттан билигин команданы команда очкотун тэнниир иһин дьэ кытаанах киирсиигэ Айсен Келебеевы кытта киирсээдэр. Айсен Келебеев эмиэттэн бэйэтэ 75 киилэҕэ киирсэр кэмнэригэр олох араас хамнаныылары көрдөрөн чаҕылхай киирсиилэри көрдөртөөччү. Оннуттан билигин 65 киилэҕэ. Оннук, 85-кэ даҕаны олох Манчаарыга алтыс буолбута бала. Үрдээх күүстээх састаапка тиийэн. Дьэ, көрөбүт, мүнүүтэ хаалла. Таманна систэһиигэ Арый Тимур Николаев. О, Олук үчүгдүк ыраастык атахха киирии буолла. Тимур көмүскэнэр. Үчүгдүк көмүскэнэ турар. Дара Айсен Келебеев атаҕыттан тута сылдьан хайдах хамаандалары оҥорорун көрүөххэ. Ыраастык кыайан баҕарар буолуохтаах Айсен. Онно оттон манна кыайан кэбистэҕинэ команданы кыайыы кыайыыга аҕалар. Да-да, Тимур олох үчүгэйдик көмүскэнэр эбит атахтатан баран. Айсен Келебеев! Да-да, капитал командата онон бастакы эргиирин эрэллээхтик кыайдылар. Иккис төгүрүччү кыайыыны оһоруннулар. Дьэ доҕор, мин Тимур Николаев хапсаҕайдыырын элбэхтэ көрдүм, ол эрэн атахтатан баран ыраастык хотторбутун биирдэ да көрөр. Аан маннаргыбын көрдүм, хатылааһыны көрүөххэйин. Олус түргэнник киирдэ атахха. Киһи үөбэтэх өттөн киирдэ хайдах эрэ бытта. Кинини утары хапсыһан тахсыаҕа Сүөҕэр үллэн. Никита Сафронов үс куттар эмиэ биир темна усатталары болар. Бу олото мин хапсаҕайдыырын көрүөхпүн үрдээн баҕарабын. Хапсаҕай киниэхэ бассар диэханыбын тоҕо диэнтэн быйылгы Тартарскай чемпиона бытта көҥүл тустууга ол команда хада Никита маннык дистанцияттан ыраахтан сылдьан дьатахтааччыта хапсаҕайга туһалыан сөп. Тыһыынча киһиттэн лайк түс сүүстэрий. Рекорд оҥоруоххар лайк максимум 300 тиийэ диютан 500 тиийэн наада онтон тыһыынча аттирдир киирсэй буолуо этэ. Барыкытаатын. Хотугу федеральнай университекка студенныы сылдьар, эмиэ таһымай күөгэйэр күнүгэр сылдьар уоллара. Айрон компания оҥорон таһаарар таҥастара буолар. Кинилэр оттон саха спордун, саха спордун эрэ буолбакка Никита Софроновта оҕо сылдьан Федерация Кубогар Чурапчыттан призер буола артаҕа дьэ. Оннуттан билигин улахан дьоҥҥо таххан баран кини көҥүл тустуу көбүөрдэригэр көрөр буоллахпытына билигин да хапсаҕай түһүлгэтигэр көрөбүт. компания өрүү үрдүккэ, сырдыкка талаһа турдун. Онон өрүү эдэр көлүөнэни уонна спортсменнары Бастакы мүнүүтэ бэрт тэтимнээхтик ааста. Уолаттар улахан хамсаныы оҥорботулар. Арыый кэтэбилгэ сылдьаллар. Окс дөрө да. Николаев хамнатар. Карта кэпсэн ылбыппыт Никиталын, ону бу отбрасываниеҕа эрэхтээх оҕуспун диэбитэ. Онно орто тустуктары үрдээн түбэһиннэрээччилэрди. Дайанан да биһиэххин сөп диэн эппитэ. Онтон оннук бесконтактнай бойга маастарынан Егор Иванов буллаа деді. Элбэх көҥүл тустуу маастардарын сири тараттарбыт киһи буолар. Оннотон Дмитрий Ушницкай. Дмитрий Ушницкай Саха сиригэр аардар ханныырыгар Виктор Рассадин олох тарбаҕынан да таарыйбакка кыайыы түспүтэ. Олох чаҕылхай кыайыыны иһитиспитэ, оттон билигин киирсибитигэр киирэр буллахха мүнүүтэ 20 күн да хаалла. Никита Сапронов билигин Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын 92 киилэҕэ бастакы нүөмэрэ. Ньургун Сергей 97 киилэҕэ көстө, онтон Никита Сапронов 92 киилэҕэ өссө ордук көрдөрүүлэри ситиһиэ диэн биһирэнэбит. Бэйэтэ Чурапчы тустууга оскуолатын иитиллээччитэ. Бу Сергей Николаевы хайда эрэ мин Дыгын оонньуутугар бастар Антон курдук көрөбүн. Олох Геракл курдук, Аполлон курдук көрүннээх уол. Чугастан көрөр олорор дьонноруттан сөҕө махтайа көрөр буолуохтаахтар. Күүс уох да баар, илигэһэ да баар, хапсаҕайа баар. Сиһэ да уһун, тааска да барыан хаппа. Онон баҕар инникитин уол бороболунан көрүө диэн эрэнэ эбит Никита Шөбата ыраахтан атахтаан көрдө даҕаны пока көмүскэнэ сылдьар Шөбатык ата хапсыһыы үс мүнүүтэ барар эмиэ бар арыы тэтимнээх Кэтэһии маны суох. Вон секунда хаалла. Дабанна систэһиини, систэһиини көрөр эмиэ биир интэриэһинэй буолара буолуо. Бэйэтэ уулан түстэ диэн Никита. Сергей Николаев мичээрдээх кэбистэ. Олох үчүгэй хамнанна. Билигин хатылааһыны көрүөхпүт. Сергей Николаев Ол гаматын ахсаан иһин биир икки бииргэ үс кут команда хоттордо. Оттон команда Капиталлар, капиталлар инне таҕыстылар икки бииргэ. Уонна нааналаах очколору бэйэлэрин тустугар хоруннулар. Олох үчүгэйдик ыраастык атахха киирбитэ олорон Сергей Николаев манна уһунун туһанан кыайда диэххэ наада. Хапсаҕай иккигэттэн кэрэ буоллаҕа да кыл түгэнигэр. Магазин меховой обуви «Кэрэ Унту», компания по производству автоодеял «Сахатек», компания по Билигин тон производству пластиковых Гедеон Строй уонна Таатта командата тахсаллар. Дьэ уолаттар лайктаан лайктаан бары активный хост буолун уонна жестко донаттаан биэрин ким ханнык улуустан кимиэхэ ыалдьарын комментарийгар уруйан донат аннытыгар. Дьэрэ, үс күн, үс күн нөмер команда бэстибитэлэрэ уонна страховой компания капитан бэстибитэлэрэ. Баран иһэбит, оттон мин аттыбар билин кэлэн олордо Саха арена күрэҕин биир төрүттээччитэ, тэрийээччитэ Дьулустан Захаров. Дьулустан үтүө киһинэн Үтүө киһин Александр. Оттон бастыҥы эргиир түмүктэнэр бүтэһик хапсыһыы хаалла. Ол курдук оттон билим бүтэһик киирсиигэ манна биһиэхэ Таатта командата уонна кинини утары ханта тахаллары? Гедеон Строй. Гедеон Строй. Ага. Дьэ бу интириэһинэй киси Таатталар. Оттон манна бу Саха арена диэн буолбакка осунна хапсаай комментатордаабата ыраатта быдан наада. Дигинен оттон нар бу биремем хоқ булан кэники олох комментатордааппын дигинен сүрэҕим химби баҕар турар хаттара хапсаҕайы бу Александр Эйгуннахпына ымсыырабын оннуттан туох дьаххаабы хим биир ханна да барбатах булаам дигинен биреме бар буланы хаан баара кэпсиэххэ Аан бөлөхтөр бүттүлэр, былар буола тураллар ханнык хапсыһыы, ханнык хамаандалар киирсэлэрэ эниигин арый хайаата. Соһутта диэхэ. Мэ хаҥаластар хотторуулара арый соһуччу соҕус буолла. Мин хаддара үс нолга да кыайан биэхтэрин сөп этэ. Ол гынан баран хапсаҕай түһүлгэтэ уонна тобу көбүөр байын айайын олох атын маннаттан арааһынай балаһыанньалар буолааччылар оннооҕор буолуох күүстээх командалар кыайтаран хомуйу Телбиэргэ көрө олорооччуларга эмиэ улахан эҕэрдэ. Олор кыайан уруйбаттар эбит, телбиэргэ көрө олороллор. Элбэх буолан мунньустан. Эҕэрдэ уолаттар эһиэхэ. Көрөн истэн дойохпун сатар биирдэ илэ көстү иэйим төрүүрү түнүгэр Сэр уолаттар донаттыаххытына билиим бу. Хапсаҕай буола илигинэ телефоҥҥутугар киирин ютубка телевизоргар олорбут телефоҥҥар киир онно ссылкатын баттаа онно ыытын махтал эрдэттэн барыгытыгар. Бу хотя бы бу уол курдук тёрдунокко ыытын хотя бары тёрдунокко ыыттаххытына элбэх буолар шоколад олор ыраазы хотя бы тыһыынча киин уонокко ыытын эбэн көрүҥү хас буоларын Тыһыынча киирбит да тыһыынча олорду даже. Онон үчүгэйдик каналы поддержкалаан чо постоянно маннык уста таһаара туруохпут прямойдуу. Ыытарга шанс блин киирсии буола илигинэн ыытах соппутун сөп. Бу Аркадий курдук бүөноккой кыра-кыралаан махтал уолаттар улахан. Лайк тут почти 500 тиийдэ биир эрэ хаалла 499 буолла онтон дальше больше тыһыынча тиэрдээх буолаттар. Тыһыынчаттан тахса кии бар. Тыһыынча оҕуон кии бар. Бүлүү уола мэһэ кытта махтал. Петр Жирков айылгы уола. Петр Жирков кыталыктар кыталыктар диэн ырыатын иһиттибит. Дьэр оттон туох булаадьа Александр концерт диэн концерт хапсаа диэн хапсаҕай манна тукураччы барыта хапсаҕай күтүөрөр арый хаддар ырыһыттан бу диэн элбэх хоос кудуттан даҕата туората көрөлөр туох тиһаныгын Ыччат махтал. Культурная час эмиэ бар буолуохтаах көрөбүн. Дебилетон таатталар, таатталар отон мен Ариан, Нера кыргыттар эмиэ бааллар дииллэр. Кыргыттар көрдөрүҥ эрэ чэбээҕит бааргытын. Кыргыттары көрө иликпин. Блин, таххантыла тиэҕэ Петр Петрович Черкашин. Онтон биһи бары эмиэ басты билэр киһибит. Бу Петр Черкашин бу Сахарианаҕа олус күүскэ эмиэ бэйэтэ көмөлөстө. Бу курат тиһигэ Сахариана тохсус Саха арена курат тиһигэр. То бэйэтэ эмиэ кини оҕо сылдьан күүскэ тустубута. Оннуттан көҥүл хапсаҕайдаһан тустууга Саха Республикатын спордун маастара буолар. Күүстээх маастар. Билэбит. Кэпсиэхпин баҕарабын. Бу Союз спортсменов Якутины биһиги министрбыт Леонид Николаевич Спирдонов этиитинэн, халайыытынан төрүттэммитэ. Бу сыала-соруга буолар бу кэлэн иһэр, тахсан иһэр инники кэскиллэрбитигэр, спорт эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоҥҥо бэтэрээннэргэ көмөлөһөр сыаллаах-соруктаах тэрилиннэ. Оннуттан бу түгэни туһанан бу Саха арена төрүттээччилэригэр, организатордарга эһиэхэ улахан махтал. Бу биһиги төрүт оонньуубутун хапсаҕайы хайыннараргыт иһин. Оннуттан биһи эйиэхэ куруутун аттыгытыгар баар буолуохпут, тирэх күүс-көмө буолуохпут диэн этиэхпитин уонна эрэннэриэхпитин баҕарабыт. Бу Саха арена инникитин олус элбэх былааннаах. Через комп эмиэ боростой, инник киирэн хайыы, короче, ссылканы баттыы, анна QR-кодун хайын телефон или Сбербанк или тугу элбэх, короче, способ оплаты. Этигиллери хумарабын. Бу хапсаҕайы көрө олорон По реквизиту эми хайыххын хадыр кисиэхпин баарабын хэп. Толлуман Дьулустаан Дыгын эһиэхэ маннык кудук этиэм этэ холобур. Салайар үлэҕэ билигин үлэлии-хамсыы сылдьар уолаттар бааллар булаайы. Манна даҕаны билигин баһылыктар да бааллар. Ол уолаттары бу кэлэр Саха аренаҕа миигин утары ыҥырыам этэ. Вызов правын. Афанасийга махтал муоматтан эҕэрдэ тиэртэ. Бүрээтиэҕэ оҥоруохтааххыт, Тыыбаҕа оҥоруохтааххыт, онно да баар салайааччылары кытта киирсэргэ бэлэммин. Дьэ кырдьык, үчүгэй. Көрдүүт да уолуҥ вызов бырахтай. Мин тиэнэ минник быраҕабын да. Леонид Николаевич саҕана итириги истии болута. Тундра өсмээгытта. Ырыа тундра ыытта бу көрүн көрдүүт да. Орто киһи бэйэ көрөөччүгүт Леонид Николаевич Курдунов ханна да тиийдэр. Махтал, Билиҥҥэ диэри махтал. мастер-класс көрдөрө сылдьар. Кимниин баҕарар бу онноҕор көстүүмнээх сылдьар Анонимнен ыытымаҥ этий бэйэҕит ааккытын хоһулгутун хуруйан баран ыытын. Инньэ ааккытын эмиэ хуруйаҕыт туспа. Уолаттар тустуохтара, Бу тустуулара хотя бы маннык уон уокко ыытын. Уон окко эмиэ элбэх ыытта үчүгэй, элбэх буолар. Соҕус киисилэр буоллар тоҕо этэргэ бу оҕолор улаатыктара диэбит да. Оҕолор улаатыктара, уонна бу оҕолору кытта эмиэ тэҥҥэ атын уолтар улаатыктара, онон оттон кэнники сылынан аны сылларга бу кэлэр көлүөнэбит эмиэ таххан киисиэхтэрин эмиэ баҕарабыт. Дьэ, билигин Гедеон строй уонна Таатта манныгы эргиир бүтэһик кииситэ буолар. Гедеон строй хамаанда представителин Ларион Андреев! Ларион Андреев, дьэрэ куноккайын хатта киисэри. Боттон брата манна 15 килоға киисэхтээх этэ. Ньургун Андреев, ону да кини эшэйи ылан Ларион Андреев кини оннугар ламинат таҕыста. Онно кини утары Егор Захаров. Дәл санды. Күүстээх, күүстээх киси. Үчүгэй киси күүтэн күтэрэ биһиги Үс мүнүүтэлээх хапсынньыгыттан Мэҥэлэр дальше челлендж оҥоруохха диэн ыытта ити бүтэһик донат. Дьэрэ, киси саҕаланар. Оттон Егор Захаров эмиэ биир улахан стабильнай уонна кэнники кэмнэргэ хаамай биир зрелищнай үчүгэй барсыылары көрдөрөр, кылбархай хамсаныылары таһаарар ис дууһалаах хапсаадьыт буолар. Биһиги оттон Егор Захаров араһаны албастарын элбэхтэ көрөөччүбүт. Ону кини утары Ларион Андреев, Ларион Андреев бэйэтэ миннеттен төрүттээх, минне сүдьүкээрэ бырааттыы ини бииллэр аҕалара буолар. Онтон Ларион Андреев кэнники сылларга эмиэ 15 15 кило аталаан айда. Чүндүк кистер уол. 15 кило оттон иккинчи анараа түгэр быраатын аҕабыннар турнирдарын кыайан турар Ларион. Онотон этиэхин баҕарабын. Атахтанан туран. Асан Васильевич, этиэхин баҕарабын маннаттан бу таатталар бары биирдэр уолаттара. Онно Дьохсоҕон Победа нэһилиэк уолтара кэлэн киисэ дьаллар. Бу Дьохсоҕон Победа нэһилиэгиттэн тыһыынчаттан тыһыынча курдук киһи олорор буолуо мин көрөрбүнэн Оннуттан бара сылдьыбытым, оннуттан наһаа улахан оһуохтарын оган баран бу Саха аренаҕа кэлэн кинилэр үс уолтар кэлэн киирсэ сылдьаллар. Мин санаабар нэһилиэктэринэн маннык оҥорор киһи дьэ бу фаворит нэһилиэк буолуо этэ. Егор Захаров оттон кини убайа Леонид Попов таххан сотору киирсиэҕэ аймахтыы буолаллар уолтар оннуттан хаамый убайдара Игнатий Андросов бу киирсиэгэнтэн оҕо 15-ке таххан хапсаары Игнатий оттон баҕарбыта оллар 15-ке таах баты этэ. Ол гынан кини опытыгар кини бээтин авторитетыгар эрэнэн 15 килэ киисээри ох курдук оҥосто сылдьар. Мин санаабар Игнатий Андросов хайа баҕарар киһиэхэ 15 килэҕэ кииссэр буолуохтаах, кимниин баҕарар уҥа хаҥас бырахсар. Онон Игнатий Андросов таҕыстаҕына биһиги кинини астына дуоһуйа кэпсиэхпит. Оннуттан хардара бэйэм хапсаҕайы кэпсээбэтэҕим эмиэ номнуо олох ырааппыт эбит. Гедеон, Төһө баҕарар кэпсии Гедеон стройдарга 95 килоҕа Юрий Константинов баар, бэйэтэ 4-3 4 хаастаах бэтэрээн буолар. Онон дьэттэн бу уолаттара, бырааттара 15 15 километрга улахан эппиэтинэс эппиэтинэс турар. Бытта. Юрий Константинов бэйэтэ куһаҕан оҕо хапсаҕайдьыт маастар буолар ол дьэ эдэр уолаттарыта тулуктарыгар ари устуктардаах буолара буолуо. Оттон Юрий Юрьевич бу курактиыбыт самый аҕа хастаах хапсаадьыта буолар. Биһиттэн кинини хапсаадьыта бары Юрий Юрьевич чэн ыҥырабыт. Убайбыт билиҥҥэ дьөртө киисэ Мен манна ме уолтарга аҕа хастаах ытыктабыллаах бэтэрээннэргэ идея уган көрбүтүм. Ай бэтэрээннэр би хаманны турорун. 95-ка Румин, 95-ка Прокопий Петров, уонна 75-ка Александр Птицын. Оу, Бэнавар куһан оҕо состав. Олох үчүгэй состав буолла дии. Бэтэрээннэр туруорун, оннуттан бэҕэт баагытын аһаҕастык көрдөрөн, бу бүтүн Саха Республикатыгар өссө Киирсэн көрүн. У каждого великого бойца есть последний великий бой диэн былы-былыргыттан өс хоһооно бар диэбит да. Онтон уолтар тахханна мэһэнэ бар киирсибиттэр улар тыастан хаарынна кэбиэттэрин сөп этэ. Бу тыастан. Сүрбэ сөкүндэ хаалла. Таһааран бөҕө булла дии. Онно. Асамы пока нолнолга, эмиэ сэрэбиэй буолуон сөп. Ото бу тоҕо уосунан Саха арена айылларыгар биһи манна бу браво токуйдааппыт тоҕо бу маннык систэһии киирдэ диэн ыйытар эбит буоллаххытына хайаан даҕаны эмиэ санаабар иккиттэн биирдэстэрэ ийэ сири булуохтаах, иккиттэн биирдэстэрэ ким эрэ охторон сулларан кыайыахтаах. Ити хапсаҕай философията мин бэйэм санаабар инньэ гынан онтон маннык быраабыланы ылбыппыт. Олора манна баал эбитэ буоллар биир нолга ким эрэ ыла кыайан баран кыайылаах таххыта бытталсан. Онну. Ссылки так прикрепилгиммытым чатка. Чат хаамыы үөһэ дьэрди. Дьэ, Егор Захаров. Егор Захаров 21 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатыгар 75 килоҕа дылы аар дархан аатыллан турар. Дьэ, бэккэ систээтэ. Ларион көмүскэнэр. Опа! Егор Захаров таастылар. Супер көнөдүстэ Иһин Таатта победаттан күн сирин көрбүт Егор Захаров. Егор Захаров. Дьэ, уолаҕа дэлэхэйин. Хадара эмир Захаров диэн уол көбүкэ таҕыстаҕына бэйэм манна үөрэ хайы олорор. Манна та пасешкиндар таха кисажалар уна Александр эме үөрэ небете болду. Вот. Баар болу те. Денис Максимов, кыһыл Аҕа 15 килоҕа республика быйылгы Бурулу чемпиона, то Бурулу дьэр болута саас республика ыытыллыбыта. Сунтаар, Чата. Игнатий Андросов! Игнатий Город Аргы ыйдык наҕыллык тох даҕаны лишне хамсатыта дьиннээх бөрө курдук таххан кэллэ Игнатий Арый. Ото бүтэһик улахан аатын ааттаппыт күрэхтэһиитэ Кубок Ильдархана ММА-га киирсибитэ. Онтон Игнатий Андросов бу киирсэ сылдьар уолтартан соҕотох улууһун бочуоттаах олохтооҕо буолар. Онон Игнатий Андросов ардылаан кэбиэххэйин быйыл кини Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо буолбута. Игнатий Волк Андросов. Тэбиһи бары убайбыт буолар Игнатий Андросов. Игнат. Игнатий Андросов Игнатий Андросов дьэ көрүөххэ тахсар. Ымыма көрүҥ өттө механавар Игнатий 100 бырыһыныттан 30 бырыһынын көрдөрбөтө. Дьиҥинэн оттон бу уол анаан минээн эпчилибит оллар билиҥҥи туругунан хаамай ММА көрүҥ улахан организация UFC-гэ хата баҕарар тиийэн сөптөөх киһибит бу сылдьар. Геннадий Тотон хэттэҕэ сылы быраҕан биэркиэ. Бу туругар. Оннук. Бу өйүн санаатын 25 игна хастаах игнакка олордон биэр киһими санаабар. Тиийэ эбитэ буолуо. Хаҥанды дьэ буһан хатан иһэн ааспыт кэлэн хаалла. Онтон күндү көрөөччүлэр маарын открытиеҕа эмэ этин аһарбытым. Кураккиини үөрүүлээх арыллыыга Денис Сивцевы бэйэ даҕаны ахтаһанан ааһыппыт наада. Бу Саха арена курактиитин төттүгүллэх кыттыылааҕа биһиги эмиэ атаспыт доҕорбут быйыл куһаан бааты күн сириттэн күрэннэ. Онтон хайды кыахпыт суох. Дениска то биһиги бу организатордар ааттарыттан бу билет хачыттан көмөҕөттө ыытыахпыт. Дьэрэ, Денис Максимов тустар уола. Опа, Денис Максимов. Ахсан биир бирге болду доҕоттор. Биир бирге. Бу эмиэ Хунтаар уола, Хунтаар уола кыайда. Денис Максимов. Денис Максимов кыайтын аҕа Оҕолор пока что киирэ иликтэр, сотору киириэхтэрэ. Сулларан. Онон кини Буролу республика чемпионы боларын көддөрө сылдьар. Онон биһиги Денис Максимов кыйытын аҕардалыбыт. Баарылаах киси күтөр бигитини. Дара Юрий Юрьевич Константинов. Тугу эбитэ оҥорор эбитэ хоох эбитэ я. Көрөккөйүн. Мине сүдүгартан төрүттээх уол тахсан иһэр. Уонна кини утары тахсыаҕа дьэ. Таатта улууһун биир күүстээх тахсааччыта. Дьохсоҕон нэһилиэгин дьэ биир талыы ыччата Леонид Попов. Леонид Попов! Чат кэмэн мэн ону манһуруйуман, рекламаламанин раз баннаталыа. Маннык зараженный Үөхсүү этиһиини Маша тардыма. Сүрэҕэлдьээн хаалбыт дьэ үүт иһээри сылдьар киһи курдук такааччы. Рева киирсибитэ аһа. Боҕо Леня. Адьаха хаппыт. Яһанын дьэ балай эмэ түһэрдэ. Самсонов кыайбыта. Кисэри. Леня дьэ атаһым доҕорум буолар. Билин бэйэм истээххэ барбын ааһан иһэн хайаан даҕаны таарыйан аһар, чэй иһэн аһар. Мантан баран иһэн, Дьохсоҕонтон кэлэн иһэн. Онтон Леонид Попов. Эр киһи ытыктыыр хаачыстыбата буолга барыта баар диэн. Аастыка диэххэ наада. Көрүөххэ инде. Дөрө, манна ри эппиэтинэс үрдүк иккэнирер тоҕо диэнтэн Леонид Попов төһө эдэрин эрчимнээҕин иһин ааттаан соллоҕун иһин ахсаан биир бииргэ биир кыра сыһыах халбас хамсаныы дьэ. Леонид Попову Моҕоллой диэн хос ааттыыбын мен. Моҕоллой диэн. Кини тиэрдэ Леонид Моҕоллой Попов исээдэр. Владимир Андросов түһүлгэтин хас регуллаах Ар-Дархана 2021 сыллааҕы федерация кубогын үрүҥ көмүс Юрий Юрьевич, тугу токкудунар эбитий? Чувашскай Мүнүүтээһэ оҕуста. бүтүн аан дойдутааҕы национальнай көрүҥнэр күрэхтэрин хапсаҕайга чөмпүйүөн Оокка да! Домашний заготовкалары. Оҥотуллан көрөр. Опа! Аны Леонид бэйэтин хамсанарын көтөр Оппо дьэ. Хада, тарыысты Леня Лидна да. Олох алыс аллараттан да хабан көрөр Леня. Балтара мүтааха уста экраны көрөөччүлэр. О, Леня хаддара хайыра да. Ырхан бат кисаджа. Ыксыр кудук. Ыксыр кудук Леня. Леонид Попов дьэ илиититтэн баайа сылдьар, турсааччытын кимэ сылдьар. Манатон бэйэтин хамсаныты кэлээр гынна. Онно хапсаай быраабыла быраабылата эбитэ улар киһи 100% Леня биир баалы биэрэн сөп этэ. Буна маннары атын быраабыла көбөр таһа таһардаххына биирдэ эрэ баалылаҕын. Бу! Бу! Леня сыр сыр. Саабакка оҥоруон наада. Леонид Попов. Ыган-ыган аҕалан-аҕалан кылбар кыайын иһитистэ. Игинитер Леонид Попов Таатта дьохсоҕоно. Уонна дьэ Таатталар 2-1 ахсаанынан Гедеон стройдары баһайа туттулар доҕоттор. Ону оттон бастакы эргиир түмүктэннэ диэн буолар. Бөлөхтөргө. Ленялын көсүлээччүн саамай өйдүүр хапсыһыы ханныгы диэппэр. Саамай өйдүүр хапсыһыым Кузьма Сипсевы кытта Таатта улууһугар федерация кубогар быһаарылаах хапсыһыыга таххыбыт хапсыһыым дии. Саамай өйбөр баар ол гынан баран ол хапсыһыыны тугу да өйдөөбөппүн дии. Онтон бу маннык командный кубок Слово пацана көрөһө уолаттар бааргыт да кыргыттар эмиэ. Если что, бу описание киирин телеграм-канал бар бар бастыгыттан бэйэ серия бар. Алтыс серията 7 декабрьга тахсыа. Барыта телеграм-канал бар тахсыа босхо. Киирэн көрүөххүтүн өп. Олус кырыһыбай Оксана көрдөрөн кыайыны этиһэн Леонид Попов бэйэтин хамаандатыгар дьэ кыайыыны аҕалла. Рестораннара Дойдум аһа, Чочур Мыран, Вок кафе, Муус хайа, Тото-хана, Ытыспыттыһын, спорт Аныскы Саха Аренадя Петр Черкашиҥҥа утарсааччы көрдүөххэ наада буолла. Дьэ, Претендент кимнээҕий? Александр Васильевич. Это манна уолаттар Салайар үлэҕэ үлэлии сылдьар дьон ким баарый Петр Черкашиҥҥа утарсыы оҥорон сөптөөх уос киһи. Баллар баа булла дии. Только бу диэн олох хатан өйбөр суохтар манна. Александр Андреев диэххэ сөп. Александр Андреев. Спортивный резерватын оскуолатыгар үлэлиһитер алайар үлэҕэ. Бэм да таха кисиэхпин сөп була. Онно эбит. Дэрэ, уолаттар. Бу ханнык баҕарар куратиһин бир бу Саха аренаҕа чуолаан спонсордарынан барааччы. Спонсордар баар буоланнар буолар. Ону тахаан даҕаны маннык спонсордар ааттарын ааттатылыах наада. Таатталар тахсан иһэллэр. Таатталары биһи кыйларына аадалыбыт. Уолаттар таханнар илик туоһаллар. Ол үчүгэй уолаттар үөрэ-көтө бэйэ-бэйэлэрин кытары илии тутустулар. Билигин оттон салгыы айаннатан иһэбит. Иккис эргирдэ эрэ. Бары оттон Мэ хаала сунна этэн аһарбыттарын курдук Дьааҥы улууһа буолуохтаах. Механа. Саха арена эр дьоҥҥо эрэ буолбакка үүнэр көлүөнэ бу оҕолорго эмиэ хапсыһыылары тэрийэбит. Онон билигин бу түһүлгэ ортотугар ыҥырыахпын баҕарабын 5 киилэлээх Дэр уолта киирдэ. инники Уол оҕолор. кэскиллэрбитин үүнэр көлүөнэ хапсаҕайдьыттарын Гаврил Федоровы Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Дэрэ Гаврил Федоровы. 90 тыстыһынан эдэр уолаттарбытын Кэтэһэбит. көрсүөххэйин. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын представителэ Гаврил Федоров түһүлгэ ортотугар кыһыл. Бу Гаврил Федоров оттон Маах Хаҥалас көҥүл тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Павловскай нэһилиэгин уола буолар. Кини бастакы тренерэ Иван Иван Романович Филиппов. Онно кини утары Виталий Васильев. Быйылгы 5 кило күстээх дэһэкин чемпиона буолар. Биэрэ Хапсаҕай федерациятын чемпиона. Күстээх Ылдьын дьэ. Күстээх Ылдьын. Дьэ. Сүрдээх үчүгэй бэйэлэрин Дьэ көрүөххэ. көрдөрөллөрүгэр кыах биэрбиттэригэр оттон Саха Арена салайааччыларыгар, организатордарыгар оннортон сүүрбүт-көппүт Оттон манна кырдык эмиэ Петр Черкашин ким баары эбиттии булахаттан Владимир Карпенко бар дии. Владимир Карпенко. Триумф. Ынырык була. Андыгалаачыттылар. Ону ону туран уолаттар. Мен ана кисибеттер була ол дьонно. Тустар уолу көрөн кэбиһин Гаврил Федоров Мэҥэ Хаҥалас улууһун уола Федерация Кубогын быйылгы чөмпүйүөнэ Бэстээххэ ыытыллыбыт. Онно эмиэ оттон сүрдээх таһаарыылаахтык хапсыһан, биирдэ да хотторбокко уолаттарын барыларын эрэллээхтик сууллартаан, Уолаттар хамаандатыгар саамай иккили наадалаах кыайыылар. Махтал, Артем, махтал. Оҕотор киирсиэхтэрэ, пока киирсэликтэр. Кэбээйиттэн Виталий Семенов хапсыһар. Кэбээйини Кэбээйи диэтэхпинэ оттон Бу кэнниттэн иккис эргииргэ Мэҥэ Хаҥалас уонна Үөһээ Дьааҥы хамаандалара тахсыахтара. Онтон Чурапчы уонна Дэрэ, Мукучу уола Кэбээйи Кэбээйи оскуола оҕолоругар олох күүстээх. Бу кэннигэ ыһылларга оннук буолла Михаил Васильевич Иванов. Олус таһарлаахтык үллии хамсыы сылдьар. Онтон Гаврил Федоров. Гаврил Федоров оттон оскуола оҕолорго оҕолоругар республика көҥүл тустууга бэйэтин хаслааттары призера буолар республиканскай курактиилэргэ кыайан хотон эмиэ күндү киисээччи. Онно быйыл федерация кубогар буолтар эмиэ Этэҥҥэ улаан киирсиэхтэрэ. Кэм бу бэһин бэс килэҕэ. Оо, хада! Виталий Семенов дьарыкка киирэр. Виталий Семенов Оо, Виталий Диэн Семенов. Олга. Дьэ, Виталий Семенов кыайыытын наҕараадалыыбыт. Олус сүйдүк кыайда. Салгыы бу түһүлгэҕэ Греков баҕарабын 65 килэлээх уолаттары Кыһыл мундуктан тутунахсыаҕа Дмитрий Винокуров, Бүлүү бөҕөһө. 65 килэлээх уолаттар эмиэ. Дмитрий Винокуров диэн уол тахсар Азия оҕолорун былырыын Бу эмиэ олох үчүгэй тустааччы. Олох оҕо дьиэҕиттэн иккис паара. Оннук а. Наар олохтон киисилэргэ киисэр оны олох кыайтаран иһэн кыайарын сөбүлүүр. Григорьевскай тустууга эмиэ республика чемпиона буолуохтаах бэйэтин сааслаахтары мин билэрбинэн. Күүстээх алдьын былырыыҥҥа эмиэ кыайыылааҕа. Онно. Дети Азии кыайыылааҕа. Оны Мээн Хаҥалас улууһуттан Никита Калачиков. Сергей Васильевич Владимиров бастакы тренера буолар. Калачиков кэнэ Никита Калачиков оттон кэнники кэмнэргэ олус сайдан иһэр, тахсан иһэр. Онутун Мээн Хаҥаластар эмиэ биэрэннэр уолбут буолар. Күөх муннуктан кэнники кэмҥэ спорт сайдыытын сайдыытын улууска спорт сайдыыта хайдах барыахтааҕын күүскэ көрдөрбүт Мэҥэ Хаҥалас улууһун хамаандатын представителэ Никита Калачиков хапсыһаллар. Дэрэ кыһыл модуктан тустар Дмитрий Винокуров Владивостокка ыытыллыбыт сэттис норуоттар икки ардыларынааҕы Азия Дмитрий Винокуров оҕолорун бэйэтэ чемпиона Бүлүүттэн буолан, төрүттээх. күөх мундуктан тустар Никита Калачиков уолаттарга республика чемпиона. Дьэрэ онон бэйэлэрин ааттарын эмиэ дорҕоонноохтук ааттаппыт уолаттар хас дьыллар бэйэ-бэйэлэрин оттон эмиэ элбэхтэ киирсибит, көрсүбүт уолаттар буолуохтаахтар. Дьэрэ уолаттар. Бу Азия оҕолоругар тиэйэн киирсэллэригэр Дмитрий Винокуров бу Калачиковы прикика кэлбитэ. Онон бу хапсыһыы эмиэ иһэ истээхтэр этиэххэ наада. Прикикэйин тугуй диир кулахаттан Азия оҕолоро күрэхтэһиигэ ким барар эбит диэн киирсиигэ онно Винокуров мин билэбинэ Калачиковы баһыйа тутар. Дьэ. Тиийэн Азия оҕолоругар киирсибитэ. О, Калачиков дьэ быһырыга. Ох курдук оҥостон кэлбит буолуохтаах. Кини Калачиков дьэ ыһаддьар. Онтон манна бэйэм бу Саха арена президенэ буоларын быһыытынан манна бу командабар этэн турабын. Аныгыскы күрэхтэһиини оҕолортон аҕалыаххайын. Аныгыскы күрэхтэһиини оҕолорго оҥорон көрүөххэйин. Хайда буолуо эбитэ буоллар, онтон токуйдуохпут, оннуттан итини ымпыгар-чымпыгар ырытан бараммыт. Оҕолор ортолоругар эмиэ Саха Арена оҥорон көрүөххэ Тоҕо дьаргар биһи бу инникилэрбит сылдьаллар. Биһи бу оҕолорго эрэл кымын, онуттан оҕолорго эмиэ наар хапсаҕай диэн тугун чувствуйда да сылдьыахха наада. Дьоно бу уолтар улаатахтарына ыһылаах-ыһылаах хапсыһыылары биһиэхэ көрдөрөхтөрө. Уолаттар эмиэ паналян киристилэр. Болар болла уолаттарга. Бу уолаттар икки кыайыганна киирсэллэр. Билигин биирдэ кыайтардаххытына олох долгуйуман икки кыайыга диэри Көх. буолар. Калачкап. Калачкап туора улла. Мунна туора. Таайтаран ылла. Үһэ турун надарый. Барда. Никита Калачиков бутарсааччытын систээн таһаарда. Көмүскэнэр Винокуров. Никита Калачиков. Никита Калачиков уолаттар тутатына түһүлгөр тутугар, түһүлгөр тутугар. Салгыы иккис хапсыһыы буолар, иккис хапсыһыыны. Уолаттар өссө хапсыһыахтара. Биир нуул ахсаанынан билигин Никита Калачиков кыайыа. Аразу. Тумарын эмэ икки кыайыга диэри кисэтаттара уолаттар. Организатордар кэлэннэр оттон манна көннөрдүлэр. Икки кыайыга диэри уолаттар хапсыһыахтаахтар. Марын эменен көсөпүппүт, эрдэтэ көсөпүт, дьэ уолтары таһаарам истэллэр уолтары. Ганялаах кими. Бара хартахпа табыллар. Марын биир нолгар булла дедигине. Хапсыһы. Эрэ иккис хапсыылара барда. Бастакы хапсыһыытын көрбүппүт курдук Никита Калачиков систэһиигэ дылы тириэрдэн баран улларда. Икки сиргири долгуйа күүтэбит. Бу кэннэ тутатына буолуоҕа, доҕоттор. Күндү көрөөччүлэр, оттон инник түгэннэр буолааччылар наһаа сирэй-харах анньыман, баалааман Инник оттон сценарийга инник недочеттар иһин баар буолаллар, хайа баар улахан тэрээһин оҥоруутугар ол курдук оттон бырастыы гынарга Бу кэнниттэн өссө төгүл хатылыахайын Мэҥэ Хаҥалас, Үөһээ Дьааҥы хамаандалары кисиэхтэрэ, А бөлөхтөр, биирдии хотторуулаах хамаандалар Оклома санааларын түһэрбэттэр, группаттан бастакынан тахсарга иһин биэр оттон түгэн көстүөн сөп. Ол кэннэ Чурапчы хамаандата уонна Фундамент Бөлөх лидердара. Бу иннинэ хотторбут Дмитрий Винокуров олох санааҕа түһэрбэккэ, иннин хоту өссө күүскэ дьаныардаахтык киирэргэр уолгуттан хаһыытаан-ыһыытаан биэриҥ! Эрэ Дмитрий Винокуров бастакы баал ылла. Ахсаан 1-0 буолла. 38 секунда хаалбыт. Доҕоттор. О, канатурана тахтаата. Ахсаан 1-1-ге буолла. Дьэ, уолаттар. Дмитрий Винокуров. Дмитрий Винокуров ахсааны биир-бииргэ оҥордо. Уонна билин икки кыайыыга дылы бараллар. Никита Калачиковтуу. Никита Калачиковтуу, Винокуров Дмитрий дуу. Үһүс хапсыһыы. Уолаттарга 90 тыстыаха. Үһүс хапсыһыы барда. Туран эрэ 9 мүнүүтэни быһа хапсыспат. Дьэ, үһүс хапсыһыылара уолаттара билигин биир-бииргэ ахсаан маҥнайгыны Никита Калачиков систээн ылбыт буоллаҕына, иккиһи Дмитрий Винокуров атахтаан охторон кыайда. Билигин дьэ үһүс киирсиилэрэ хайдах буолар эбитий? Дьэ эрэ, кыһыл муннуктан тустар Дмитрий Винокуров диэчилэр бааргын дуо? Хаһытаан-ыһытаан биэрэхэйиҥ! Күөх муннуктан Никита тустууктар Калачиков Никита Калачиков! Утарсааччытын көбүөр таһыгар таһаарыан баҕарар. Уолаттар хайыгытын ыйыгытын иһиттилэр. Онтон хамсаныылара өссө күүһүрдэн уонна өссө сымсырдан биэриэҕэ билигин. Санатан аарбыппа курдук буолуоттар былырыын Азия оҕотун оҕолорун оонньууларыгар сүүмэрдээн сүүмэрдэммиттэр эбит. Перекидкаҕа Винокуров кыайан таҕыспыт. Уонна салгыы Владивостокка баран кыһыл көмүс медали ылбыта Азия оҕолоругар. Эһиил Азия оҕолорун күрэхтэһиитэ ахсыс төгүлүн. Дьокуускай куоракка ыытыллыаҕа. От ыйыгар. Онно эмиэ хапсаҕай баар. Эмиэ атах хонньута, мас тардыыта уонна да атын көрүннэр бааллар. Опа! Винокуров эмиэ тахтаата. Үчүгэй баатык көрдөөн, көрдөөн баран уонна дьэ 2-1-гэ Дмитрий Винокуров. Кырыһыбай кыайыыны ситистэ. Бастакы хапсыһыытын өскөтүн кини хотторбут өй буоллаҕына иккитэ уруччу кыайан дьэ чорбойдо. Азия оҕолорун отунан баһынан оҥорбоккун доҕоттор. Миэхэйин Бүлүү эдэркээн ыччата. Сибилигин 5 киилэҕэ баарын кыайсыбыт хардарыта таары кыайсыбыт уолаттар түһүлгэ толору ыҥырыллаҕын Гаврил Федоров өссө төгүл кыһыл мундуктан Мэҥэ Хаҥалас улууһун бөҕөһө. Уолаттары өссө төгүл дохсун ыстыһаны көрсүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Гаврил Федоров Мэҥэ Хаҥалас улууһун бөҕөһө уонна кинини утары Виталий Семенов Кэбээйи улууһун бөҕөһө. Гаврил Федоров уонна Виталий Семенов хаттаан ыҥырыллаллар. Бастакы хапсыһыыларыгар Семенов кыайбыта. Кэбээйи уола. Махтал, Чурапчыларга эҕэрдэ улахан. Виталий Семенов маҥнайгы кыайыыны суруйбута. Биир дуол ахсаанынан билигин Виталий Семенов киһитин кыайа тутан иһэр. Ол курдук оттон Гаврил Федоров билигин Гаврил Федоров, Виталий Семенов. Киһитин кыайдаҕына табыллар. Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын уола. Мэҥэ Хаҥалас хамаандата быйыл Федерация Кубогын Бэстээххэ ытыллыбыта. Кубогын кыайыылааҕа ол, ол хамаанда иһигэр уолаттарга хапсыспыт Гаврил Федоров бу химилигин Саха арена тохсус Саха бриллиантовай судаарыстыбаннай циркаҕа 5 киилэҕэ уолаттарга чөмпүйүөн үгатын былдьаһа сылдьар. Уолаттартан Федерация Кубогар айаататана кисер буолуохтаахтар Кэбээйи уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандалара бааллар. Ахсаан биир нолга. Шоугаларын тыаһа сүрдээх. Хас биирдии хамсаныы, хас биирдии тыыныы манна олох иһиллэ олорор. Тыҥааһына ол курдук күүстээх. Дэрэ, уолаттарга күүстэ-уохта биэрхэйиҥ эрэ. Гаврил Федоров, мэҥэ хаҥалас Балаһанична, Маргыта, кыһыл мундугула. Күөх мундуктан туттар Виталий Семенов диэчилэр, Кэбээйи бөҕө. Гаврил Федоров Оксана. Уолаттар кэтэсиһэллэр, манасыһаллар. Тэннээтэ. Очконан кыайан иһэр биир нолга. Э, бу кыайыыта Аха. Атаакалыыр. Но уолаттарга түһүлгэ анараа түөр закулисьеҕа тииһэртим. Дьэрэ тугу туох кэпсээн онно хайдах Ото уолаттартан кыратык ыйыталаспыппар күрэхтэһии тыына олох атын эбит диэтилэр. Оннотон бу элбэх киһи көрөн олорор долгутар эбит. Онон блин иккис эргиргэ дьэ өссө кытаанах киирсиилэр. Ымпыктарын чымпыктарын дьэ биллэхтэрэ билигин. Онтон дьэ Фундамент Чурапчы киселер. Оу. Опа, Гаврил Федоров. Яра биир бирге болла. Хамаанандан Гаврил Федоров. Жара, уолаттар түһүлгэр тотугар билигин быһаарылаах үһүс Тута. хапсыһыыга. Үһүс хапсыһыыларын оҥороллор. Уонна үс мүнүүтэлээх салгыы хапсыһыыга хапсыһаллар. Жара. Күндү көрөөччүлэр оттон бу Этэн аһарыахпын баҕарабын, презентационнай хапсыһыылар буолаллар. Бу хапсыһыылар оттон эһиги көрөҥҥүт бэйэҕит эмиэ сыаналыгытын инникитин уолаттар араас ыйааһыннарга эмиэ эр дьоннор курдук хапсыһаллар дуу, суох дуу диэн буоларыгар эһиги эмиэ сүрдээх бэйэҕит күүстээх төрүөккүтүн киллэриэххит. Ютубка оттон бу биэрии хайаан даҕаны мин саныахпар хатанан хаалыаҕа. Онно эмиэ комментарийдарга оттон уолаттар тустуулара хайдах эбитий диэн бэҕэт санаа. Так, дьэ маннык оҕолорго ыытылыннаҕына пояс иһин эмиэ кытаанах киирсиилэр буолаллар. Пояс туһугар киирсиилэргэ элбэх таблону көннөрүлөрүн кэтэһэбит. Күрэстэри оҥоробут туу Кыракый кылгас технический тохтобул. Антах разминочнай зонаҕа эмиэ олох итии алган турар. Уолаттар харах-харахха көрсөннөр бэйэ-бэйэлэрин олох сиэһэ дьаллар диэххэ наада. Киирсиинньинэ. Уолаттар оттон билигин үһүс быһаарылаах хапсыһыыга оттон бэлэм тураллар. Ахсаан биир-биир. Дьэ эрэ, үһүс быһаарылаах хапсыһыы саҕаланна. Гаврил Федоров, Виталий Семенов. Аны 2-3 сылынан бу уолаттар да саҥа түһүлгэлэрин киэргэтэ. Опа! Гаврил Федоров дьэ. Уота кэҥэтэ барбата. Быһаарылаах хапсыһыыны дьэ. Анабыт. Гаврил Федоров. Гаврил Федоров! Тохсус СТА. Олус үчүгэй. Бу бастыы кыайыыта. Бастыы баалын хорунуута. Хатылааһыны көрөбүт. Оллох үчүгэй кылбар кыайыына ситиспитэ. Ахсааны тэнниир уонна дьэ бу иккис кыайыытын атахтаан баран соһуйан тохтоон турбакка олох тиһэҕэр дылы тириэрдэн чаҕылхай кыайыыны ситистэ. Арсен Федоров син убайда. Сыспа плафона дии. Оннук. Бэйэтин төбөлүн саха много бөрүтэр холоно сылдьар. Дьэ, оттон бу уолаттар пояс былдьаһыыта буолар түгэнигэр да баннайгынан кэлэллэр буолла. Претенденнэр. Ол курдук түһүлгэ ортотугар ыҥырыахпын баҕарабын. Иккис эргилбитин аҕалыыбыт. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас уонна Таастаах Дьааҥы хамаандата тахаллар. Ону таһынан Унтыы здесь диэн онтон сүрдээх үчүгэй сахалыы унтуу диэн таһарар хамаан маҕаһыын представителэ Биирдии Николай Сивцев. кыайтарыылаах хамаандалар онтон манан бу Мэҥэ Хаҥаласка даҕаны Үөһээ Дьааҥыга даҕаны хотторор табыллыбат. Өскөтө хотторор түгэнгэр хамаанда бөлөххө бастыыр туһунан умнаҕын. Балаһыанньа уустугура. Фитнестээх хапсыһыылар Николай Сивцев уонна Давно хапсыһа таҕыстылар. Потапов. Бу кэнниттэн хапсыһыыга бэлэмнэниэхтэрэ Көстөкүүн Уласов уонна Роберт Сидоров. Уонна 95 киилэҕэ Сафрон Промновгадара Дьулустан Попов бэлэмнэниэхтэрэ. Дьэ, таблоҕа эмиэ туох эрэ таххыбата. Николай Сивцев кыһыл муннук, күөх муннуктан Христофор Потапов. Бастакы эргииргэ Николай Сивцев кыайыыны итиспитэ. Донаттаабаккын ньуолуймат донатыыттахха үчүгэйдик көстүөҕэ. Уйбаа Хэмэнэпкэ кыайтарбыта. Дьэ билигин хамаанданы иннигэр таһаарар иһин бастакы Куттанымаҥ куттанам үчүгэй буолуо, повтордара барыта көстүөҕэ. Таблону көннөрүөхтөрө Николай Сивцев. Бу күһүн бу айан этэ дуу ыал буолбута. Онно ыал буолбута күһүн. Оннуттан ол кэннэ Коркин турнирыгар олох үчүгэй киисэлэри көрдөрбүтэ Тимур Бижоевы алта нул кыайан иһин чуут объем тиийбэккэ кыайтарбыта. Көҥүл да тустууга, хапсаҕайдаан да тустууга иккиэннэринэн көһө өттөн киирсэр. Бириэмэтэ баарынан. Христофор Потапов Хапсаҕай күрэхтэһиилэрэ диэбиккэ дылы хассын өйүүн бу кэлэр өрөбүллэргэ дьэ Таатта Харбалааҕар Владимир Андросов аатынан уонна Бүлүүгэ Василий Румянцев ааттарынан дьэ А категориялаах республиканскай сыллата ыытыллар күрэхтэһиилэр буолаары тураллар. Сорох арена кыттааччылара мантан түүн онно айанныыллар үһү. Ким Харбалаахха, ким Бүлүүгэ. Оннотон биир эмиэ эппиэтинэстээх күрэхтэһиилэр булла дии хамаандаҕа киирэр иһин. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, наһаа чөккөйүн хаалаары гынныбыт. Кыһыл муннуктан тустар Николай Сивцев-Чечилэр хаһыраан-ыһынаан биэриҥ! Бириэмэбит мүнүүтэ 45 секунда хаалла. Христофор Потапов Чечилэр Ахсааммыт бааргытта! уларыйыта суох 0-0. Ону тобуотта систэһигэ тиийэр түгэннэригэр сэрэбиэй быраҕыахтара. Оксө дьэрэ олох үчүгдүк переводтаан атаҕар көһөн көрдө Христофор Потапов. Христофор Потапов Чурапчыга үөрэнэр сылларыгар оҕолорго республика үс төгүллээх чемпиона. Үстэ кэлэн кыттан баран Аччыман Бэргэн үстэ кыайан турар. Онно олох 70 киилэҕэ тэҥнээҕин булбат этэ. Ол кэнниттэн эр дьоҥҥо көһөн баран тренерскэй үлэҕэ көһөн арыый хапсаҕайын аччаппыта. Оннуттан билигин оҕолору Греко-римскэй тустууга эрчийэр, араас сирдэринэн баран күрэхтэһиннэрэр, оннуттан ол бириэмэтэ баарынан киирсэр. Онно бу. Таастаах Дьааҥы аатын кэлэн чиэстээхтик көмүскүүһүдэр биэһин сөкүндэ хаалла, ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Бу донат ассыт 12 биирдэ түһэр. Комиссиялаан алта тыһыынча аҕыс мөк түөрдүн алтара буолла. Итэрэ толоро эргип буолар үчүгэй буолуо этэ. Бочуоттаах миэстэ тахсыбыта уонна маастар буоларга бастакы дьоһуннаах баалын Бу киирсиигэнньэ качествотын үчүгэй кыныам эрэ онно хайыам короче хаппат буолуоҕа. Үчүгэйдик донаттаан мершкалаан толорун. Бу киирсиини көрдөрөөйүм онтон уларытыам. Чэ качествота үчүгэй буолуо онно харыһыа. Үчүгэй буолуо короче. Билигин арый маастары толорор, устугуран турар. 10 сөкүндэ хаалла. 10 сөкүндэ хаалла. Маннаттан биһи таблобут көстүбэт. Күндү көрөөччүлэргэ сырдата олоробут. Билигин 3 сөкүндэ ааста даҕаны сэрэбиэй быраҕан ким систэн аларан баһаарсыахтара. Христофор Потапов систэһэрин көрүөхпүн баҕарбытым диэн эти этэбин. Дьэ, ол түгэн үүннэ. Билигин көрүөхпүт. Ахсааннара нуон улгаттын Кыһыл. Николай Сивцев билигин Христофор Потаповы сиһиттэн ылыаҕа. Ол эрэн Христофор Потаповка систэтии диэн көннөрү дьыала буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин оттон Христофор Потапов бэйэтэ Дьэ Григорьевскай тустуу тренерэ хайдах көмүскэнэрин көрүөххэйин. Николай Сивцевтан бэйэтэ билигин тустууга утумнаахтык киирсэ сылдьар уол. Хайдах ыларын көрүөхпүт илиитэ атаҕа уһуннан утарылаһааччытын баһыйар. Таһаараргын Николай Сивцевкэ систэтиэххин наада, быраабыла быһыытынан. Олох биэриэн баҕарбат. Иккиэн Чурапчы тустууга оскуолатын кыһатын ааспыттара. Дмитрий Петрович Сивцев Николай. Николай Сивцев онон Саха диэна тохсус тураҕар иккис дьоһуннаах кыайыыны иһитистэ. Хамаандатыгар кыайыы кыайыы баалын аҕалла. Кыһыл мундуктан Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыттан көбүөргэ кыраллар. Көстөкүүн булааса! Тохсун тыстаһынан көрсө кэбиһэҕин. Илиитин холбоото уонна утатына атаҕынан хаайан Кинини утары араас тахсыаҕа Бэрхэйээн бэрдэ Роберт Сидоров күөх мунду! Дьэ Дьэ, хаддар эттэн байылаах уолаттар таҕыстылар быһылаах таҕалаах таҕына диэххэ сөп. Дьэ, качествотын үчүгэй гынабыт да бэлэмҥит да. Онно тохтотон эриэхпин наада оччоҕо. Уларытабыт туох турардым оннук. Көстөкүүн Булаасабыттан Манчаары оонньууларын сүбүгү сылаҕа кыайыылаахтара буолар. Онтон Роберт Сидоров Саха Республикатын төрт төгүллээх чемпионэ. Манчаары призера. Ааттаах суоллаах уолаттар тахсаннар. Дьэ, оттон бу уолаттар элбэх түһүлгэҕэ 15 киилэҕэ мин билэрбинэн оттон эмиэ күөн көрсө сылдьыбыт буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэргин оттон бу ыйааһын биир лидердэрэ буолаллар. Көстөкүүн Былаасап баарын этэн аһарбытын курдук Бастакы эргиир Ээ, ырыа кэллэ, перерыв буолла, уларытыахпыт оччоҕо. Буттара, онон оттон билигин дьэ олох, олох эппиэтинэстээх киирсии кинилэргэ хамаанданы инники таһаарар иһин. Өскөтүн Көстөкүүн Былааһап кыайар эбит буоллаҕына, Наа-Хаҥалас хамаандата бу киирсиигэ кыайыылааҕынан тахсыа. Ол онтон Роберт Сидоров кыайар түгэнигэр ахсаан биир-бииргэ буолуоҕа. Ону таһынан Көстөкүүн Былаасап оттон биһиги тумус туттар уолбут Эдуард Григорьев күнтэн тустар кэмигэр Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Таблобут баар буолла. Кубогын боруонса призера Көстөкүүн Былаасап. Кинини утары күөх муннуктан тустар Роберт Сидоров. Роберт Сидоров Дьэ манна Көстөкүүн Власов көҥүл тустууга алта төгүллээх республика чемпиона умса тардыһыылар барыахтарын сөп. Хапсаҕайдаһан тустууга республика Систэһиигэ икки тиийбэккэ эрэ. төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх ис дьыала министерствотын түһүлгэтин чемпиона. Испанияҕа 2016 сыллаахха ыытыллыбыт сэттис Дьобуруопа полицейскайдара Мүнүүтэ үрбэ хаалла. Роберт Хадара сытырхатын баҕарар курдук. Бэйэтин хамнаныыларын, бэйэтин атахтааһынын көрдүүр. Оттон Көстөкүүн Былааһабы биһиги олох железобетоннай защиталааҕынан билэбит. Көҥүл тустуу буоллун, хапсаҕай буоллун. Республика Көҥүл тустууга бүтэһик сылларга иннин биэр иликти. Оннук. Тарскай Николай Николаевич чемпионаттарыгар быйыл эмиэ бастаабыта тохсунньуга. Республика сэттэ төгүллээх кыайыылааҕа дии. Оу, алта буолаҕа да. Ээ, алта. Алта. Алта бит. Үс араас ыйааһыҥҥа. 35 секунда хаалла дьэрэ. Уолаттар хайда эрэ сэрэбиэйгэ тиийиэх курдуктар, ол эрэн Роберт Сидоров хапсыһыы саҕаланыаҕыттан сытыырхата сатыыр, хамсаныылары көрдөтөлүүр. Дьэ бу уолаттар систэһиилэрэ эмиэ биир интэриэһинэй түгэн буолла. Уолаттар сэрэбиэйгэ эрэнэр буоллулар. Дьэрэ хапсыһыбыт түмүктэлэрэ чугаһаата. Дьэрэ, арбитр билигин оттон... Дьэ, ахсан нул сэрэбэй. Систиһи бар эмиэ ураты интэриэһинэй курдук хайдах Бытта. Болҕомто барыта түбүк ортотугар. Сергей бырахтылар. Күөххэ. Дьэ, көрөбүт. Көстөкүүн Власовы систиир буолла. Константин Власовка Серебей иккис төгүлүн мичик гыммата. Бастакыга оттон кини Анатолий Сипсевке эмиэ систитэн кыттарбыта. Холбоото Роберт. Да, да, билинде Константин Власовларын көрөбүт. Судья туох диэрий? Диэн баһаарыаҕа. Танньык илиитин араарар түгэнигэр утары кииссэр бөҕө сылыахтаах диэн этэ. Манна бу хатылааһыны көрүөххэйин. Илиитин холбообут туу суох туу. Холбоон баран ыыппыта. Холбоон баран ыыппыт. Онон билигин Константин Власов ылыахтаах. Быраабыла тэринэн. Ыты оһохтааччы соно илиитин. Ыты оһохтаах Роберт Сидоров Сахалаатан ыгыран биспиттэн сибээстээн Көстөкүүн Власов билигин Роберт Сидорова систиир буолла. Дьэрэ, эрэйбит, чөрөйөбүт. Бол, бұл үгэр бөдөҥ уолаттар Дэлиитин холбоото. Дьэрэ, көрөн кэбиһиҥ. Былчыҥнара бу бастыҥ Улахан маастардар. Дьэрэ, хаһыытаан ыгытаан биэриэххэйиҥ, бэйэҕит уолаттаргытыгар. Дьэ, Көстөкүүн илиитэ хайдарын мүччү барыах курдук буолла. Биир баал хорунна. Инник билин таһаарар түгэнигэр кини баал хорунан баран сиһиттэн хостоон ылыахтаах. Захватын ыйбатах, көбүөр таһыгар таһааран баран. Захват хаалар. Захват хаалар. Захват хаалар. Биһимиттэн кара каралаама. Быраабыларын, ыбыкчарын, чыппыктарын. Билэн эрэбит. Билэн эрэбит. Эһини тэҥҥэ. Эрэ холбоото. Роберт бырахсыан баҕарар. Көстөкүүн ыксаабат. Ис иһиттэн засептан көрөр. Оп, дара. Көстөкүүн таһаарыан баҕарар. Иккис баалын мурунна диэн буолла. Ол эрэн билин Роберт муннугуттан челлендж көтөрө буолар. Толору атаҕа таххабатаҕа. Танынньа атаҕын кырдьык Лайк көһөттө үскэ тиэрдэһинэр икки икки эрэ киһи баттыыра хаалбыт. Урут тутта биир атаххынан таккыаххын сөп диэн этэ. Онто хапсаҕайбыт быраабылата чыпчаалыгар тиийэн эрэр диэххэ наада. Ол хатылааһыны көрөбүт. Бу тардыытыгар ох толору тахсыбатах. Көстөкүүн атаҕа толору таххабатах. Оннотон барыта. Тиһэҕэр дылы кини үктэнэн турбут. Онон ахсаан икки нолга. Өссө биирдэ таһаардаҕына кыайыыны орунуоҕа. Дьэ, манна түргэн үлүгэрдик көрө охсубуттар. Роберт Сидоровка баал биэрдилэр. Дигинэ атта атаҕа толору таххыбата, ол эрэн судьуйа баалы Роберт Сидоровка биэрэбит диэтэ. Манна кэлэн ити үөһээ экраҥҥа уоттар мэһэйдиир буолуохтарын сөп. Ол эрэн Дьэрон аҕыс сүүскэ тиэрдэ. Афанасий Степанов туох ханаатын диир буоллахха Ох, донаттар еччо, донат надо. Наадалаах ыйытыы еччоҕо. Ол кэмҥэ Роберт Хотя бы донаттаабат дьоннор лайк баттааҥыт просто рекорд оҥоро Тыһыынча тирдэ сатыы. Дьэ, аны баалы Константиҥҥа биэрдилэр. Ото мөкөтөххүнэ ити, оннук сөп. Ахсаан 2 2-0 буолла. Власов эмиэ систиир. Быраабылар. Күндү көрөөччүлэр, бука барыгытыгар хапсаҕай быраабылатын санатан аһарыахпын баҕарабын. Бу оранжевай круг кругтан атах Эрэ, олоҕоро баһан таһаарда Константин. Ахсаан 3-0 буолан Константин Власов кыайыыны уһурунар уонна командатыгар кыайыыны аҕалла. Спордун маастара Көстөкүүн Власов Константин Власов инструменты здесь диэн маҕаһыыны чиэһин командатын көмүскүүр. Шкалаан аҕыс кэтирдээҥитий оҕолоруҥ айыахха. Билиҥҥи туругунан А бөлөххө үстүү школа үс команда буолла. Сүүмэрдэммит хамаандатыттан Сафрон Сафронов 95 кэлэйэҕинэ бөҕөс. Дэр Сафрон Сафронов Дьолус Попов киирсиилэрэ күүтэр биһигини. Кинини утары хапсыһан ахсыаҕа Эрхэйээн бэрдэ Дьулустан Попов. Олох күүс-уох өттүнэн Көстөкүүн баһыйа тутта бу хапсыһыыга. Дьэ, Дьулус Поповка сүтэрэр суох, оттон манна кини билин. Кыһыл муннуктан Россияҕа иһэрин маастара Сафрон Сафронов да кыайтарбыт. Строительный рынок. Систэтэн да кыайтарбыт синэ биир улахан дьэ. Уолаттартан Кырыһыбай да тустуон наада. Харса хабара оох. Хоту дойду хоһууна Дьулустан Попов. Бу уолаттартан 95 киилэҕэ хас күрэхтэһии аайы көрсөллөр. Оннуттан кэнники кэмнэргэ Сафрон Сафронов баһыйа тута сылдьар, ол эрэн бу Саха арена тыына олох атын. Онуттан көрөөччүлэр ортолоругар ким кыайарын көрүөхпүт. Нэрэ Дьулустаан атахтаан көрөр. Тохтоһоох. Сопрун оттон энник атахтатан баран шөбат хоуннарар дии. Онно олох ылгылыйбат. Ол ылыйбат. Арааран биһэр шөйбадык. Ол хамсаныы онтон билигин икки сэргииргэ хатылыыр эбит дуу, суох эбит дуу диэн онтон Сафрон онтон былырыыҥҥы Коркин турнирыгар күрэхтэһии биир бастыҥ быраҕыытын көрдөрбүт этэ. Онуттан мин илэ харахпынан Владислав. Махтал, махтал аҕыска тиийдэ. Владислав Валиев диэн аан дойду уонна Европа призерун хайдах курдук тыастаахтык күүскэ бырахпытын тустууну таптааччылар Бес балга. буолуохтаах. Валиев оннук курдук стойкаттан көппөтөх буолуохтаах. Онтон аныыскыга көрөхтөһө кэллэҕинэ ыйытан көрүөххэ сөп буоллаа дии. Дэрэ, кэннэ көрөөччүлэр. Сафрон Сафронов диэчилэр, Баргыта! Дьулустан Попов диэчилэр! Оба, дэрэ, атахтыыр. Олус үчүгэй. Эрэн уоҥҥа тиэрдээх. Сафронов кыайда. Бу тыһыынча иккилии хоккой бар ыыттаххытына аадьы туолар көрү эбэн көрүҥүтүй. Дьулустан Поповуттан. Э, уол! Э, уол диэн кииртатта, бля, махта. Yok супер барыстыын, конечно. Шкала бастакытын толла маннык. Улахан баргытыгар махта. Махтанабын. Хааны да хартыытыттарын сөбө буолар. Рекорд, дьэ бу баҕас рекорд бол. Махтал уолаттар барыгытыгар. Көрөн иһиэхпит, билин сотору кэминэн. Лайк эми тыһыынча тиэрдэһиҥити, лайк эми тыһыынча тиийалар олор чоккай буолуо этэ. Постоянно буолла да маннык хайыы туруо этибит оччоҕо. Так шкаланы били өссө дальше больше ыытар инибит. Рекорд саайыхпыт. Айран компания 90 Айран компанияға Айран компанияға командалар формалара, спортивный формалара, үтә чөйхәләре, UFC боецтарын курдук. Бытта, быыта таһата. Бу курдук бэйэ-бэйэни өйөһөн күрэхтэһиигэ бары биир буоллахпытына биһиги күрэхтэрбит таһымнара өссө үрдүк буолан иһэр буоллаҕа Саха арена организационнай түгэннэригэр сүрдээх элбэх күүс-көмө буолбут тэрилтэ Инсайт рекламнай компания. Маннык спорду өйүүр тэрилтэлэри киһи хайҕыан эрэ сөп. Спорт диэн чөл олох, спорт диэн саҥа кыайыыларга сирдиир буоллаҕа. Командалар Эҕэрдэлэһии. эҕэрдэлэһэн Билии аҕыстылар. тутуһуу. Комиссиялаан 9 тыһыынча мөһөөк буолбут эбит. 85 ону астын выводтыыр эрэ үс мөһөөк устар. 19 аҕыс аҥаар курдук буолар. Мэҥэ Хаҥалас уонна Дьааҥы киирсиилэрин кыайыылаах-хотуулаах. Қапсыһыыларын түгэннэрин көрөбүт. Иккис эргииргэ ыҥырыллаллар. Чурапчы улууһун хомуур хамаандатыттан 75 килэйээҥҥэ Якушка авторазборун представляет Владимир Афанасьев. Көрүҥ Тохсун Владимир Афанасьевка уонна кинини утары хасыа тахсыаҕа фундамент хамаандаттан 75 килэҕэ Уйбаан Сэмэнэп көх муннук. А бөлөх бастакы кэнниттэн икки кыайыылаах хамаандата таххан көрсөллөр. Владимир Афанасьев, Иван Семенов. Буола тортон эме күрэх аайа. Сирэй көрсө бытта. Оннук. Бас күрэхтэһии аайы хардары-таары киирсэллэр. Кыһыл муннуктан Уйбаан Сэмэнэп, Владимир Афанасьев бырастыы гынын Чурапчы. Чурапчы бөҕөһө 75 килэ кыһыл муннуктан Владимир Афанасьев Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара Япошка авторазбор спонсордаан бу түһүлгэҕэ тахсан хапсыһа сылдьар бөҕөс. Уонна кинини утары күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Эмэнэп тахсан хапсыһаллар. Дэ, хапсыһыы салҕанан барар. Эр күүтүҥэр оччо блин уларытыа. Блин күүтэр күүтэҕит оччо качествын уларытар буоллахпа. Күүтэҕит да. Раз, раз, мазафака. Бары тигэр оҥ дибин, мэнэ далбатама ытырыаҕым эн илигин. Бары тигэр оҥ дибин, тоҕо өлөрбөт ол халыҥатар мин тирибин. Бары тигэр оҥ дибин, мэнэ далбатама ытырыаҕым эн илигин. Дьэ. Үчүгэй буолла, блин, тупигины о, чэ көрүт. Ону тэҥэ Уйбаан Сэмэнэп Уйбаан Сэмэнэп ону таһынан сумоҕа Российскай Федерация спордун маастара. Дьэ, быйыл Казаньга дии ыытыллыбыт Россия чемпионатыгар бэһис миэстэ буолла да? Бэһис буолан маастар норматын толорбута, оннуттан мөккүөнүн илиитигэр сотору кэминэн тутуоҕа. Нөрө сүрбэ, аҕайах күндэ хаалла, сүрбэ 5 секунда хаалла Уйбаан Хэмэнэп ыган көрөр. Систэһин ба систиһигэ тириэрдэн баҕарбат курдук. Оннук. Дьэрэ блин тупигиного уже качество үчүгэй буолла. Баш хаппатим олуо. Көннөрдүм барыт. Владимир Афанасьев эмиэ ахсааны тэнни хатыахтаах дии саныыбын. Оннук. Да, систэһиини көрөр буоллубут. Билигин Уйбаан өскөтүн көбүөр таһыгар иккитэ таһаардаҕына кыайар да. Ити баала хаалар дии. Оннук. Российскай Федерация спордун маастарын толорбута. Ол түһүлгэҕэ Уйбаан Сэмэнэп бэһис бочуоттаах миэстэҕэ тахсан субуотугар кандидат Хаҥас өттүбүнэн киирэр өпүн диэтэ. Дьэрэ, Уйбаан Сэмэнэп! Раз кыайыны диэн Урбаанын хамаандатыгар бастакы кыайыылааҕын аҕалла. Хайдах эрэ дьиэтигэр сүтүк бэлэмнээбит курдук. Бачча араас ута ииттэ. Олорон хаалбакка, туран хаалбакка олох. Уолаттар именно бу күрэххэ сүрдээх бэлэмнэммиттэрэ көстөр. Бары систэһиигэ олох бэйэлэрин хамнаныыларын Бары подпискалаан поддержкалааңар үс тыһыынча тиэрдээх подписчиктар. Икки аҥаарын аһын дьэрди. Уна лайк тыһыынча тиэрдээх бары лайктаан. Күөх модунтан хапсыһыыга түһүлгэ ортотугар ыҥырыллар фундамент тэрилтэттэн Револий Самсонов. Күндү көрөөччүлэр, киирсии буолара күүтүллэр. Анатолий Сивцев уонна Револий Самсонов. Бөҕөстөр түһүлгэ ортотугар үс мүнүүтэлээх хапсыһыыга илии тутуһаллар уонна хапсыһыылара саҕаланар. Бастакы эргииргэ уолаттар иккиэн бэйэлэрин хапсыһыыларын кыайбыттара. Анатолий Сивцев Константин Власовы баһыйа туппута. Онтон Револий Самсонов Роберт Сидоровы баһыйа туппута. Дьэрэ ким кими өйдер комментарий көрүн Сипсеп диэччилэр Сипсеккэ Самсонов диэн Самсонов диэн хоруйу. Револьвер. Охсе, Оля атахтыыр. Уолаттар ола баһаарсардыы киирбиттэр. Охсе, өссө төгүлэ Револий хатары хакимне кудукта. Икките атахтаан көрдө. Төһө даҕаны туһунан Анатолий Сивцев көбүөр ортотугар сырыттар. Ол гынан ба Анатолий ити киирэн таххыытыгар бэйэтин тэбиилэрин көрдөрүөн сөп. Үрдээх үрдү атаҕынан олуйан охтортооччу утарылаһааччылары. Роман Михайлович Дмитриев биһиги тына тумус туттар олимпийскай чемпион буолла. Норуоттар иккардыларынааҕы турнирын үрүҥ көмүс призера. О, Кырымоли өссө тахтаан көрөр. Да, да, кытаанах тутуһуулаах хабыһылаах киирсии буолан эрэр икки өттүттэн. Мүнүүтэ төрдөн бес секунда хаалла уолаттар. Олох турбаккалар күүскэ үлэлииллэр. Анатолий Сивцев, маннаттан индивидуальнай спонсорствоттан Патрик Бен. Анатолий Сивцевке Хотторор, хотторор, браво суох. Онно. Анатолий Сивцев кыһыл муннук. Анатолий Сивцев спортсмен Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Өрүү сайыннара сылдьар киһи буолар. Ол курдук оттон киниэхэ Николай Абоев, Семен Ануфриев, ити ааттар эһиэхэ бэҕэ да буолуохтаахтар. Николай Абоев оттон Аны инициативаны Анатолий ылла. Анатолий хайдар ыган эрэр. Револя хас биирдии хамнаныытын барытын уматан иһэр. Күүскэ ыган эрэр. Бүтэһик мүнүүтэ барда хапсыһыытыгар. Револий бу сезоҥҥа бастакы хапсаҕай түһүлгэ диэн киисээһинэ буолар. Бэтэ атахтааһынын чут тиһэҕэр дылы тириэрдибэт. 35 секунда хаалла. Дэ бу отта систэһилэр эмиэ биир үчүгэй түгэн буолар. Үрбэ күндэ хаалла. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, кыһыл муннуктан тустар Анатолий Сивцев киэчилэр бааргытта! Оксө, Кыһыл муннуктан тустар Леонид Самсонов киэчилэр! Бэс секунда хаалла. Дээрэ, систэһиини көрөбүт. Мааҕын уолаттар то систэһиигинэн кыайбыттара. Онто билигин хайаларыгар сэрэбиэй тосхойорун көрүөхпүт. Судьуйа Айаал Николаев билигин манньыаты быраҕыаҕа. Кыһыл муннуктан Анатолий Сивцев буолла. Маҥан Константин Власов олох үчүгэйдик атаҕынан хаайан сулларбыта. Онно дьэ билигин Револий Самсоновы кытта хайдах хамнаныыны оҥорорун көрүөхпүт. Фундамент недвижимость агентствотыттан билиҥҥи туругунан ахсаан биир долга кыайан иһэр Чурапчы бөҕөстөрүн. Ол курдук, дьэ, Револий Самсонов илиибитин үөһэ көтөҕөбүт. Утарсааччыгар удобнай балаһыанньа олохтуохтааххын быраабыла быһыытынан оччоҕуна биирдэ хамсыаххын. Дэрэ, Ирина Холболев. Да, илиитин холбоото. Ох, олорон Анатолий блин захватыла. Да, холбоото. Револи Самсонов! Олох үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн Фонтана хамаандатыгар иккис кыайыылаах баалы аҕалла уонна Фонтана хамаанда А бөлөххө алта очколаах лидер буолла. Өрө көтөбөккө тута хараан атаан олуйун бистэ. Тэбилин хасылааһыны көрүөхпүт. Револи Бэлэмнээбит буолаах маны. Тааһын киллэрэр кэмигэр сөп түбэһиннэрэ. Николай Николаев! Юра, Николай Николаев онно. Дьулустаан Калачев. Дьулустаан Калачев, күөх муннуктан Николай Николаев. Бастакыларын сири көстөр буолуохтаах. Оннук. Бу иннинэ Дьулус Калачев 85 киилэҕэ киирсэ сылдьыбыт буоллаҕына, ол кэмҥэ Николай Николаев 95 киилэни айбардыы сылдьыбыта. Оннуттан билигин 95 киилэҕэ Саха арена тохсус түһүлгэтигэр. А бөлөххө иккис көрсүһүүгэ Чурапчы уонна Фундамент командалара көрсүүлэригэр түһүлгэни үллэстэллэр. Бастакы эргиргэ иккиэн кыайыылаахтар. Дьулустаан Калачев быйыл сүрдээх таһаарыылаахтык хапсыһан Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорон баран сылдьар. Ол курдук Дьулус ыгыахча ду? Дьулус Калачев хайдар хапсыһа аҕаланыаҕыттан бэйэтэ ыган хамсанан көрөр. Үрдүк аатын сүгэн республика Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын толорон баран сылдьар эдэркээн бөҕөс кыһыл муннуктан Дьулустан Калачев Чурапчы чулуута Дьулустан Калачев индивидуальнай партнера Тундра торговай дьиэ Тундра торговай дом киниттэн спонсордаан киниттэн бу түһүлгэҕэ тахсан Бу кэнниттэн биһиэхэ түһүлгэҕэ тахсыахтара Гедеон Строй уонна Капитал хамаанда. Эрэ Дьулус бастыҥ баалы ылара олох чугаһаата. Алтыһа мүнүүтэ хаалла. Николай Николаев оттон фундамент. Дьулустан Калачев хайдах курдук хамнаныыры көрдөрдө, а? Ана Ньукулай инникей бүтэһигин көрбүтүн да. Ньукулайы итинник бүтэһигин суулларбыт киһинэн Леонид Попов буолара буолуо, ол гынан барда. Дьулус Калачев Ньукулай бэйэтэ соһуйан хаалла буола. Хатылааһыны көрүөхпүт, ахсаан 1-2-ге буолла. Бу командалар киирсиилэригэр 1-2-ге буолла. Дьэ, Саха арена саҥа хапсаҕай сулуһун арена эрэр дохайдах Дьулустан Калачев дэ бу аренаҕа икки чаҕылхай кыайыыны түстэ. Били хатылааһыны режиссердар холбуохтара, онон күндү көрөөччүлэр хапсаҕай хатыламмат кылбар хамнаныытын көрөн кэбиһиҥ. Дьулус Калачев! Оо, үчүгэй кыайыы буолла дьэ. Дьэ да, аренаны тилиннэрдэ. Аренаны тилиннэрдэ. Ньукулай Ньукулаев аренаҕа кэлэнде бу сезоҥҥа Капитал командата 15 килоҕа кыһыл муннукта Айсен Кильвеев. Алексей Уваровскай таҕыста. Үлкэҕэ. Алексей Уваровскай хапсаанахтар уонна кинини утары хапсаанахтыыга күөх муннуктан Лида Сүтүгэриттэн Ларион Андреев. Эрэ, бу эмиэ биир интэриэһинэй киирсии буолла. Дьэ, доҕоттор. Маннаттан кыракый куккур тахсаналар, тоҕо диэтэргин баарын энэн аһарбытын курдук, Айсен Килибеев Ок, дэрэ, Ларион Андреев бастакы эргиргэ Егор Захаровка хабырыйтарбыта. Онон да билигин олох баарын-суоҕун ууран туран хайаатар даҕаны хамаандабар кыайыы аҕалыахтаахпын диэн таххыбыт буолуохтаах. Алексей Уваровскай бастакы эргиргэ Уйбаан Сергееви баһыйа туппута. Алексей Уваровскай Дыгыҥҥа бастыыр сылыгар 2022 сыллаахха сүүмэрдиир Дыгын оонньуутун күрэҕэр олох хатыламмат хамнаныылары көрдөртөөбүтэ дии. Абыт Колесовыйын кыайарыгар ыстанан таххан маатахха кииртэлээн. Онон дьэбээтэ эмиэ туспа хаамыылаах хапсаҕа дьиттиэххэ. Ларион түгэни мүччү туппата уонна Гедеон строй командатын инники таһаарда. Ларион Андреевтан бырааттыы наҕылыыннар министригэр 15 килоҕа олох чаҕылхай киирсиилэри көрдөрөн кыайыылаах буолбута. Онон тахсаныны көрүөххэ. Ыксаан хаалла дии. Арыы ыксаата, онон Ону барытын көрө сылдьыбыт Лайон. Барытын контроллуу сылдьан түгэни Алексей Кирибеевка ыарахан хадаша тура. Республика чемпиона Денис Максимов таҕыста кини утары кыттара браво хоох. Эссен. Онтон дьэ билин Гедеон стройдар бастыгы кыйыларын турунохторон сөп. Бу хапсыһы түмүгүнэн. Көрөн иһэхпит. Капитал хамаанда бастакы эргииргэ үс кут хамаандатын 2-1 ахсаанынан кыайбыта. Оннотто билиҥҥи туругунан Гедеон Строй хамаандата 0-1 ахсаанынан кыайан иһэр. Бу кэнниттэн киирсэ таххарга бэлэмнэнэллэр. Никита Сафронов, Юрий Константинов. Чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгэн, Саха Республикатын спордун маастарын нуорматын 100% толорбут Айсен Килибиев Сунтаар бөҕө тахсан тахсыһыадьар. Иккиэн Тауаттар Сунтаар тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ Капитал страховой компания республика улахан түһүлгэлэригэр ааттарын дорҕоонноохтук ааттаппыт хапсаҕайдьыттар буолаллар. Николай Михайлович Давыдов, Григорий Попов сырдык кэриэстэригэр ыытыллар түһүлгэлэрин Арсен Келебеев бэйэтэ эмиэ виртуоз хапсаҕайдьыт диэн хапсаҕайы таптааччылар ааттыыллар. Ол курдук тэҥини атахтатан туран утарылаһааччыларын кыайбыт түгэнэ элбэх. Дьэ. Утары атахтаһаннара Айсен. Хамааҕын Тимур Николаевы хайдах атахтаабытын көрбүппүт. Аны Денис Максимов, Максимов эмиэ үчүгэй атахчыт. Оннук, Игнат Ыраахтан Андросова. киирэр үтэ бу элита атаҕа буолан аны. Игнат Андросов олох ыраахтан атахтаан ылла. Онон дьэ. Өссө биир бэлиэ түгэн баар эбит. Икки Сунтаар уолаттара. Оннук. Таһдьаллар. Биирэ Капитал, биирэ Гидеон Строй. Пьедесталга бүтүн бүтүн аан дойдутааҕы оонньуулар кыайыылаахтара охсуулаахтара буолбуттара. Мүнүүтэни хаалла. Мүнүүтэни кыйбат. Сунтаар тустууга оскуола тэрилээччитэ Киристээххэ төрөөн үөскээн Оо, дэр атахха киирдэ. Денис Максимов атахтаата. Айсен Клебеев балаһыанньата уустугурда. Гедеон Тройдар бастакы. Опа! Дьэ доҕоттор. Дьэ, Гедеоннар бастакы кыайыыларын суруннулар. Убайдарыгар Юрий Константиновка тириэрдибэккэлэр диэхайын. Онон бу группа интэриэһинэй буолан эрэр. Оннук да Хардардаары көссүүлэр буолан хаалыктарыттан билигин манна бу кэннэ үс кут уонна Таатта таххан эмиэ хардардаары көссөн кэбиһэн түгэннэригэр хааһы баҕаламаат буолар. Олох үчүгэй ыраас атахтааһын буолла уоннаттан туһата кэннитэ барбакка тилэҕин олох өрө таһаарда. Дэрэ манна Юрий Константинов туох хайдах хамсаныыны оҥорорун көрүөххэйин. Баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас тапсыһаллар. Оксе, дэрэ. Никита Сафронов киирди киирэ. Умса тардан көрдө. Эрчимнээх эдэр саастуу. Хана! 3-0! Юрий Константинов! Тоҕо үрейден оҕотор. Юрий Юрьевичка эҕэрдэ буолун. Уонна Оттон мээнэҕэ албатахтар эбит. Мээнэҕэ албатахтар эбит. Юрий Константинов! Мааны оттон Леонид Поповтун киссэриэн эмиэ тирэхтээҕин көрдөрбүтэ. Дьэ уонна хатылааһыны көрүөххэйин. Бу бээтин эрийэ тардыытын оҥордо. Олох үчүгдүк эрийэ тарта. Онно ким саныы дии бу капитал курдук күүстээх хамаанданы 15 киилэҕэ чемпиона Антон Егор Захаров 2021 сыллаахха Ньурбаҕа ыытыллыбыт Петр Еремеевич Алексеев аатынан Команданан уонна биирдиилээн бастыыр чемпионат Аар Дарханын хаһаайына Егор Захаров. Ону таһынан 19 сыллаахха Аммаҕа Саха сирин спортивнай оонньууларын чэрчитинэн ыытыллыбыт хапсаҕайга Аар Дархан түһүлгэтин кыайыылааҕа. Онон дьэ Аар Дархаҥҥа түһүлгэлээхтик киирсэр Егор Захаровтан кинини хапсаҕай сүгүрүйээччилэрэ таптаан мистер Кочерганин ааттыыллар. Дьэ кини Кочерганы стойкаттан олус үчүгэйдик оҥорооччу. Эрэкэс көстүү хапсаҕайга Кочерган уопсанаммыта. Утарсааччытын Уйбан Сергеев эмиэ биир хапсаҕай сулуһу буолар. То билиҥҥи кэмҥэ мин көрдөххө бу бытта. Дьоҕус да быһыытынан уопсай хапсаҕай албастарын баһылааһын да өттүнэн бу уолаттар иккиэн эмиэ республика иһигэр 75 килоҕа Арбахха баттанар уолаттар. Онно онно манна биири бэлиэтээн этиэххэ наада Уйба Сергеев хапсаҕайга үс возрастка республика чемпиона. Ол курдук оҕолорго Эрчимэн Бэргэн түһүлгэтин кыайыылааҕа, эдэрдэргэ Өлөксөй Никифоров кыайыылааҕа уонна Улахан дьоҥҥо 65 киилэ Петр Алексеевич. Уйбан Сергеев диэчилэр, баргыта! Биэһэн аҕыс сөкүндэ хаалла. Нол. Ото манна үс кут хамаандата кыайтарар түгэнигэр балаһыанньата уустугурар, ону уолаттар өйдүүллэр уоннаттан билигин хайаатар даҕаны хамаанда кыайыытыгар туох баар санааларын ууран туран киирсэ сылдьаллар. Уоннаттан кинилэр муннуктарыгар кинилэр убайдара республика биир ааттаах хапсаҕайдьыта Егор Иванов Саха арена чемпиона сүбэ-ама биэрэр бырааттарыгар таххан. Егор Иванова биһи режиссербыт Көрдөрдө Егор Иванов. Махтал боллун. Уйбаан Сергеев бэйэтэ билинэринэн тон хапсаҕайга холобур оҥостор киһитэ тахсан муннугар олорор. Оттон Александр Халыев биир дойдулаахтары Таатталарга ыалдьа олорор эбит. Саха диэни үс төгүллээх кыайыылаах. Муннукка олорор, күөх муннукка. Үс пояс хаһаайына. Дэр систэһиигэ эмиэ тиийдибит. Мааҕын уолаттар эмиэ систэһиинэн быһаарсыбыттара. Күөхтэр күөх муннуктан тустар Егор Захаров ылар буолла. Республика Аар Дархана Егор Захаров билигин Уйбаан Сергеевич систиир. Дьэрэ күндүмэнээччилэр өрөйүбүт, чөрөйүбүт, болҕойобут. Дьэрэ Александр Халыев сүбэ материалдар быраатыгар Егор Захаровка. Илиитин укта, хаҥас илиитин. Дьэрэ условия олохтоохпутун наада, утарсааччыбытыгар систиэмэ наада. Илиитин холбуулик. Холбуулик. Дэ холбоото. Аллара баттан дьэ. Бэрилиннэ. Стоп. Опа! Егор Захаров. Захаров. Таатта командатын таһаарда. Ахсаан 1-0. Таатталар ахсааны 1-0-га оҕотулар, сорбойдулар. Тимур Николаев киирсиилэр Александр Халыев эмиэ Саха арена сулуһа диэххэйин кини аата оттон дорҕоонноохтук Дулан Саха арена күрэхтэһиилэригэр кыайыыларын кэмнэритин ааттаммыта. Кыһыл муннуктан Тимур Николаев үс кут күөх муннуктан Игнат Андросов. Игнатий. Ахсаан биир бииргэ буолла. Игнат Ари, дьарыктаматаҕа Ари тута биллэр баҕалаах. Тимур Николаев. Тута киирди киирээччи. Леонид Попов, Сергей Николаев баҕара буоллулар. Сергей Николаев Талааны көрөбүт. Үс кут мебель компаниятын сибилэрэ. Леонид Попов! Да, Леонид Попов олох көбүөргэ көтөн киирэр. Заряженный. Ойо ходжар. Көтөн кынатар оһох диэххэ. Күндү көрөөччүлэр, бу баһаары, бу хапсыгы баһаарылар, бу баһаары хапсыгылар диэн Сан биир бииргэ турар. Ситигэмэ буолар киһи тылга букуллар. Дьэрэ, Сергей Николаев кыһылмуннук, Леонид Попов Леонид Попов кэмиэ дьэ быһаарылаах Эдэр эрчим түгэн баай уопун тахса туралга. Быһаарылаах түгэн үүннэ. Тоҕо диэтэххэ, бу иннинэ эмиэ хапсыһыыга Леонид Попову быһаарбыта дии. Оннук. Бытта үс Гедеоннары кытта. Онтон Сергей Николаев бастакы эргииргэ Никита Сафроновы атахтатан маҥкайбыта. Оннук. Бу Леонид Попов бэйэтэ хапсаҕай сахалыы хамсаныыларын олох этигэр-хааныгар иҥэринэ сылдьар диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Ол курдук кини дьэ биһиги аатырбыт убайбыт Абый Бааска хамсаныыларын олох сөбүлээн туттар. Сөбүлээн туттар. Баҕалаан. Оннуттан ыарахан ыйааһыҥҥа киирсэр эрдэҕинэ биир саамай хамнаныылаах хапсаҕайдьытынан биллэр этэ. Саха Республикатын спордун маастара кэнники кэмҥэ саха фанаттарын Леонид Попов! Ай-яй-яй! Дьэ, таатталар икки бииргэ отулар. Онон дьэ Таатта командата алта очколаах Б бөлөххө лидер буолла. Үһүс эргиир күүтэр биһигини. Манна арыы сэрэхтээх оҥостук аллараа баайтан таҕытта. Ол гынан баран хамсаныытын толору баһылаабыт буолан үрдэ үчүгэй хамнаныы көрдөрдө Леонид Попов уонна Таатта улууһун хамаандатыгар олус наадалаах финалга тахсар иһин олох наадалаах кыайыыны аҕалла. Биһиги республикабытыгар ыытыллар фестиваль программатыгар киирдэ. Өссө биир саҥатык сүүрээн Саха арена оҕолорго диэн киллэриллибит быһыытынан бары үөрэ-көтө көрсөбүт. Оттон билигин ытыс тыаһынан көрсүөххэйин бу бүгүҥҥү күрэх кыттырааччыларын, тэрийээччилэрин уонна ыалдьыттарын эҕэрдэлии тиийэн кэллэ Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев. Убаастабыллаах кыттааччылар, тэрийээччилэр, бөҕөстөрбүт, эһигитини барыгытын бу сүрдээх үөрүүлээх спорду сэҥээрээччилэр, хапсаҕай биһирээн көрөөччүлэр дьоро киэһэ үүммүтүнэн итиик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиги төрүкү спортпут диэххэ көрүҥмүт, үйэлэри уҥуордаан кэлбит хапсаҕайбыт олоҕу аныгы олоҕу кытта тэтимин кытта тэҥҥэ хааман сайдан иһэрин көрөн киһи дууһата көтөҕөр, көтөҕүллэр, сүргэтэ көтөҕүллэр, санаата үөрэр. Инньэ онтон бүгүн бу биһиги көрөөччүлэр, сэҥээрээччилэр барбыт тухары бэйэбит көрүҥмүт сайда туруо диэн мин итэҕэйэбин. Биһигиттэн тутулуктаах хапсаҕайбыт төһө сайдара дьон кэлэн истэн, көрөн истэҕин аайы көрөөччү элбэх буоллаҕына, бөҕөстөр кыттыылара да элбиэҕэ, оччоҕуна спорпут сайда туруоҕа. Өрүү хапсаҕайбыт баар буоллун. Өссө биир миигин үөрдэр бу бүгүҥҥү күрэххэ оҕолор кыттыбыттара. Оҕолорго сүрдээх улахан нууччалыы эттэххэ вызов буолар. Төһө долгуйбуттара, төһө умайбыттара биллибэт. Инньэ гынан бу оҕолору бүгүн кыайыылаахтары эҕэрдэлээри кэлэн турабын. Инньэ гынан бары бииргэ оҕолорбутун өйүөххэйин, дохсун сыанан көрсүөххэйин. Саха Арена презентационнай киирсиинин иккис миэстэҕэ Виталий Семенов, Кэбээйи улууһа. Бастакы миэстэҕэ биэһэн биэс киилэҕэ дылы таҕыста Гаврил Федоров, Мэҥэ Хаҥалас эдэр спортсмена. Наҕараадалааһыҥҥа ыҥырыллаллар. 65 киилэҕэ дылы тустубут эдэр спортсменнар. Иккис миэстэ Никита Калачиков Мэҥэ Хаҥалас района. 65 киилэҕэ дылы бастакы миэстэҕэ таҕыста Дмитрий Винокуров, Бүлүү улууһа. Саха арена оҕолорго хапсаҕай тустуутугар бастакы кыттыылаахтарыгар уонна кыайыылаахтарыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Кыайыылаахтарга харчынан мэр бирииһэ туттарыллар. Саха арена тохсус түһүлгэтин Дьокуускай куорат салалтата, Дьокуускай куорат аҕа балыһыга Евгений Григорьев өйүүр. Эҕэрдэлиир эдэр ыччаттарбытыгар саха спордун тэтимнээх ыччаттарыгар эҕэрдэ! Көрөөччүлэрбит ытыс сыаһын таһынан биэриэххэйиҥ! Дьэ ити курдук турнир үлэтин салгыы ыытар Максим, баһаалыста. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, билигин оттон эһиэхэҕэ сырдатыахпын баҕарабын. Маҥнайгы кэр эргиирдэр. Күндү көрөөччүлэр, ити Дьокуускай куораппыт аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев кэлэн эдэркээн бөҕөстөрү эҕэрдэлээтэ уонна бэйэтин сэмэй бэлэхтэрин туттартаата. Оннуттан инникитин ситиһиилэри баҕаран туран уолаттарга биһиги баҕарыа этибит хапсаҕайынан утумнаахтык дьарыктанан хапсаҕай үрдүк чыпчаалга тахсарыгар бэйэлэрин кылааттарын өссө үрдүктүк киллэриэхтэрэ диэн. Дьэрэ үһүс эргиир А бөлөх киирсиилэрэ хаҕылынан эрэллэр. Ол курдук кыһыл муннуктан Николай Сивцев Мэҥэ-Хаҥалас, күөх муннуктан Уйбан Хеменов фундамент командата. Дьэрэ доҕор, абытайдаах киирсии буолан эрэр манна. Дьэрэ, уолаттар номнуон аҕаллылар. Мэҥэ-Хаҥалас командата үс очколаах, онтон фундамент команда икки эрэллээх кыайыыны ситиһэн бөлөх лидера. Онон билигин бу хапсыһыыга кыайар түгэннэригэр фундаменнар финал диэки эрэллээхтик хардыылыахтара. Иван Семенов. Дьэ, көрүөххэйин. Иван Семенов. Николай Сивцев, Иван Семенов. Спорт тардааччылар, хапсаҕайдьыттар бары Уйбаанабыс диэн ааттыыллар. Бу кэнниттэн Константин Власов, Револий Самсонов бэлэмнэниэхтэрэ. Уолаттар тарбахтаһаллар, күүскэ настройкалынан таххыбыттар. Биллэн туран, хамаанданы инники таһаарар иһин көрдөөх эппиэтинэстээх киирсии. Онно бээһээҥҥи сэрэбиэй кэнниттэн спорт бөлөхтөрүнэн күүстээх ырытыһыылар барбыттара. Мээх аҕаластаххара бүттэ фундамент диэн ол гынан баран дьаманна икки эргиир кэнниттэн хааһы да халамаат буолан турар. Бүтүн норуоттар ыккардыларынааҕы фестивальга хапсаҕай көрүҥэр Аар Дархан аатын сүкпүтэ. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Хапсыһыыбытыгар ахсаан уларыйа илик. Манна даҕатан этэр буоллахха, Мэҥэ Хаҥаласка даҕаны группаҕа, бөлөҕөр бастыырга кыах баар. Өскөтүн үс-нол ахсаанын кыайар буоллахтарына, 2-1 да буоллун, бытта. Оннук, оттон кинилэргэ билигин кыайыыра наада. Өскөтүн кыайбат түгэннэригэр дьэ балаһыанньалара уустугуруон сөп. Бөлөххө иккис буолбуттар боруонса медали иһин таххан киирсиэхтэрэ уонна таһанатан аһарабыт. Финал уонна үһүс миэстэни былдьаһыы икки кыайыыга буолар. Онон дьэ финалбыт биирдии хапсыһыынан түмүктэнэн хаалбат. Онно дьэ уолаттар үстүү да хапсыһыы оҥоруохтарын сөп киирсиигэ тахханнар. Дэрэ тарбахтаһыы. Ити эмиэ киһи тэтимин ыһар буолуохтаах. Биэһин секунда хаалла. Оо, хада. Баһымена болоҕучуй. Хамнаныыны көрдөрөн ылла. Хапсаайга оттон ситиһиитэ. Тэбиэн баҕарталыыр. Этите билигин көбүөр таһыгар ыган иһэн умса да тардыан сөп, тэбиэн да сөп, онон да икки өттүттэн кыайыылаах балаһыанньалаах сылдьар. Биир баала хорунна. Ахсаан 0-1 күөх муннуктан тустар Уйбаан Хэмэнэ фундамент хамаандатын бөҕөһө инники таҕыста, 30 секунда хаалла. 22 күннэ хаалла. Оло бэйэтин киэнэ де бэйэтин киэнэ кэллэ. Олох кыраһыабай. Уйбааҥҥа бэйэни атахха киирэр сэрэхтээх. Атахха киирэр кытык сэрэхтээх. Уйбаан дэтэ аһаабыт сирэ. Аһаабыт сиэбит сирэ. Дьэ, онон фундамент финалга таххарыгар бастакы кирпииччэ уурулунна. Ааттарын толору бигэргэтэн эрэллэр диэххэ наада. Уйбаан атан буоларын курдук үгэһин быһыытынан көбүөрүгэр махтанар, сүгүрүйэр. Бу хайдах курдук үчүгэйдик Дьэ бу хамсанан олох Хаптаҕадьыттар бары Билэллэр ол эрэн киирэн биэрэ тураллар. Олох тэтрээттээх олоронно, ручкалаах олорон, суруна олоруохтарын наада, хас биирдии хамсаныытын хатааннар. О, бу да хатаан. UFC-тан туохта тэҕэһэ ох. Үс кыйы пока үстэ үстэ кыйда. Уйбаан Хэмэнэп. Уонна Уйбаан Хэмэнэп наадалаах түгэҥҥэ үрдээн хомуллар бэйэтэ. Салгыы баран иһэбит, салгыы Константин Власов уонна Револий Самсонов. Онтон холобура Уйбаан Хэмэнэп атахтатан баран тэбиэлиир эбит буоллаҕына биир эмиэ атахтатан баран сүрдээх үрдүк киирсэр револьвер тахан киирсээддэр. Револьвер анна уҥа атаҕар бутуга да пистолет уктаһаддар. Оннук. Дэгэтик көҥүл тустуу түһүлгэлэригэр револьвергэ атахха киирдин даҕаны олох ылар ыарахаттардаах буолааччы дии. Ол курдук оттон кэнники аан дойду призера буолбут Россия кыайыылааҕа Магомедрасул Идрисов курдук кылаастаах тустуугу иккитэ быраҕан турар. Онон Магомедрасул Идрисов сурах хоту иһиттэххинэ Ярыгин турнирыгар сылдьан ыйыппыт, где Револи диэбит. Онон да револьвер Магомедрасул Идрисова олох күүскэ соһутан турарда. Аттан Кежик чемпионы да быраҕан турарда. Манна Азия чемпиона Амит Кумар диэни үөһэттэн быраҕан түһэрэн тушайлаабыт түгэнэ баар. Ол эрэн билигин хапсаҕай, хапсаҕайга даҕаны Револей олох үчүгэй хамсаныыларын көрдөрдүр. Биһиги улуу убайбыт Материалга ыытыллыбыт 76 сыллааҕы Олимпийскай оонньуулар чемпиона Павел Павлович Пинигин көрөн ханналара. Иһитиннэрэр трибунаҕа Олимпийскай чемпион Павел Павлович Пинигин кэлэн көрө истэ олорор эбит. Хапсаҕайын кинини сөбүлээн көрөр. Павел Павлович Пинигин манна кэлэн эдэр уолаттары көрө олорор биһини битиэрдэ. Толлуман бараашка ыытта. Папа Шпинигин улахан турнирдары олоххо түппэт. Өрүүтүн баар буолар хапсаҕай түһүлгэлэригэр. Власов ыгар. Бэһин 5 секунда хаалла. Көбүөр тула киһитин эргитэ сылдьар Саха Республикатын көҥүл тустууга чемпиона буолары ситиспит Константин Власов эһигиннигэр Манчаары оонньууларын бүппэ биир тыллааҕы 75 киилэҕэ чөмпүйүөнэ. Да манна эмиэ систэһии буолара күүтүллэр курдук те хапсыы хаамыытын көрдөххө. Алмаастаах миинигэ Алроса түһүлгэтин боруонса призера. Сэрэбий түмүгүнэн буолуох курдук Быраактын аҕалыынан түһүлгэлэрин чөмпүйүөнэ уонна быйыл Кытай уонна Россия Дьэ да, револьвер атахтаан көрөр. 21 секунда хаалла. Тарбахтаһыман диэн арбитр эрэтэр. Кэлэчэ удары күөх мутуктан Револий Самсонов. Револий Самсонов ситиһиилэрэ үгүс көҥүл тустууна эрэ буолбакка Маннаттан түһүлгэни кэлэн Мээх Аҕалас улууһун аҕа баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов бастакы федерация кубогын хаһаайына кэлэн көрө олорор, уонна уолаттарыгар ыалдьар. Олох кэтээн көрө олорор чуп-чугастан. Павел Степанов Учугурах түһүлгэтин иккитинчи бүппэкки сыллааҕы боруонса призера. Серебей Константин Власов Власов дьэрэ. Республика алта төгүллээх көҥүл тустууга чемпиона Көстөкүүн Власов билигин Револий Самсоновы сиһиттэн ылыаҕа. Күннүнэ Револий Дэбилин Засева кутталлаах. Онон Көстөкүүн өйдүүр буолуохтаах. Власов күннүнэ Роберт Сидоровы Систэһиигэ кыайбыта. Систэһиигэ дьэ иккитэ төхтөрүйэн көбүөр тыһа таһаарбыта. Уолаттар төһө хапсыһыы буолтун иһин күлэ-үөрэ сылдьаллар, кэл-кэллэһэллэр. Револий систээтэҕинэ да кутталлаах, систэттэҕинэ да кутталлаах. Дмитрий Иванович Тихонов, Петр Черкашин, Дмитрий Иванович ата хапсаҕайдыан сөп эбит. Бытта таманна. Баһылыктар киирсиилэрэ диэн баара буоллар да. Ытан бүттэ, ытан бүттэ. Захват араҕыста, аны да билигин Револий Самсонов ылар да. Быраабыла быһыытынан билигин захваты Револий Самсонов ылар. Дьэ бу кутталлаах. Револий олох атаҕынан күүскэ хаайынылааччы, ити курдук ити киирэр уонна иккис атаҕын. Оло, умса түһэр хатыы. Киэн дөйдүүллэр. Хаһан эрэ Ярыгин турнирыгар маннык түгэн буолбута өйдүүбүн клинч баарардаҕына Саатапаан уонна Ахмед Чакаев Саатапаан олох алларынан киирэн ылан турда. Атаҕын биэрбэккэ. Захваты биэрэбит. Атах күлэ айталлар. Револий Самсонов! Онон дьэ фундамент хамаандата быһалыы финалга тахсары ситистэ. Үс көрсүүлэрин үһүннэрин эрэллээхтик кыайдылар. Револий Самсонов дьэ бырастыылаах уол буоларын өссө төгүл дакаастаата. Икки нулга фундамент хамаандатын туһатыгар. Дьэ, фундаменттар онон иннигинэн үһүс кыайыыларын турунулар, оннотон группалары быһа бастаатахтара дии. Эрэллээхтик бастаата. Фундамент хамаандатын представителэ Николай Николаев. Дьэ, волей ити көҥүл тустууга барахсар хапсыһыылара билигин хамнаныылара билигин туһаныллар. Ол кэмҥэ дьэ түһүлгэ ортотугар тахсаннар Софрон Софронов, Николай Николаев тахсаллар. Бу уолаттар быраттыы наҕабыһыннар түһүлгэлэригэр 95 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын таххаммыт дьассыттара, онно Николай Николаев биир нол ахсаанынан кыайбыта. Оттон бу күрэххэ бары билэрбит курдук баалынан кыайсыы олох аҕыйах, онон уолаттар систэһиигэ тиийдэхтэринэ дьэ көрүөхпүт. Ол гынан баран Дьулустаан Калачев Ньукулай Ньукулаевы бу түһүлгэҕэ соһутта. Ньукулай Ньукулаев эрэ буолбакка бүтүн Саха сирин олохтоохторун барыларын. Сафрон Сафронов диэчилэр баргыта! Николай Николаев диэчилэр! Дьэ, олус астык. Бу кэннэ А бөлөх үһүс эргииригэр иккис киирсиигэ Чурапчы уонна Верхоянскай Николай дьатахтаата. Николай Николаев олох эрэллээхтик кыайда. Уонна фундамент хамаандата Мээх Аҥарас хамаандатын үс нолохтооннон кыайар уонна финалга эрэллээхтик таҕыстылар. Уонна дьэ билигин финалы күүтэллэр. Икки кыайыыгаммы кинилэргэ аннараа бөлөхтөн ким тахсара оттон билигин да биллибэт. Таатта алта очколаах уонна икки команда үстүү очколаахтар. А бөлөххө иккис көрсүү үһүс эргиирэ. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар. Чурапчы хамаандатын представителэ 75 килограмм Владимир Афанасьев кыһыл муннук. Кинини утары хапсыһа тахсыаҕа Верхоян бэрдэ Христофор Потапов. Дьэрэ. Верхоян көҕөстөрүн бу түһүлгэҕэ полимерал хампаанньа арыаллаан отон кинилэри спонсордаан Владимир Афанасьев, Христофор Потапов тахханнар. Оҕолон кэбистилэр уонна киирсиибит саҕаланар. Чурапчы чулуута Владимир Афанасьев, Бэркэйэн бэрдэ Христофор Потапов. Кыһыл муннуктан туттар Владимир Дьэрэ. Владимир Афанасьев. Кэтээн көрүөххэйин бу уолаттартан билигин Чурапчы хамаандата бу киирсиигэ кыайар түгэнигэр боруонса медалиһин киирсиигэ таххыахтаах. Оннук. Оттон Берхаян кыайар түгэнигэр дьэ очко ааҕыта Очко аахсыта буолар онно дьэ. Математика буолуоҕа. Оннук дьэ секретариатка үлэ тиксэр. Такая команда таккара биллиэҕэ. Онно быйылгы Геннадий Попов сырдык кэриэһигэр ыытыллар Сааппы түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Владимир Афанасьев, Христофор Потапов. Үлэлиир идэтэ баһаарынай охранаҕа үлэлиир, ол эбэтэр Чурапчытааҕы Ок, дьара Владимир Афанасьев бастакы кыайыы баалын урунна бээтигэр мүнүүтэ 49 секунда хаалла. Владимир Афанасьев спорт маастара тахсыһар. Уонна кинини утары үүнэр көлүөнэ кэскиллэрин Григорьевскай тустууга Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа дьарыктыыр Бу уолаттартан бүгүҥҥү киирсиилэригэр олох табыллыбакка сылдьаллар. Христофор Потапов Григорьевскай Онтон билигин да хамаанданы инники таһаарар иһин эппиэтинэстээх биир быһаарыылаах киирсиигэ киирсэ сылдьаллар. Владимир Афанасьев бастакы дьоһун кыайыыта иһитистэ уонна хамаандатын инники таһаарыыга олох наадалаах бастакы кыайыыны аҕалла. Иннэ хапсаҕай албаһынан. Оннук. Күөх муннуктан хастаан тахсыаҕа хайаан бэрдэ Аталааһыны көрөбүн. Уолаттар түһүлгэ ортотугар ыҥырыллаҕа. Оо, колох эрийэ тардан кэбистэ. Ааска, хайлайт, хайлайтай баллар да Дьэрэ, түһүлгэҕэ тахсаллар Анатолий Сивцев, Роберт Сидоров. Икки бөҕө-таҕа көрүҥнээх саха бухатыырдара таххан турунан кэбистилэр. Эһэ курдук уолаттарда. Аҕа бэс миллиардна уолаттар тахсан түһүлгэ ортотугар турунан кэбистилэр. Үс мүнүүтэлээх хапсыһыылара саҕаланна. Кыһыл тундуктан Саха Республикатын спордун маастара Дьэрэ. Бөҕөс спортивнай функциональнай клуб төрүттээччитэ, салайааччыта Анатолий Сивцев кинини утары Россия Саха спордун маастара Бэрхаян Бэрдэ Бу уолаттар эмиэ оттон улахан күрэхтэргэ бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтэ күөн көрсүбүт бөҕөстөр буолаллар. Онтон эгил-тэгил тэҥҥэ киирсээччилэр. Онтон билигин хамаанданы инники таһаарар иһин булла дии. Анатолий кыайар түгэнигэр Чурапчыны боруонса медалиһин киирсиигэ таһаарыаҕа, онтон Роберт кыайар түгэнигэр бу хапсыһыыга бу хамаандалар киирсиилэригэр ахсааны биир-бииргэ оҥоруоҕа. Бу кэнниттэн Дьулустаан Колочев, Дьулустаан Попов таххыахтара. Икки Дьулустар дьэ. Оттон Федерация Кубогар Үөһээ Бүлүүлэр хас даҕаны Федерация Кубогын ылалларыгар кинилэр флагманнара Увар Тимофеев аҕыс-аҕыс ахсаан турдаҕына үрдэ элбэх хапсыһыыны быһаарааччы. Онон ыарахан ыйааһыҥҥа киирсэр бөҕөс эмиэ олох Кытаанах характердаах буоллаҕына эрэ хатанар диэн курдук. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыыбыт аҥара ааста. Оттон мен саныахпар үс мүнүүтэ диэн буолбута. Сүрдээх биһирии көрдүм биир бэйэм. Оннук, олох түргэн кыайыылар буолаллар. Оттон билигин ол дара хамсаныы буола сыста. Билигин элбэх кыттааччылаах хапсаҕай түһүлгэлэригэр бастакы иккис эргиир эмиэ үстүү мүнүүтэ оҥороллор дьонно. Үрдээҕин түргэнник кыайсааччылар улааттар. Киһи билбэккэ да хаалааччы. Бириэмэ бүппүтүт. Төрдөн 5 секунда хаалла. Олох табистан киирсии буола турар. 35 секунда. Ахсааннара 0-0-га. Тэбистэннэр. Билиҥҥи туругунан. Хас биирдиилэрэ оттоно. Кыччаабыта биэстии республика таһымнаах түһүлгэтин кыайыылаахтара-хотуулаахтара аартарханнара буолаллар. Сүүрбэ күн хаалла. Дьэ томанна эмиэ систэһии буолара күүтүллэр. Оо, көмө! Тутахтаата. Роберт. Анатолий Сивцев! Хайта курдук, а? Олох бүтэһик түгэҥҥэ дылы Роберт тохтоппо дии саныыр группалаахтаахтар ол гынан баран ол түгэҥҥэ Анатолий эрэ сөпсөспөтөх буолуохтаах. Манна эмиэ судьяҕа эмиэ хайхайхан аада тоҕо дьон кини сүүс испэтэ өттө. Оннук. Хамсаныы баран диэн көрдө. Кэтэстэ. Онон Чурапчы боруонса медаль былдьаһыы иһин эрэллээхтик таҕыста. Икки кыайыы, биир хотторуу. Көрөн кайа-кайа хаталааһыны Роберт олох үчүгэйдик атахтаата уонна дьэ пасааккалаабатыгар устубата. Бу. Олох Соһуйан да хаалла булаабыт. Оннук. Дэрэ икки дьулустаттаххан түһүлгэни үллэстэллэр. Дьулустан Калачев, Дьулустан Попов. Та Дьулустан Калачев бу күрэхтэһии биир бастыҥ хапсыһыыларын көрдөрө сылдьар бөҕөс диэтэхпинэ олох сыыспаппын. Икки чаҕылхай кыайыыны итэстэ. Хана! Дьулустан Калачев! Үтэх түргэн, бэрт түргэн кыйыны иһитистэ Дьулустан Калачев Чурапчыларынан 3-0 ахсаанынан Чурапчылар баһыйа туттулар Бирхаяннары. Онон дьонтон А группаны бөлөҕү арыы түмүктүөххэйин Серафим бастакы миэстэни ылла. Фундамент команда үс кыайыы. Үс кыайыылаах, үс кыайыы школа иккис миэстэ Чурапчы, үһүс миэстэ Мэҥэ Хаҥалас, төрдүс миэстэ Томойон үһэ Дьааҥы буолла. Алексей Уваровский, капитал Дьэ, Капитал хамаанда уонна Егор Захаров. Да-да, манна бу бөлөххө Таатта улууһа алта очколаах, Капитал үс очколаах, Гедеон Строй эмиэ үс очколаах. Дьонон бу бөлөххө ким тахсара биллибэт. Энергетик ылан кэл. Арахсадыы да. Уолаттар киирдигинэ адаттан онно кимэн киирэн бардылар. Лайк тыынча тиэнэр тыынча тиэрдэһиҥит үүт бэрэки баттыыр хаалбыт. Эдэргэ боростуой баҕайытык иһиллэр, быйыл былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа диэн, ол эрэн ити аҕыйах сыл иһигэр сүрдээх элбэх көлөһүн, сүрдээх элбэх хара уута, сүрдээх элбэх Кистибит салҕанан барар Капитал уонна Таатта хамаандалара. Алексей Уваровский, Егор Захаров. Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа уонна хапсаҕайга Саха сирин Аар Дархана тахсаннар түһүлгэн үллэстэллэр. Егор Захаров оттон бу бу бөлөххө иккитэ хапсыһан икки кыайыылаах иһэр. Бытта. Онтон Таатта хамаандата үрдэ ханаатылаах очколору киллэрэ сылдьар диэн бэлиэтиэххэ сөп. Ну, икки бииргэ кыайталаатылар дьэ. Иккирэ киирсэн иккирэ киирдэ. Үс куттар икки бииргэ кыайбыттара. Оттон Гедеон Строй эмиэ икки бииргэ кыайбыттара. Алексей Уваровскай биир кыайыылаах, биир хотторуулаах. Мүнүүтэ төрдөн үс сөкүндэ хаалла. Таатталар кыайар түгэннэригэр Даарыны кытта финаллыыллар. Ол гынан баран, ол гынан баран Гедеон стройга өскөтүн сирэй көрсөн бу Тааттаны кыайар түгэннэри кинилэр эмиэ тахсыахтарын сөп. Дьэрэ, бүтэ 15 секунда хаалла. Бу бөлөххө да хардары таары кыайсыы буолуон сөп түгэннэрэ үөскээн тураллар. Гедеон ботох үс куттар барыстыгынан. О, утарыта атахтай буолла дьэрэ. Олусту. Егор Захаров. Егор Захаров. Уонна дьэ Таатта хамаандата финаллыырыгар олус наадалаах очкону аҕалбыт буолуон сөп. Билигин икки хаалбыт киирсии быһаарыаҕа. Захаров үс хапсыһыы, үс кыайыы. Хатылааһыҥҥа хатылааһыны көрөбүт. Оо! Кытаанах бырахсыы буолбут. Ыраас кыайыы. Эрэ хамаанданы инники таһаарар Игнат Андросов хамаанда очкотун тэнниир иһин Айсен Келебеев таҕыстылар. Игнат Андросовыттан улаханнык табыллыбакка сылдьар. Пока аһаҕастык эттэххэ. Бытта иккитэ киирсэн иккитэ хотторо сылдьар. Ол гаматан дьэ быһаарылаах түгэннэргэ дьэ кини тыллан хабыллан туруо диэн саныаххайын. Ол гынан Батали Айсен Келебеев олох үчүгэй киирсиилэр көрдөртүө Элэскэ оҕуста уонна билигин Саха арена тохсус түһүлгэтигэр хамаанданан хапсыһыыга бу бөҕөстөр Игнат Андросов атырдьах ыйын 18 күнүгэр буолан ааспыт Хабиб Нурмагомедов лигатын уонна Ил Дархан Кубогын кыайыылааҕынан таххыбыта, олох үчүгэй чаҕылхай киирсиини көрдөрбүтэ. Оннуттан кэнники хапсаҕай түһүлгэлэригэр кыттыыны ыла илик уонна бу Саха аренаҕа Тааттам туһугар диэннэ кэлэн киирсэ сылдьан көрөбүт. Анатан аһарар буоллаххына, 2025 сылга 22 Манчаары оонньуулара ыытыллыахтаахтар Таатта улууһугар. Онон ол чоччутунан күүстээх бэлэмнэнии ааһа сылдьаллар бөҕөстөр. Оннуттан Федерация Кубогар эмиэ кэннин сылларга олох үрдүкү үктэллэргэ үктэнэ сылдьар бөҕөстөр буолаллар. Оннуттан Федерация үлэтин хайҕыахха сөп, сүрдээх үлэни оҥоро сылдьаллар. Федерациятын Таатта улууһугар Прокопий Дмитриевич Рахлеев салайан үлэлэтэр. Киниттэн бэйэлэрин бөҕөстөрүн, туттарын да көҥүл да тустуктарын буоллун күүскөйүүр тас дойдуларга, тас регионнарга тахсалларыгар, кэлэллэри баралларыгар. Уонна кэлин ыһылыга тоҕусо таатталар хапсаайга бэтэрээн буоллун, оҕо буоллун, эр дьоннор буоллун, бытта инники күөҥҥэ сылдьаллар. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Күн көрсүүгэ ааттаппыт күөх муннуктан тустар Игнатий Андросов Саха арена организация пояһын хаһаайына, чемпиона. Дара Айсен Келебеев Манна кыайар түгэнигэр ахсаана биир-бииргэ тэнниэҕэ. Онтон эмиэ барытын өйдүүр Айсен. Тарбахтаһыма диэн көрдөһөр арбитр. Александр Халыев уонна Егор Захаров убайдарын арыаллаан таххан олороллор. 19 сыллаахха норуоттар Игнат Андросов Манчаары оонньууларын туох баар мэдээлин барытын толору кавалера буолар. Киирбит дьоннор подпискаланын бары үс тыһыынча тиэрдиэххэ, үс тыһыынча буолар буккура хаалбыт. Үһүс Онно шкаланы толору айахха данаат, поддержкалаан дэлби барыгытыгар махтал. миэстэлээх. Онон биир хапсаҕайга кэнники сылларга эриэккэс түгэн диэххэ наада. Айуу бу. Харсы, харсыһы бистилэр алхас. Бүт сөкүндэ хаалан турар хапсыһыытыгар систэһиигэ тиийэр буоллулар уолаттар. Инник эмиэ буолар. Боевой единоборство биир көрүҥэ шумулгалаһан, илииттэн тардыалаһан, сүнньүттэн тардыалаһан Хапсыһыыбытыгар Игнат, 5 уҥа секунда хараҕа хаалан турар. сүрдүк. Быраастаныха диэн буолла. Хараҕын сүрдүк өссө. Бэлэмэ суох. Сэрэбэй. Сэрэ Игнат Андросов буолла да. Игнат Андросов булар буолла. Игнатий Андросов Манчаары норуоттар оонньууларын спортивнай оонньууларын республика уонна республика таһымнаах турнирдар Аар Дархан Игнатий Андросов систиир Айсен Килибеев көмүскэтэ. Систэһии Игнат ылар бастакы тутууну. Эти атаҕын уларыта сылдьан уурар бээтигэр табыгастаах балаһыанньаны көрдүүр. Капитал кыһыл муннук, Таатта табах курдаах уолаттара күөх муннук. Дьэ, Холбоото! Игнатий Волк-Андросов! Уоннаттан эрэллээх кыайыыны иһитиһэннэр Таатта улууһун командата Фундамент команданы кытта Саха Арена тохсус түһүлгэтин кыайыылаһан баар сыахтара. Фундамент уонна Таатта командалара кыайтары да тиийэхтэрэ. Капитал командаттан кыһыл мундуктан Дьэ, хатылаһыннарабыт. Никита Сафронов, кыһыл мундук, күөх мундуктан Таатта Балахундаах уола Леонид Попов. Ох, дьэ, да. Леонид Попов. Киси күүтэр. Уонна Никита Сафронов. Леонид Попов ынырык заряженный. Онно. Оны саҕаны көрөр үппен. Күскэ настройкаламмыт. Дьэ уонна финалга Николай Николаев, Леонид Попов киссилэрэ олох абытай хабыл хапсыһыы буолара буолуо. Игнатий Андросов уонна Революция Самсонов. Революция Самсонов, Пан Семенов уонна Егор Захаров. Оу, бииртэн биир. Билигин киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин көрөөччүлэрэ телевизор иннигэр олороннор диалог хайдах киирсии буоларын таайа олорор буолуохтаахтар. Иккилии кыайыыга дылы киирсиигэ дьэ ким уһун тыыннааҕа, ким санаатын сааһыланара онно көстүөҕэ. Оннуттан боруонса иһин тахсыыга эмиэ манна. Бу бөлөххө туох да биллибэккэ турар. Софронов Никита уонна Попов Леонид сирэй көстөр репортажтар хапсаайга. О, дэрэ да. Манна мен санаппар Никита Софронов, Леонид Попов тутууга киирбэккэ бэйэтэ хайыаннаада саҕалыаннаада курдук Леонид дьэ бэйэтин албастарыгар хапкааннарыгар иитэ сылдьар буолуохтаах. Оннук. Илиитин ууран көрөн, дьэ онно манна тартан көрөн бэлэмнии сылдьар. Минута 35 секунда хаалла. Юрий Васильев, Григорий Попов, Ардархана, Владимир Андросов түһүлгэтин хас да төгүллээх Ардархана, Сүүрбэ биир сыллаах федерация О, да-да-да! Никита Леонид Попов. Леонид Попов! Да-да! Уонна үс туолаттаанынан хамаандатын инники күҥҥэ таһаарда. Бу түһүлгэҕэ олох хотторуута баран иһэр. Да-да, Николай Николаевтыын киирсиилэрэ олох дьон-сэргэ болҕомтотун күүскэ тардара буолуо. Леонид Попов Таатта хамаандата уонна дьэ Николай Николаев фундамент хамаандалар финалга кыл көмүс медаль былдьаһыахтара. Ол гынан бу бөлөххө үһүс эргиир өссө да буолар. Үс күт уоһа Үөһээ Бүлүү хамаандата Бу билигин Гедеон Строй. Бу баһаарылаах киирсии буолар билигин. Бу манна кыайбыт хамаанда Иккис миэстэни ылыаҕа да? Чурапчы хамаандатын кытта Моронсону былдьаһыыга таххыаҕа. Капитал команда үс оскуолаах киирсиилэрин түмүктээтэ. Ээ, тохтоо. Манна үс кут кыайан кэбиһэр түгэнигэр очко ааҕытыллар. Ону буолар. Дьэ, онон интрига жива диэххэ нууччалыы эттэххэ. Дьэ да, Уйбаан Сергеев уонна Ларион Андреев киирсиилэрэ. Ыйааһын өттүгэр биллэн туран улахан араастаһыы баар. Икки Хаҥалас хапсаҕайын аар дарханнара Дьэ, араастаннарга. оннук эбит. Ларион Андреев сүрбэт сүрбэбит сыллаах Ох, дьэ, Ларион атахтыыр. Уна манна куоттарбата буолуо. Олох кытаанах хабыр хапсыы хамаанда туһугар олох кытаанах киирсии. Гедеон Стройдер дьэ Хан төһүннэ Гедеоннарга. Тоҕо диэн кинилэр үс бу нene үс нол кыайбыттар эди. Үс нол диэн олох Тимур Николаев үс күн мебель таҥан компания Үөһээ Бүлүү хапсаҕаччыта уонна кинини утары Гедеон Строй хамаандаларын тибитэрэ Денис Максимов. О, дара. Алексеев сырдык кэриэһигэр хапсаҕайга республика чемпиона. Дэрэ бу киси болуа. Быһыылара таһаалара да майгыннаан уолаттар. Онтон Тимур Николаев уонна Денис Максимов киирсиилэрэ олох Тимур Николаев бэһэ ыйааһыныгар ыйааһына хетте онаҥас эрэ Ыйааһына кыра. Онтон лаппа тахсар Онтон Денис Максимов 85 киилэҕэ түһэрэн киирэр. Онтон Денис Максимов 85 киилэҕэ республика чемпиона, онон эһиилги республика чемпионатыгар дылы кини 85 киилэҕэ бастакы нүөмэр буолар. Тимур Николаевтан араас турнирдарга тала сылдьан киирсэр. Сорох турнирга 75-кэ киирсэр, сороххо 15-кэ. Оттон Тимур Николаев быйыл Динамо клуб чемпионата Аҕай хыл буолла, биир икки хыл буолла бу. Улахан көҥүл тустууттан тохтообута бытта. Оннук. Онно билин кини баһаарынай сулууспаҕа байыас буолар. Дьокуускай куорат төрдүс нүөмэрдээх баһаарынай чааһыгар үлэлиир Ол Уйбаан иһин хапсаҕай күрэхтэрин кэрийэр, хапсаҕай түрүн сөбүлүүр. Бириэмэ Хапсаҕай көһүллэр түрүн табыллар. Төрдүс чаас салайааччыта Пестряков Петр Филиппович буолар, кини бэйэтэ эмиэ Спорт улахан сүгүрүйээччитэ буолар. Оннук. Оннотон бу Тимур Николаев уонна Уйбаан Сэмиэнэп иккиэн биир караулга бааллар. Онно көбүөргэ көрсө түстэхтэринэ биир чаас биир караул уолаттары таххан киирсэллэр диэби курдук. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла, ахсаан 0-0. Монголия курдук араас судаарыстыбаҕа тиийэннэр, уолаттар саха аатын ааттатан, сылын ахсын тиийэннэр Мүнүүтэни кэлин хаалла. Ахсаан 0-0-га. Денис Максимов манна атахтаан соһутуон сөп. Кини олох ыраахтан атахха киирэр. Оттон мааҕын Айсен Килибеев хайдах курдук киирбитин көрбүппүт Тимур Николаевка. Ол гынан баран Тимур икки төгүл атахтаппата буолуо диэн баар. Төрт төгүллээх Николай Тарскай сырдык кэриһигэр ыытыллар көҥүл тустууга республика чемпионатын призера Тимур Николаев. Тимур Николаев оттон Мээнэ киһи республикаҕа 15 киилэҕэ ылла да бастаабат. Оттон Денис Максимов ол онно бэлэм буолан республика 2023 сыллаах хапсаҕайга чемпиона эһиги иннигитигэр. Оттон Тимур Николаев бу Хапсаҕай сезонугар суу киирсилэри барытыгар кэлэр. Опа! Биир балылла. Чуут сүүһэх 10 секунда хаалбытын кэннэ. Дьэ манна систэһии буолар буолла. Күөх мунуктан Денис Максимов эдэркээн бөҕөс Сунтаар Киристээҕиттэн сылдьар, бэйэтэ эмиэ өр кэмнэргэ Калининград Тимур Николаев бастакы Лига чемпиона Половита Саха Арена бастакы турнирын кыттыылааҕа. Онно кини бэйэтэ билинэринэн Владислав Левчиков кэннигэр тахсан за лучший бросок номинацияҕа кыттыыны ылаары ыксаан атаҕын олуттаран кэбистэ. Тимур Николаев Денис Максимовы сиһиттэн ылы. Тимур Николаевка Сэребей түстэ. Тимур Николаев. Үс куттар ахсааны биир бииргэ оҥордулар дьэрэ. Дьэ уонна бу бөлөххө хааһын аалама буолара буолуо. Дьэрэ билин Юрий Константинов уонна Сергей Николаев быһаарсаллар. Командаҕа. Үс кут Невер хамаандатын представителэ Үөһээ Бүлүү Мүтүрүйбэт бөҕөһө Сергей Николаев көһөн сосук уонна Георгий хамаандатыттан Икки сатаҕын олох Иһигэр уом испилэбит. Хаҥас атаҕын Тимур. Ол дьэкиниэхэ олук буолла. Дьэ билигин Эрчимнээх эдэр хаастуу баай опыттун. Юрий Константиновы мин көрдөхпүнэ олус күүскэ вдохновляйбыт курдук. Юрий Константинов томааҕын Никита Софронов олох үчүгэй тардан ылбыта. Өскөтүн манна Кыйытынан дьэкини кынаттана сылдьар буолуохтаах. Юрий Константинов манна кыайар түгэнигэр хамаандатын боронсо медаль киирсиитигэр таһаарыахтаах. Онон үрдээх эппиэтинэстээх киирсии, онтон Сергей Николаев кыайар түгэнигэр очко ааҕыытыгар бараллар хамаандалар. Аныскы Сахарена хаабын ньургун кыттыахтаах легенда. Юрий Константинов. Дьэрэ, көрөбүт. Юрий Константиновыттан манна хайҕыы хара тустаахпыт. Лайк ытыһынча сүүскэ тиэрдээһин бар, кытаатын. Саллан турбакка кэлэн 15 бырааттарын ыҥырыыларын ылынан кэлэн дьэ Саха Арена түһүлгэтин киэргэтэ сылдьар. Манна холобур оттон бу Гедеон стройдарга дьигинэн 95 килоҕа эрдэттэн Ньургун Сергини киллэрэтин маабыттар эбит. Манчаары оонньууларын бирис сыллааҕы чемпионун Ол гымматтан Ньургун билин Владикавказка эрчитээччилэр. Онно Кыһыл тустар Сергей Николаев кечилер баргыта. Кэлбэтинэн дьэ сибээстээн Юрий Юрьевич ыҥырыны ылынан. Юрий Константинов кечилер. Ол, дэгэтин Ньургун Сергин кэлбитэ буоллар, абы хабаарда буолуо эбитте. Юрий Константинов. Көргөрей. Таминнайга эмиэ хапсаҕай бэрт тэтимнээхтик сайдан эрэр кэнники. Бу Чолан Юрий Константинов тугунан саҕалааһынынан Бэйэтэ иилээх саҕалаан тута таҕа Улаттары. Аҕыйах сыллааҕыта былырыын этэ дуу тугунан Реклама берер нам туу рекламаларына. Диэҥҥэ дьэ Сири Эркээни хочотугар дьэ бастаан тураллар. Юрий Сергеин, Альберт Данилов, Таскалан Данилов, Даниловтар диэннэр этэннэ. Онно дьэ. Бүөр сылгыны илдьэ барбыттара. Үлдүкээргэ, ээ, таас үрэххэ. Ото таҕыс сөкүндэ хаалла дьэ да. Күөх мутуктан тустарыттан Юрий Константинов бэйэтэ Миирнэйгэ олохсуйан олорор. Оннуттан үүнэр көлүөнэ кэскиллэрин Асайга Систэһигэ Юрий Константиновка арый уустук оҕус буолара буолуо, онон дьэ бүтэ билиэн тугу эрэ гынар буоллаҕына Республикан көрүн сөп. Сүрбэ сөкүндэ. Ити анньарыгар умса тэбэн Оу! Биир баалы биэрдэ. Эрэ балаһыанньа буолла. 14 секунда хаалла. Юрий Константинов! Герой! Юрий Константинов! Дьэ бу хайдаҕый? Уонна бу кыайыыттан кини Гедеон Стройдары боруонса медалиһын таһаарда. Ньургун Сергиҥҥэ улаханнык Үтүктээбэттэр, Ньургун Сергиновыта. Юрий Константинов икки кыайыы, биир хоттору. Уонна командатын дьэ боруонса медальга таһаарда. Баай опыт диэн дэнэрдэхтэрэ. Көрүөххэйэн хатылааһыны. Бу эрийэ тардыыта киниэхэ икки киирсиигэ олох баһаарылаах буолла. Аны туран аҕыйах сүгүннэ хаалбыта дии. О, бу Юрий Константинов үөрүүтүн көрөбүт. Ото киһи бу манныы көрөн олорор бэйэтэ үргэ да көтөҕүллэр. Оннотон Миирнэйтэн биир дойдулаахтара көрө олороннор хайдах курдук үөрбүттэрэ буолуо дьиэ иһигэр олох өрө көтө түспүт буолуохтаахтар. Оннук баа буолуо. Дьэ доҕоттор, күндү түөх экраны көрөөччүлэр, бөлөхтөр А, Б түмүктэннилэр. Финалистар ааттарын көрдүбүт. Ол курдук оттон Б бөлөхтөн Таатта хамаандата бастакы миэстэни былдьаһыа. А бөлөхтөн Фундамент хамаанда үһүс миэстэни былдьаһыахтара. Үс миэстэни былдьаһыахтара. Үс кут уонна Гедеон иккис буолла, үс кут үһүс буолла. Э, простыгын. Э, Капитал үһүс буолла, үс кут төрдүс буолла. Очко, очко ааҕытма. Дьэти курдук күүстээхтик соҕус. Ытыс хабыллар дылы. Павел Павлович. Ытыстаах. Өрө, бастабыла Байпал миннигин билигин. Ардэлээн көрдөхеле. Күндү спорду, тустууну таптааччылар, эһигини барытын эҕэрдэлээн тураммын бу үчүгэй баайы киэһэ сынньалаҥ буола турарыттан эҕэрдэлиибин уонна бэйэм санааларбын кылгастык этиэхпин баҕарабын. Бу хапсаҕай диэн биһиэхэ хааммытыгар баар сахаларга Хапсаҕай көмөтүнэн биһиги аан дойдуга Олимпиадаҕа кыттан кыайбыппыт. Ол иһин билигин мин дойдубар Чурапчыга, Дириҥҥэ, детсадка, уһуйааҥҥа оҕолору хапсаҕайынан эрчиллиигэ оннук угуйа сылдьабын. Уонна биһиги спортсменнарбыт чөл олохтоох буолаллар, төһө даҕаны активно спорду көҥүл тустууга тустан бүттэхтэринэ, Уонна бу хапсаҕай чиэс өссө бэйэлэрин көрдөрөллөр, биллэрэллэр уонна олохторо, олохторо тупсар. Биһиги улуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин эмиэ хапсаайы үрдээҕин сэҥээрэр уонна научнай үлэлэрин онно основалаан үлэлии сылдьыбыта. Ол иһин биһиги бурдук хапсаайыбытын өссө даҕаны инники сайыннаран аан дойдуга, ону таһынан өссө даҕаны бүтүн бары дойдуларга бары дойдуларга барылары национальный көрүҥ баар тустуу. Именно традиционный хайа баҕарар омукка тустуу бар. Африка да буоллун, Америка да буоллун тустуу барытыгар баарын быһыытынан биһиги бу хапсаайбытын иһин биир инники күөҥҥэ тута сылдьыахтаахпыт. Бу зрелищнэй баҕа тустуулар биһи уолаттарбыт ону биһигини тустуу үлэтигэр сылдьар дьону үөрдэр уонна өссө даҕаны үөрдэ туруо диэн эрэнэн тураммын эһиэхэ барытыгар туйгун доруобуйаны, дьолу-соргуну ситиһиини баҕарабын. Махтал буоллун эһиэхэ. Пинигин. Өссө кылгастык бүтэһигин махтаныам этэ бу Саха арена диэни тэрийбит Дьулус. Дьулус бааргын да манна. Дьулустаан баар буолуохтаах уонна олоҕуна толлума. Итиэннэ Дархан. Ити үс буоланнар бу кинилэр инициативаларынан маныгы үчүгэй баайа бырааһынньык оҥордулар. Махтал эһиэхэ, Сахалина тэрийээччилэргэ. Махтал буолуохтун ытык турбааччы киһитигэр Павел Павлович Пинигинна. Дьэ кырдьык даҕаны хаптаҕай тустуу инники күөҥҥэ биһиги кимҥи тутаһыҥҥабыт бу курдук билигин үһүс круг саҕана микрофону ылар бу күрэхпит комментатора ыытааччыта Максим Дмитриев. Уолбутун эмиэ ытыктан эҕэрдэлээн кэбиһиэххин, тустайан бэлэхтиэххэйин. Дьара, күндү көрөөччүлэр, ытыктабыллаах ыалдьыттар. Аны сотору сотору Чингис Монгуш онна Роман Николаев диэн битва блогеров диэн эмиэ күрэхтэһиилээхпит. Ол эмиэ сотору кэминэн буолуоҕа. Онтон билигин, билигин Боруоста мэдээлэһин билигин хапсыһыыга ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Чурапчы хамаандатын представителэ Владимир Афанасьев. Нера Чурапчы хамаандата боруонса мэдээлэ тута былдьаһыы саҕаланар. Гедеон Строй хамаанда представителэ Ларион Андреев. Уонна Гедеон Строй хамаанда бөҕөһө Ларион Андреев, Владимир Афанасьев, Ларион Андреев бахсыахтара. Билигин хапсыһыылар иккилии кыайыыга буолаллар. Боруоста мэдээлиһин былдьаһыы, ол иһин иккилии кыайыыга дылы уолаттар Хапсыһыылар иккилии кыайыыга дылы барыахтара. Өссө төгүл түһүлгэ ортотугар ыҥырыахпын баҕарабын. Чурапчы хамаандатын представителин 75 килэ ыйааһыннаах Владимир Афанасьев. Уонна Гедеон Строй команда представителэ Ларион Андреев. Доҕоттор, көрөбүт. Денис Максимов, Юрий Константинов, Ларион Андреев, Гедеон Строй диэн хамаанда аҕыйах мүнүүтэ, аҕыйах түгэн аннараа өттүгэр убайдара Юрий Константинов дьэ улахан онно олук уурда үс кут хамаанданы кыайаннар дьэ кинилэр боронсо медаль иһин тустар чиэскэ таҕыстылар. Күндү көрөөччүлэр, ыытаах-ыытаах дохсун тыстыһынан өссө төгүлүн эрэхэйнэ түһүлгэ ортотугар Владимир Афанасьев кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Ларион Андреев. Дьэ эрэ лайктаан лайктаан лайкы 105 ҥа тиэр 100 100 эй хайда 100 1105 ҥа тиэрдиэххэ жестко лайктаан мир олтур активта көрдөрүн чатка жестко көрүүн бар активта көрдөрүн чата хайа тардаҥа Онно главное донаттаан мин үчүгэй донаттаан, чо постоянно оннук көрдөрө туруохпут. Наар көрдөрүөхпүт маннык. Эти чат лайктаамыҥ эти, чат лайктыт, видео палец вверх анныгар. Чакытаатын олоттор. Приятного просмотра. Дара, Владимир Афанасьев. Ларион умса тардыларын манна сүйді көтөрөлек. Оннук. Орто хоҕус байалаах уолаттарга киирде даҕаны дьэ, онкотон тута оҥорор. Тутуста даҕаны дьэ. Онон баата манна бары талыллан кэлбит күүстээх бөҕөстөр буоллахтара. Ол иһин дьэ. Бэйэ-бэйэлэрин хамнаныыларын олох 100% үөрэтэн маһын дьэ. Холобур, Егор, Егор Захаров Качарга республиканскай турнирдага бастакы ити сэлгигэ хайан даҕаны качаргаатын боробул дибитта. Онно курдук. Ары тардыгар аһары ыксаан куоллубут да түгэннэрэ баар буолааччы. Ол кэннэ аар дарханы кыайан кэбиһэр онно кэлэ. Харсыныгар. Ларион Андреев Российскай Федерация спордун маастара Ото бу Ларион Андреев олох оҕо сааһыттан дьарыктаммыт бөҕөс буолбатах, олох хойутуу аҕалаабыт. Уонна Опа, Ларион! Бастакытын кыайда. Бастакы кыйы бар. Уонна Икки кыйыгарлы санатабыт. Төһө да хойутуу хаҕалаатар баҕа күүһүнэн, күүстээх дьаныардаах дьарыгынан кини бэйэтэ Россия көҥүл тустууга спорт маастара буола үүннэ уонна хапсаҕайга эмиэ спорт маастара, ону таһынан да кини Манчаары оонньуутун финалиһа уонна таһаама сүрүн ситиһиитэ Хаҥалас хапсаҕайын аар дархана буолар таады. Икки төгүллээх. Үрбэт киһи үрбэйос. Хатылааһыны көрүөххэ. Анатолий Сивцев, Денис Максимов. Ыраас кыайыы. Дьэ, бу хапсыһыга иккис киисилэрэ икки кыайыыгынна. Өскөтүн билигин Владимир Афанасьев кыайар түгэнигэр Үһүс киисилэрэ. Ок, Владимир Афанасьев күүскэ хаҕалаата иккис киисиитэ. Сүрдээх адреналин уонна сүрдээх хаан оргуйа сылдьар буолуохтаах уолаттарга. Район Андреев Антона, 21 сыллаах Бэдьигистээххэ дылы Манчаары ойууларын Иккис киисин ол дьара. Сатан көрөр. Атакалаан эрэр дьэ. Олох түскэ үлэлээн эрэр иккис кииситигэр. Такайаатар да кыайыы наада. Онну. Хаҥалас хапсаҕайын күлбэкки, күлбэ үс сыллаах икки төгүллээх аартархана быйылгы бырааттын аҕабыһынан түһүлгэлэрин 15 килэҕэлэри ыйааһыҥҥа чөмпүйүөнэ Ларион Андреев Ларион Андреев да бу күрэххэ кылгас кэм иһигэр ыйааһын бөҕөтө үүрэн киирдэ. Ону Владимир ону чувствуйдуур буолан үлэлиэ хамнаһатыыр буолуохтаах. Биллэн турар киһи Ок дьарараах. Онон быраатты Андреевтар дьигинэн Гедеон стройга баар буолуохтарын сөп этэ бытта. Оннук. Ол гынан Ларион бииргэ төрөөбүт быраата Ньургун бырааттыы наҕабыында турнирдарыгар хомойуох иһин атаҕын тобугун күүскэ эчэппитэ. Ол иһин ити 15 килэҕэ Денис Максимовы ылбыттара. Мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Ахсааҥҥа уларыйыы тахса илик. Икки хапсаҕай маастардара тахсаннар, иккис хапсыһыыларын оҥоро сылдьаллар. Чурапчы чулуута уонна алмаастаах Миирнэйтэн Бүтэһик мүнүүтэ барда. Арый хапсыһыыбыт уоскуйбут курдук түһүлгэ ортотугар туран захват былдьаһыытыгар көстүлэр уолаттар. Дэрэ. Кыһыл муннуктан тустар Владимир Афанасьев кешилер баргыто! Ларион Андреев кешилер баргыто! Дьэдьэнник оттон кэмиттэн кэмигэр баргытто диэн Отут секунда хаалла. Саат. Уларыйыта суох. Ол гынан баран то бүтэһик күндэлэргэ дылы туох да биллибэт, ону Юрий Константинов биһиэхэ көрдөрбүтэ. Юрий Константинов Сөкүндэ хас хаалбыта өйдөөн көрбөтөҕүм, оттон олорон түөрт ыйын сөкүндэ хаалбыта буолуо дии. Кыайыыга дьулуур диэн ити буллаадьа. 5 секунда хаалла. Дьэ уонна сэрэбиэй түмүгүнэн систэһии буолар буолла бу көрүҥ. Бу киирсиитигэр. Үс мүнүүтэ номнуо түмүктэнэ оҕуста. Билигин сэрэбэй барабынна. Сэрэбиэй көрөбүт. Эн решкаҕын диир. Онно бараҕар. Эмиэ Ларионҥа түбэстэ. Россия аҕа маастара Ларион Андреев систиир. Владимир Афанасьев Саха сирин спордун маастара көмүскэнэ. Владимир Афанасьев! Да, итини бэлэмнии турбут эбит. Эрдэттэн. Бэлэмнээбит Домашняя заготовочка. Хатылааһыны билин режиссер көрдөрүөҕэ. Күндү көрөөччүлэргэ анаан көрөн кэбиһэн. Оттон бастакы кыайыы. Төбөтүттэ хараады куһум эбу. Иккис иккис кыайыыны көрүөххэ бу кэллэ. Бу. Төбөтө хабылга билен турду. Ото ити эмиэ дьарык түмүгэ буолуо. Уолаттар олох күүскэ бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ көстөр. Дьэ да, үһүс. Владимир Афанасьев! Владимир Афанасьев! Ларион, Хамаанданы инники таһаарда. Дьэ доҕоттор. Хапсаҕай хампас харата диэн бу манна көрсүлүннэ. Билин хатылааһыны көрүөхпүт. Владимир Афанасьев бу иннинэ кыайыыта да буоллар хаамай тоналлах хапсыытыгар медаль иһин хапсыытыгар. Хаамай кыайыылаах хапсыыга кэлэн хомулунна. Көрүөххэ. Иккиэннэри өттүк барда үлэлээтэ. Өттүк. Өттүк албаһа дьэ. Чурапчыларга басыы кыайын аҕалла. Икки кыайыыга да киирсэллэрин билэннэр аргыый аҕайдык тахсан иһэллэр. Бары көһөн тахсан эбит буоллахтарына билигин аргыай. Дьара Анатолий Сивцев, Денис Максимов. Дьэ, хапсыһыыбыт саҕаланар. Кыһыл муннуктан 15 килийааһыннаах Саха Республикатын спордун маастара, эр дьон классическай таҥаһын Патрик Мэн маҕаһыын представителэ Анатолий Сивцев. Бэрэ Анатолий Сивцев Анатолий Сивцев аныгылыы ирдэбилинэн команданы инники таһаарар иһин киирсиигэ Чурапчы командатын чиэһин көмүскүүр онтон командалар хаамыыларын тэҥнииргэ Денис Максимов күөх муннук Гедеон Строй. Хүлбэ биир сыллааҕы Чакыр таас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Хүлбэ икки сыллааҕы Иннокентий Халдеев түөргэтин чөмпүйүөнэ, Хүлбэ икки сыллааҕы Бэрт нэһилиэнньэ хапсыгылары хапсаҕайы көрө олоробут. кэмитиэт үрүҥ көмүс призера, быйылгы бырааттын аҕаларынан Анатолий Сивцевтан билигин бэйэтэ тренерскэй үлэнэн дьарыгырар. Ону таһынан бөҕө спортивнай клуб төрүттээччитэ бэйэтэ айымньылаах үлэтигэр кэккэ ситиһиилэрдээх ол курдук. Ол дэрэ, таһым буолла. Охсе, дэрэ, лоҕусуту куоттарда Анатолий. Бэккэ көмүскэннэ. Ол гама атака халҕанар. Кимиэхэ да бал суох. Дьэ, бэркэ көмүскэннэ Анатолий Анатольевич. Ол курдук Эдуард Максимов кэнэрчийэр уола Умахановскай турнирга боруонсан ылла, ону таһынан Александр Медведь турнирыгар эмиэ үһүс бочуоттаах миэстэни ылла. Онтон Олег Фомин. Олег Фомин икки финал. Ефтеюганскайга уонна Александр Медведь турнирыгар икки финалга үрүҥ көмүс медаллаах. Ону таһынан Андриан Ленскэй чуут тустуута табыллыбакка боруонсаттан баппыта Медведь турнирыгар. Ону таһынан Михаил Иванов баар киниэхэ уолаттара элбэхтэр. Хамаандата сылтан сыл халыҥаан иһэр, көрүҥэ элбээн иһэр. Мас тардыһыга аан дойду чемпиона Семен Ануфриев физическэй күүһүн Анатолий Сивцевкэ көтөҕөр. Николай Обоев хайдах курдук хапсаҕайыгар эбиллибитин Дыгын оонньуулары көрбүппүт. Биири Риберите Көбөп Анатолий Сивцев ити уолаттарын кытта күүс уох эрэ өттүнэн эчимбэккэ ити уопсай ментально психологический күүскэ үлэлиир эбит, кэпсэтэр эбит. Айылҕаҕа таххан биир бииргэ кэпсэтэр эбит, ону дьэ санааларын бөҕөргөтөр эбит күүскэ. 30 секунда хаалла, бастакы киирсиилэрэ түмүктэнэрэ. Онтон Денис Максимов Сунтаартан төрүттээх. Сунтаар Киристээҕэ буолар. Оннук Гедеон Строй хамаандатын көмүскүүр республика 95 киилэ чемпиона Дальний Восток 24-тэригэр дылы призера. Онтон биир эмиэ инникигэ эрэнэр бөҕөспүт. Хапсаҕайга даҕаны көҥүл да тостууга бэйэтин кылбар хамнаныыларын көрдөрөр. Дьэ бары лайк лайктыыр лайк тыһыынча 200-гэ тиэрдиэххэ. Бары подпискаланын онно үс тыһыынча тиэрдиэххэ икки аҥаар тыһыынча үс тыһыынча буолуохха бары. Бары бииргэ подпискаланын. Дьэрэ, билигин көрүөхпүт, ким туһугар бастакы сэрэбиэй түһэр. Денис. Муннуктан тустар Денис Максимов. Денис Максимов ситтии буолла. Анатолий толкуйдуур. Дьэрэ, Анатолий Сивцев ситтэтээһиҥҥэ бэлэмнэнэр. Дьэ, тыын ылла, анаатын сааһыланна. Оннуттан билигин өттүк засеп Бу уон тыһыынча биэс мэһэк отутдан аат комиссиялаан тоҕус тыһыынча алта мэһэк алта уон икки эрэ таасын выводтыырыгар тоҕус тыһыынча үс мэһэк буолан түһэр ол. Дьэрэ бэккэ бар. Бэккэ түстэ. Оба! Денис Сивцев 1-0. 1-0-га буолла. Маҥнайгы кыайыыны сиэбигэр угунна Гелиострой хамаанда бэрэстэбиитэлэ Денис Максимов. Дьэрэ, иккис хапсайыыбыт билигин тутатына буолар. Сүрдээх оттон эппиэтинэстээх саамай тыҥааһыннаах хапсыһыылар, мэдээр иһин хапсыһыылар, боруонса мэдээр уонна финальнай хапсыһыылар. Артык сынньалаҥҥа бириэмэ бэриллэр эбит да. Табло көннөрөр кэмнэригэр хатылааһыны көрүөххэ ол кэмҥэ олох бобута тутан кэбистэ. Онно атаҕын хаайда да тааһынан киирэн охсубут эбит. Эрэ иккис киирсиилэрэ саҕаланна. Дьара Анатолий Сивцев олох тэтимнээхтик саҕалаата. Денис Максимов иккис хапсыһыылара алҕанан бараллар. Патрик Мэтт маҕаһыын Арый хамнаныыларын уларытта Анатолий. Тутуу компаниятын бэлтиилэрэ. Икки мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Оксө олоочуйдук көрүстэ. Алексей Уваровскайга, онон талааһын биллэр көстөр спортсменнарга куруук илиилэрин уунаннар, куруук көмө оҥороннор спортсменнары Кытаанах хабыр хапсыһыы команда боруонса медали ыларын баһаарсар киирсиилэрдэ. Бу Саха арена тохсус түһүлгэнэ буоларыгар күүс-көмө буолбут туох баар Оттон манна финалларынан эрэ түмүктэнэн хаалбаппыт. Биһиги манна ыалдьыппыт баар Чингис Монгуш уонна кинини кытары Саха сирин уола Роман Николаев киирсиэхтээх. Чингис против Рамзес. Аҥардас ол да хапсыһыны көрө манна. Бах киһи кэлбит буолуохтаах. Кэлбит буолуохтаах. Отору блогердар киирсиэхтэрэ күүтүн. 5 секунда хаалла. Уолаттар үс мүнүүтэ толору тустуохча курдук. Тоҕо манныга инник хапсыылары оҕороллор диир өй кулаха Уон эрэ киһи баттыыра хаалар. Лайк тыһыынча күүс болос тоҕус киһи баттыыра хаалар. Баттааҥа лайк. Бары лайктаан палец вверх. Кукуйдар ханатан көрөр Денис Сипсеп. Мүнүүтэ хааллар робуна. Денис Максимов олох түргэнник баһаарса сатыыр эбит. Уһуу, кэҥии барбакка. Ким эрэ төптөр алаастай. Анатолий Савцов Донат ссылка товар инне. Пахы. Сипсеп кыайда кыһыл муннук. Иитэн-иитэн баран. Олох үчүгэйдик түбэһиннэрдэ. Тувине сонно биир Хунтаар уола, ата Хунтаар уола икки тыынча подписчиктаах блогер буотах буолуохтаах. Ити утары киирсээччитэ блогер. Тувинец это да? Ол киһитэ, короче, блогер. 30 тыынча подписчиктаах буолан битва блогеров диэн. Типа хайп курдук гыммыттар. Опорнай атаҕар дии. Донаттаан ити хаччы хаччы донаттаан онно хуруйар бүлүүлэр бааргыт диэн үөһэ бүлүүлэр. Дьэр ханнык улуус элбэх ыытар. Донат көрүүнүгэр ханнык улуускутун ыыта куоталаһыахха. Ким элбэҕи ыытар диэн ханнык улуус ыытаргытыгар уһун хоруйар туох диэн улуустаргытын бэҕэт уруккутун хоруйуоххутун Рома перегонщик мин эмиэ перегонщикпын миэхэ эмиэ перегоннатыаххытын эп Киирэн көрөөрүн барыта баар. Денис Максимов Таманна эрчимнээх эдэр саас уонна баай опыт диэххэ сөп бу киирсини. Оннук буо. Оттон Анатолий Сивцеви баай опыт киирбит олох сыыспаппын диэн саныыбын. Анатолий Анатольевич Сивцев мен эмиэ оттон бэркэ билэр киһим буолар. Көрөбүт. Киһим буолар уонна оттон кини сүрдээҕин миигин сөхтөрөр. 2 мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Сүрдээх элбэх психологическай кинигэлэри ааҕар уонна сүрдээх элбэх анатомия туһунан кинигэлэри ааҕар. Ол курдугуттан хас биирдии бэйэтин иитиллээччитин бөҕө спортивнай клуб спортсменын туһугар ис дууһатыттан, быарынан, сүрэҕинэн барытынан ыалдьар. Описание бар, телеграм-канал, онно барыта бар, слово пацана бар, онно барыта чааһы барыта, серията. Көспүт быһалаахтар. Санаттан саҥа билиини кинилэргэ бэлэхтии турарыттан мен тон бэйэм биир бэйэм Анатолий сүрдээҕин диэн киэн туттабын онно маннык Мүнүүтэ 35 хаалла. Ахсааммыт. Уопсай сан биир бииргэ. Денис Үһүс түһүмэххэ 0-0-га пока. Хатанылла. Бу кэнниттэн бэлэмнэниэхтэрэ 95 килоярна уолаттар Дьулустан Калачев, Юрий Константинов. Чэрдээҕэтэр саас баай опыт киирсиитэ бу кэннэ күүтэр эбит. Ол эрэн бу хапсыһыыга ахсааннара биир-бииргэ. Мүнүүтэ 4 секунда хаалла. Уолаттар иккинде ари быһынылар быһылаах. Доктор. Тутатына үс киирсиини киирсэр эмиэ манан аҕай дьыала буолбатах буллаады. Оп! Бу диэн эттэххэ бэһис хапсыһыылара булла. Бу аҕыйах чаас иһэр буотта. Оннук. Алтыс. Алтыс хапсыһыылара. Уу, алта эргиир курдук. Анаан биһин күрэхтэһиигэ дьэ. Оннук алта эргиири күнү быһа барааччылар икки күнү быһа. Онтон манна дьэ аҕыйах үс чаас иһигэр. Утуу субу. Аны туран утарсааччы оҥо барыта кытаанах уолаттар. Оннук, барыта талыллан кэлбит уолаттар. Эргиир хоох. Уоһэтте, күндэ хаалла. Дэмиэс истэһиигэ тиийэллэр эбит дуу. Биир олуйуу быһаарар дуо? Дьэ, истэһии буолар буолла. Ахсаан тэннэнэр эбит дуу, Чурапчы боруонсаны ылар эбит дуу? Дьэ, билигин сэрэгэй, сэрэгэй быһаарыыта. Анатолий Сивцевкэ Сэрэбэй тосхойдо. Дэ, бу Юрий Старостин, Михаил Васильевич Ноговицын, Папа Шпинигин көрө олороллор. Саха сирин бочуоттаах маастара. Пока кини икки төгүллээх Хайылааҕа Аар Республика элбэх төгүллээх Хайылааҕа Кэнники кэмҥэ кини ахсыс киһинэн ылбыта, онтон тохсус киһинэн олох чугаһатан сылдьар Евгений Алексеев, Александр Румин бааллар. Ону сотору кэминэн 10 бочуоттаах маастар баар буоларын биһиги хапсаҕайга. Ол туһунан бу киирсии кэнниттэн быһаарыахпыт, бочуоттаах маастар аатын хайдах толороллоро. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, илии холбосто. Денис Максимов! Денис Максимов тэннээтэ! Ото мен көтөххүнэ Максимов. Иһэ сылдьар Иһэ сылдьар этэ. Дьэрэ, Анатолий Сивцев быраҕар, били хатылааһыны көрүөхпүт. Илиитинэн тайанна диир. Судейскай корпус хатылааһыны көрөн бараннар, хайаан даҕаны кыайыылааҕы быһаарыахтара. Хатылааһыны көрүөххэйин доҕоттор. Болҕойобут. Өрөйбүт, чөрөйбүт. Доҕоттон чуба толуйда. О, таянан иһэн, таяммата. Тайана илик. Таяна илик. Таяммата. Ол гынан баран тайанан иһэн ылла илиитин. Охтон иһэн өссө биирдэ хатылыаххайын. Илиитин ыытта диэн эмиэ этэр эбит. Тайаммытту тайамматах ту чэрэ чат көрүүнэрэ чат актив да көрдөрүн. Тайаммыт или тайамматах. Ким кыайдан бу киирсиэ? Бары хоруйун. Киирсиэ хаамай макала бу маннык түгэҥҥэ буолар. Саха суругун үтүөлээх тренера Федор Никитевич Бурцев Хатылааһыны өссө биирдэ холбооххойун, көрүөххэйин, хайдах хамнаныы буолбутун. Күрэхтэһии үрү худьуйата көрөн эрэр. Атын ыраах көрөбүт. Ытыктабыллаах ыалдьыттар, уоннаттан кэтти көрөөччүлэр, хайата кыйда диэхэтигитий? Фамилиятын хайраан эрэ, фамилиятын! Тайамматах Денис кыайда Хунтаар уола. Халлаан күөх кыайда. Илиитин тайанан иһэн ороуна ылбыт ороун успедаан чокка гынна. Чисто кыайда. Өссө кини Боросогова ити. Денис Максимов. Денис Максимов. Ахсаан биир бииргэ буолла уопсай ахсаан. Да, онон республика чемпионун атынан маанан оҥорбоккун. Маанылаах түгэҥҥэ хомуллан командатын биир-бииргэ тэҥнээтэ. Онон дьэ билигин Антонина Казахстаас Дьулус Калачев баай опыт Юрий Константинов баһаараллар. Аха, вот приемы кини оҥордай, кини оҥорбут приемы, кини бросок бырахтай. Онно тайамматай. Тэҥҥэ да түспүтүн иһин кини бросогов. Дьулустан Калачев көбүөр ортотугар биирдэ бар буола түстэ. Онно утарсааччыта эмиэ алло. Бэтэрээн диэбэккэ. Чара лайкы тыһыынча сүүскэ тиэрдиҥэр тыһыынча сүүстэн тахха кии баран лайкы тыһыынча күүс. Жестко лайк актив да көрдөрүҥүтүй. Палец вверх баттаан бүттэ. Босхону туохтугар хануох. Икки тэбис-тэҥ баайыылаах хамаандалар тахханнарда. Иккилии кыайыыга ыһыылаах-хаһыылаах киирсиилэрэ. Бу иннинээҥҥи киирсиилэрбит Владимир Афанасьев, Ларион Андреев киирсиилэрэ 1-2 ахсаанынан түмүктэммитэ. Онтон Анатолий Сивцев, Денис Максимов 2-1 ахсаанынан түмүктэннэ. Уонна дьэ билигин эрчимнээх эдэр саас баай опыт киирсиилэрэ. Өссө манна ханатан этэр буоллахха Юрий Константинов Гедеон Строй хамаандата финалга үһүс миэстэ иһин тахсыытыгар олох наадалаах кыайыылары аҕалтаата. Биир-бииргэ ахсаан тэннэһэн турдаҕына икки эрийэ тардыы дьыаланы оҥордо. Онтон Дьулустаан Колочев бу күрэхтэһиигэ хотторуута суох барыларын итэҕэтиилээхтик кыайталыырга. Дьэ кытаанах бэтэрээн буолан биэрдэ. Юрий Константинов подсечкалара эмиэ олох үчүгэй буолааччы. Сөпкө түбэһиннэрин тэбэн. 2 тыһыынча 21 сыллаах Бэрдьигэстээх Манчаары оонньууларыгар Хэмэн Үчүгээйэби тэбэн түһэрэрэ үрдээх этэ. Олох күрэхтэһии биир бастыҥ быраҕыытынан да киһи сыаналыыр быраҕы тэбиитэ буолбута. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, быйылгы Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, быйылгы республика хапсаҕайга боруонса медалиһа уонна быйылгы Дьэрэ, бастакы киирсиилэрэ түмүктэнэрэ 5 сөкүндэ хааллаах, сааммыт 0-0. Быйылгы Александр Крылов сырдык киниһигэр бүтүн Россиятааҕы көҥүл тустууга Юрий Константинов ити түһүлгэ тахсыытыгар тиийдэҕин аайы куттал үөскээн иһэр тутулааччыларыгар. Хайдах курдук кини Никита Софроновы Опа! Тан Колочев Бастакы кыйытын сорунна. Бастакыны сорунна. Тундра торговай дом командатын Маҕаһыын представителэ Дьулустан Калачев туһугар 1-0. Дьэрэ бөҕөстөрбүт илии тутуһаллар уонна иккис хапсыһыылара саҕаланар. Дьэрэ! Сүрдээх быһаарыылаах 95 килэниэрэ ыйааһыннаах бөҕөстөр хапсыһыылара салҕанар. Юрий Константинов да билигин санаатын барытын түмэн, хайаатар даҕаны хапсыһыыны тэҥнии сатыахтаах. Онтон Дьулустаан Калачев дьэ хамаандатыгар боруонса мэдээлэ аҕалыытыгар эмиэ сүрдээх эппиэтинэстээх иккис киирсиитэ. Калачев атаакалыыр. Маннык түгэҥҥэ Кыһыл муннуктан тустубут бөҕөс Кыайыыны биэрдэ. Онон Чурапчы хамаандата боруонсаны ылар эбит дуу, ол эрэн судьуйа туох диир эбитий? Түһүлгэ ортотунан прием оҥоһуллубут буолар. Дьэ манна көрөөччүлэр сөпсөспөттөр. Юрий Юрьевич это уже успейдан оттон Сүгүрүйээччилэрин мунньах олбот. Уонна Чурапчы хамаандатыгар кыайыыны аҕалан, боруонса мэдээлинэн наҕараадаланар чиэскэ Дьэ, онон оттон Чурапчы хамаандата боруонса мэдээлин ылла уонна Юрий Константинов дьэ күүстээх бүрээт ылла. Уонна оттон Гедеон Строй хамаандата боруонса мэдээли Бу чаһыга үрдээччүдүк кииристилэр. Хатылааһыны көрөбүт. Боруонса мэдээли кыайбыт кыайыыны испит Хатыҥнардаах Чараҥнардаах тоҕус томтордоох спорт уолана Чурапчы бөҕөһүн хамаандата Туоломонно арена таһыгар барааллылар. Дьэ билигин боруонса мэдээли ылбыт Чурапчы хамаандатын уонна Төрдүс миэстэлээх Гедеон Строй хамаанда эҕэрдэлэһэр парааттара дуу? Боруонса мэдээли ылбыт Чурапчы хамаандатын наҕараадалыыр сиэрэ-туома ыытыллан эрэр. Дьулус Колочев Чурапчы хамаандатыгар олус наадалаах кыайыыны аҕалла Анатолий Сивцев, Владимир Афанасьев. Саха арена тохсус түһүлгэтин боруонса мэдээлин хаһаайыннара үһүс бочуоттаах миэстэ. Часть корпоративной социальной ответственности компании «Кармел». Онто Гедеон строй хамаанда олох үрдээх үчүгэй киирсиини көрдөрдүлэр. Владимир Афанасьев дьэ биир нол хотторон иһэн икки оборуччу түргэн кыайыылары ситиһэн олус наадалаах кыайыыны аҕалбыта. Көрөн кэбиһиҥ өттүктээн түһэрдэ бу. Иккис хамсаныыта эмиэ өттүк албаһа буолар. Уһата кэҥэтэ барбатах, онно ханныттан оҕустаран иһэн хайдах курдук кылбар кыайыыны иһитиспитий. Дьэ уолаттар санааларын истиэххэйин. Каралаһан үһүс болдубут. Эрийдэн эрийдээбит. Арыйда ча уонча хыл эти тинис кытта. Арыйча бытаан хоосеп. Балтан касигынамын тустаһатаатым. Хайдах кыахпын баарынан туппун өйбүн ханаабын бартан хомуйан тураммын. Онна манна кэлбит хакам дьонугар махталбын тиэрдэбин. Онна манна биһитини бу Сахаринаҕа Васильевич бэйэтэ киирсэ сылдьар курдук көрө турар. Авасталла байбыт. Эмиэ буола турдун диэх маарым. Баһыыбаларым. Сөп, эҕэрдэлээн үлэхэй. Бу баһаарылаах түгэн буолла. Оскуола эрдэхтэн Сахарянаны көрөрдүм. Онна биир киисиэхтээхпин диэн улаатаммын киисэммин үөрдүм диэн маарым. Дэ, Улус Калачев сахатын иҥэтин иһэттибит. Оҕор даҕыттан ыра санаа оҥостон кэлбит баҕа санаата туолан бүгүн Саха арена тохсус түһүлгэтигэр кини бочуоттаах үһүс миэстэни ылан боруонса мэдээли кэтэр чиэскэ тигистэ. Чурапчы хамаандата ото уонна уолаттар тус бэйэлэрин спонсордарынан буолаллар. Владимир Афанасьев киэнэ Япошка авторазбор Анатолий Сивцев Патрик Мен маҕаһыын өйөөтө онтон Дьулустаан Калачеву Тундра торговай центр өйөөн бу киирсиигэ кэлэннэр киирсэннэр үһүс миэстэни ылары ситистилэр. Онон спорду өйүүр тэрилтэлэргэ биһиги өссө төгүл тэрийээччилэр уонна спортивнай общественность аатыттан барҕа махталбытын тириэрдэбит. Поздравляем команды победителей с успешным завершением поединка. Дьулустаан Калачев онон бу Саха аренаҕа төрт киһиттэн төрдүөннэрин кыайда. Ото төрт сирэй көрсүү ол гынан баран бронза медали иһин икки кыайыыны иһитиспитинэн кини биэс чаҕылхай кыайыыны иһитиспитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Встречать гостей турнира, гостей Республики Саха-Якутия. И сейчас под аплодисменты зала Тыва бөҕөһө Чингис Монгуш таххар билигин. Дьэрэ билин битва блогеров. Чингис Монгуш! Дьэрэ, көрөбүт, көрөбүт, Чингис Монгуш! Ок Ушницкий диэн Дима Ушин Ырыатын бэлэхтиэҕэ күндү көрөөччүлэргэ уонна киэҥ нэлэмэн Саха сирин олохтоохторугар. Лайк лайк тыһыынча үс гынан лайк. Тувинцы, вы тут? Актив покажите на чат. Министр Варваров. Қолдан түшпес телефону Хондур-дүндүр же жушкур фижипкериңи Бүтүм аннагсындым Чага келди яжытыптым Жаңгыста сөз фижип калган Утказыганды жор Улуу кызыл чүгле чүрек Качанда да балалбас Жүректи чурумбабас Телегей чепкизинге Же биздер тужар биз Таанышалам же Танзылалам же Сеңе шын тужубалса Телефонуң керек жок меңге Керек жок меңге Керек Хорош! Я сказал хорош! Керек жок меңге Чингиз Монгуш! Братскому народу Республики Тыва, уранхайцам большой привет! Чингис Монгуш биһи Якутия! иннибитигэр сүрдээх кыраһыабай ырыаны ыллаан иһитиннэрдэ Чингис Монгуш атын бэйэтин дойдутугар Тува Республикатыгар биллиилээх ырыаһыт буолар. Ону таһынан кини хапсаҕайдырын сөбүлүүр хапсаҕайдырын буолуо да Куреш диэн Тувинскай тустуу хотой үҥкүүтүн биһиги көрдөрөн эрэр. Туга бөҕөттөрө инник үҥкүлүүллэр хайаан даҕаны Танец Орла диэн ааттаах. Кто сегодня поборется Роман Аны кыһыл муннуктан Роман Николаев көрсөбүт. Сунтар улууттан ылдар бэйэтэ. Перегонщик болар, перегонщик диэн. Бары бэркэ билэҕит. Владивостоктан, Хабаровскайтан, Уссурийскайтан массыыналары аҕалар, атылыыр, эргинэр. Да-да, Роман аренаны саха сылгытын уһугуннарар. Саха арена тохсус төгүрүгүрүгэр төгүллэригэр блогердар диэн оттон туспа категория Битва блогеров диэн ааттаах эмиэ элбэх дьон биһирэбилин ылбыт кутун-сүрүн хамнаппыт дьэ. Дэрэ саҕаланна, өр күүппүт киирсиибит. Ыйааһыннара оттон араа-бараа соҕуста аҕыйах киилэнэн оттон Чингиз Монгуш ыарахан этэ. Роман Николаев Модуҥҥа эрчиллэр хапсаҕайынан Сүрэх киһилэргэ оттон биирдэ эмэтэ кыттааччы. Ол гыматан биристээх миэстэҕэ тиксибитин кэлин көрүөппүн. Ол гынан баран хапсаҕай диэн баран эмиэ оннук катаабыт. Эдэр киһи буолар. Оҕо сылдьан тустубута. Онтон тустууну хапсаҕайы оҕо эрдэҕиттэн иҥэринэ сылдьар киһи буолар. Ол дьэрэ күүскэ эрээттэнэллэр уолаттар. Мүнүүтэ биэһэн биэс секунда хаалла. Дьэ бу уолаттарга систэһиэмэ үрдэ үчүгэй буолла даа көрөргө. Роман ыгар курдук хайдаар умсатардан көр мантан. Умсатардан көр, умсатардан көр Ромо. Нөрө бэккалла. Олох ыытан баҕарбат, бобута тутан бар сылдьар. Капкаҥҥа киирэн биэрдэ диэххэ наада Чингиз Монгуһу. Роман олох күүскэ бобута тутта. Манна табы рекламна ролига көрдөххө, массыына моторун сүгэ этэ. Двигателин. Балаһыанньаттан таҕыста. Оттон бу тэрийээччилэр этэллэринэн бу уолаттар кыайбыттара Леон Денерыһыты кытта киирсэр диэбиттэрэ пресс-конференцияҕа. Леонид Григорьевы кытта. Бүлүү Боотуробунукан эмиэ. Атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара. Онуттан көрө олорор буолуохтаах бу киирсиини. Роман Отумин көтөхө пока баһыйа тутар курдук. Оннук. Төрдөн 5 секунда хаалла. Николаевту Чингиз Монгушту. Биир кыайбыттара кэлэр Саха арена түһүлгэтигэр Леон диэн ырыаһыт блогеры хапсайыахтара. Чемпион пояһы... Хана Чингиз атахтаата. Бэккэ алла, Роман баланета уустугурда. Оба, Чингиз Монгуш! Танец орла вокруг ковра. Да-да. Дьэр, икки кыйыгырлы барабыт доҕоттор. Бастакын оттон Чингиз Монгуш ылла. Дэрэ Романа билигин иннин диэки күүскэ кыргыалыахтара күндү көрөөччүлэр. Тугар адымын оҕуруохпутун наада. Дьэрэ, саха дьоно бары эйигин көрөр, саха дьоно бары эйигиттэн кэтэһэр. Чингиз Мунгуш бэккэ тахтата. Ол үчүгэйдик атахтаата. Өссө лаппыйан ылан үчүгэйдик олордон кыайын иһитистэ. Ол гынан баатта Роман билигин куттанан толлон турбакка санаатын сааһыланан хайаатар даҕаны ахсааны тэнниэн наада. Тас көрүҥнэн таһан баарын албын эбит. Икки өттүттэн көрүөххэ наада, барытыгар тас өттүттэн ситуацияны. Ол аата уолаттарбыт тэбис-тэҥ быһыылаах саҥалаах уолаттар эбит. Дэрэ Роман Роман онно ханнык көрдүүр. Күскэ гын баҕарталыыр. Роман Николаевту Чингиз Монгушту Хахайлену Тымахелену Таманна. Мааҕын сүрдээх үчүгэйдик переводтуур этэ, ол онукатын көрдүөн наада дии саныыбын, мин бэйэм көрүүбэр. Хотелось бы также рассказать про то, что братский тувинский народ всегда был нам ближе, чем какой-либо народ. Трансляцияны аты мен билэрбинэн Туваҕа эмиэ көрө олороллор. Дьэ болҕомтолоохтук кинилэр оттон телефоннарыгар НВК приложениены хачыгдыыр бырааптаахтар. Онон дьэ Тыва республикатыттан эмиэ көрө олороллор биһи эфирбытын. Ханна да буолларгын саха иһинэн сонунун күрэҕин барытын көрө сылдьыахха быһа эфиргэ, быһа биэриигэ. Тувинского народа и бурятского народа, они все вместе очень дружно общаются за пределами своей родины. Мүнүүтэ уон сөкүндэ хаалла. И не надо забывать, что Ол кэрэ Чингис Монгуш иккистээн атахтаан көрөр. вражда на ковре. За кого? Умса тардыахха наада. Эбэтэр көбүөр таһыгар. Эргиэн биэр. Ол тахса тахсыбата, тахсыбата. Арбитр показывает, что ничего нету. Дэннэ умса тардан көрүөхтээтэ, кэрэтэр кэмигэр. Роман Николаев. Красные шорты. Чингиз Чортон сүрүндэ хаалла. Уота олох күүскэ тарбахтаһаллар, тарбах тиэрэ барыар дылы. Отут сөкүндэ хаалла. Роман туораттан сүбэлэри сүбэлэри истиэххэ наада, туораттан сүбэлэри истиэххэ наада. 15 сөкүндэ хаалла. Давота систэһиигэ тиийэр буоллулар. Ду, эрдэ баһаарсаллар ду. 5 секунда хаалла. Борцы очень устали, но борьба все равно. Да, систэһиигэ тиийдибит. Время, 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 свисток был. Чингис Монгуш дьэ ити атахтааһынын үөрэтиэхпитин наада. Билигин систэһиигэ хайдах Итак, все внимание на арбитра ковра. Мастер спорта Республики Саха-Якутия Владимир Лекен бустубуттар. Көстөр. Нэрэ! Роман Николаев сиһиттэн ылар буолла. Нэрэ, мөккүйүү буолан эрэр. Арбитр. Мен решка буолбаппын, мен хотойбут диир баҕалаах. Хотой үҥкүүтүн үҥкүүлээн киирбит киһи решка буолан хаалара табыллыбат. Дэрэ, систэһии. Роман Николаев да систэһиигэ хайдаҕын көрүөхпүт. Тайанан бистэ. диэн буолла. Эй, ой, елканы, старт буолла. Хаһан кыайыбыт диэххэ да. Кустусулар таһыттан бистилэр. Дьэрэ! Чингиз, надо дать условия борцу красным, чтобы... Дьэ, холбоото свисток барда. Свисток есть? Роман атаакыл. Тиэрэ баран хаалла, хомойох иһин. Уонна дьэ Чингиз Пахай, пахай, киибит хоттордой. турнирын хапсаҕайга кыайда Роман Николаева. Эҕэрдэлээн биһиэхэйин. Эҕэрдэлээн биһиэхэйин Тывааттан кэлбит биһиги ыалдьыппыт. Икки олохтоохтор кыайын этистэ уонна оттон Леоҥҥа тахсар буолла. Чемпионскай пояс иһин Дьэ көрүөххэйин, дьэ бастакы свисток бэриллибитэ буоллар кыайара хаалла. Тобо атахтааһынын көрөбүт, бастакы атахтааһынын. Манна олох үчүгэйдик лаппыйан ылла. Дьэ Чингис Монгуш саҥатын истиэххэйин. Хатылааһын Бу Сахарена любой кии кыттарда ким билэр спонсор дааҕар буолуохха наадалаат. Миэхэ спонсор дааҥар мин эмиэ кыттыам этэ оччо. Так живем, как у вас. Зимой даже холодно, 50-60 градусов. Сейчас где-то вы даже холодно. Ну, еще раз приветствую вам, братский народ Якутия. Махтанна, братский народ Якутия диэн хаста да төхтөрөн эттэ. Онон оттон Еще видел. Роман. Ото ощущение хотя бы Саха аренаҕа кыттан, хайаан бу дьон herге 90 сыан истэн. Үчүгэй баскы манна кытынным. Үчүгэй ата. Үчүгэй диир. Массыыналара алтыбыт да. Алтан, хакастан. Дьэ, тохсун Дьэ, онно билигин күрэхтэһиибит саамай сүрүнэ финалбыт хаалар. Дьэ, доҕоттор. Нашему гостю Чингизу Монгуш и Аныска Сахарина десятка мин легенданы кытта кыттар эппин негрдыын үһүөн команда туруорат спонсорбыт И.П. Борисов буолар эбит. Мужества и силы якутский нож. Саха быһаҕын Чингиз Монгушка. Роман Николаевка кэлэн кыттыыны ылбытын иһин саха сиэринэн саха эр бэрдигэр саха быһаҕын туттардылар уонна кыайыылаахпытыгар Чингиз Монгушка быһах туттардылар. Өссө тыл этэрэбит истиэххэ. Еще раз Ну, меня спасибо большое вас вот четырдым улууле ну вас говорят мактал большое из Тувы я вот меня Бар лайк таҥайын, тыһыынча сүү аһардаҥай, 1500 лайк буолар бэт буолуо этэ. Махталгытын онон тиэрдин. Элбэх лайк да туруоран биэрин. Ну, нашу Подпискаланын, главное, подпискаланын бары. Приглашает и уважает друг друга. Ну, я сейчас вот это из республики принес ну, подарок вашему организатору главного Толман. Толуманга дьэ. Ну, вам спасибо большое. Илии тутуурдаах өттүк харалаах кэлбиттэр. Давайте проводим бурными аплодисментами. Биир сүргэни көтөҕөр көстүүтүтэр вынос чемпионских поясов. Хас биирдии Сахалина көмүлгэр тахсар бөҕөстөр бастыҥ бириистэринэ буолар чемпионскай поястар көрсүөххэрин! Дьэ, доҕоор, чемпион курдарын таһааран көрдөрөллөр көрөөччүлэргэ. Встречайте чемпионский пояс Кубка Азии-2. Пояс предоставлен постоянным партнером турнира «Саха-Арена» охотничьим магазином «Учур». Генеральный директор Юрий Большаков. Юрий Большаков, Учур компания ити куру спонсордаан олус үчүгэй куру оҥотторбуттар. Юрий Николаевич Большаков, Учур компания салайааччыта спорду өйөөн, олох үчүгэй бэрт көстүүлээх чемпион курун оҥотторбутугар махталбытын биллэриэххэйин күндү доҕоттор. Бу курдук спорду өйөөччүлэр баар буоланнар биһиги спорпут үрдүкү чыпчаалга тахсан иһэр уонна үрдүк таһымнаах күрэхтэр ыытыллан иһэллэр. Долгутуулаах түгэнэ үүннэ. Финал. Ол курдук оттон үлэтин салгыыр биһиги комментаторбыт ыытааччыбыт Максим Дмитриев. Дьэ бүгүҥҥү күн бастыҥнарын быһаарар тоҕоостоох күммүт, түгэммит үүннэ. Ол курдук фундамент команда уонна Таатта улууһун командалара тахсан күөн көрсөллөр. Бүгүҥҥү Саха Арена тохсус түһүлгэтин чемпионскай хапсыһыылара. Ол курдук, түһүлгэҕэ ыҥырарбыт көҥүллээх эһиги көҥүлгүтүнэн кыһыл муннуктан хапсыһан ахсыаҕа 75 килограммнаах фундамент хамаандатын представителэ Кэбээйи бастаабыттан Уйбаан Сэмэнэ! Дьэ, доҕоттор, көрөн кэбиһиэххэ. Дьэ, Уйбаан Сэмэнэп тахсан эрэр. Уонна Дьөгүөр Захаров мистер Качарга. Эмиэ икки кыайыыга барыахтара уолаттар. Дьэ, уолаттар тахсан илии тутустулар. Хапсыһыы иккилии кыайыыга диэри. Ону эмиэ уолаттар толору өйдөөн тахсыы буолуохтаахтар. Дьэ. Оннуттан ох курдук оҥостон. 75 киилэҕэ кыһыл муннуктан Манчаары призера, республика чемпиона Хапсаҕай биир бастыҥ тэбиилэрдээх, кылбар кыайыылардаах маастара Уйбаан Хамианов фундамент хамаанда уонна кинини утары Сахабыт сирин 2021 сыллаах Аар Дархана 2019 сыллаахха Саха сирин спортивнай оонньууларын хапсаҕайдаан тустууга Аар Дархана Таатта талах курдаах талыы ыччата Егор Захаров. Егор Захаров кэтэнчэ уоһайта сыллааҕы Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары оонньууларын уолаттарга кыайыылааҕа буолар. Оннук. Онон дьэ бу уолаттартан хайа баҕарар түһүлгэ финалын киэргэтэр бөҕөстөр. Киэргэтэр бөҕөстөр. Киэргэппиттэрэ даҕаны киэргэтэ да дьаллар. Онно оттон икки мистердэр таххан киирсэ сылдьаллар. Битва мистеров та диэххэ сөп. Ол курдук мистер Подсечка уонна мистер Кочерга оттон ити норуот таптаан спорду үгүрүйээччилэр бэйэлэрэ иҥэрбит ааттара. Онон уолаттар ол ааты толору бигэргэтэр уолаттар Мустар. Финалга оттон иккиэн киирсэ үөрүйэхтэр. Улаханнык долгуйбат буолуохтаахтар. Мин тонсыспат буоллахпа, 16 да 17 да уонна оскуолатын бүтэрэр уонна Российская Федерация армияҕа Егор Захаров, Николай Михайлович Давыдов бирииһигэр бастаабыта 75 киилэҕэ Антон Уйбаа Хэмэнэ бырааттыы аҕабыһыннарга Үһүс миэстэлээх уонна Николай Михайлович Давыдов бирииһигэр Аар Дархаҥҥа финалга тахсан турардаах. Онон бу сезон кинилэргэ эмиэ үрдээх итиһиилээхтик аҕаланна диэххэ наада уонна оттон билигин Саха Арена тохсус түһүлгэтин финалыгар хамаандаларын таһаараннар чемпион үрдүк аатын былдьаһыылара. Саха Арена тоҕус күрэхтэһиитин манна трибунаҕа көрө олорор. Мукучу уонна Тобуолсай Кэбээйи Хапсаайка оскуолатын сүрүн тренера, Саха сирин үтүөлээх тренера Михаил Васильевич Иванов кэлэн көрө олорор. Көрөн аһарбытым. Оннук. Саха сиригэр үтүөлээх тренердэр бэйэлэрэ да үстэр эрэ билиҥҥи туругунан бастакы киһинэн Мэҥэ Хаҥаластан Александр Степанович Кулишкин ылбыта, иккис киһинэн Петр Иннокентьевич Бурцев уонна үһүс киһинэн Кэбээйи Мукучутун бастыҥ бырахсыылардаах оскуолатын төрүттээччи уонна салайааччы тренер, энтузиаст тренер Михаил Васильевич Иванов буолар. Дьэ, 13 секунда хаалла. Ахсааммыт 0-0-га систиһигэ чугаһан эрэллэр. Уйбанов истэбэн көрөр. Уйбан Сэмэнэп Манчаараны эһиил кыайабын диир. Ону Егор Захаров эс мин дойдубар Тааттаҕа буолар диэн көрсүөхпүт диир буолуохтаах. Ол улардар Систэһиигэ Сэрэбиэй баарар буолла. Тааттаҕа буолар Манчаары Сэрэбиэйи көрөбүт. 45 киилэҕэ финалга бу уолаттары көрүөхпүт баҕардар. Ким туһугар түһэр эбитий, Сэрэбиэй? Дьэрэ, Кыһыл Уйбаанабыс, Уйбаан Сэмэнэп. Дьэрэ, ким кыайар эбит, Талар ким буолла. кыайарын чат коруйун. Дьэ, бас... Сэмэнэп биирдэ сисиини көрбүппүт. Үчүгэй этэ. Тута хараазы бырахпыта, онно ол нааҕа кисиэлэрин барытын ыраастык кыайыһайдар. Сразу тобуктаан ылла да хайдах туо бирин көрүөхпүт. Хатылааһыны көрүөхпүт. Прокопий Дмитриевич Рахалеев дьэ. Олох өрө ойон турда. Манна да таатталар олоролор эбит Юрий Большаков, Андрей Данилов. Дьэ, Таатта. Үчүгэй уолаттара. Кылаахтарыгар кэлэн ыалдьан олороллор. Дьэрэ көрүөххэйит. Күрэхтэһии үрүн худьуйата Петр Никитич Бурцев кэлэн көрөр. Дьэрэ, мантан бэкэ көстөр эбит. Кыһыл таарыйбыты бастакы. Биирдэ көрүөххэйин. Өмү кэдэхэ Егор Захаров булбут курдук. Тобуктаата баһылаахта. Сүрүн судьуйа баһаарынан ылыныаҕа. Күөх кыайда диэн буолла, Егор Захаровка биэрдилэр. Кэлиитинэн эрдэ тиийбит эбит уонна татааһынан эмиэ эрдэ тиийбит. Онон Егор Захаров бастакы киирсиини кыайда. Таатта кыайда. Иванов билин. Опа! Арахтан көрөр Егор. Эмиэ пылла. Биир-бииргэ буолла. Уон секунд иһигэр баһаарсан бистилэр. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Дьэ, доҕоттор. Финал диэн манна Дьэрэ ким кыайары билин. баһаарсыахтаахтар. Дьэ, баһаарылаах үһүс түһүмэх. Билин манна кыайбыт хамаандатын инники таһаарыаҕа. Фундамент дуу, Таатта дуу? Кстати, Егор Захаров бэйэтэ сөбүлээн туттар албаһын оҥоро сатаата, абыйдааһыны. Ол гынан баран онно Уйбаан Хаминов бэлэм буолан биэрдэ. Манна биһиги успейдаан хатылааһыны да көрбөккө хааллыбыт, оттон киирсии бүттэҕинэ хайаатар даҕаны режиссердар көрдөрүөхтэрэ. Егор Захаров туһунан кэпсиэн, Егор Захаров туһунан кэпсиэн иннинэ күндү көрөөччүлэр болҕомтоҕутун көрдөһөбүт. Бу Таатта улууһун сүмэннэммит хамаандата бука бары үһүөн Егор Захаров, Игнатий Андросов уонна Леонид Дьохсоҕотто сылдьаллар үһүө. Дьохсоҕон нэһилиэгин уолаттара буолаллар. Киин нэһилиэгиттэн кэлэннэр Таатта улууһун чиэһин көмүскүү сылдьаллар. Дьэрэ, 2 мүнүүтэ 9 секунда хаалла. Иван Семенов наар көбүөр ортотугар сылдьар. Егор Захаров Ыгар. спордун маастара. Рома хотторбута Тэбии киирсибитэ. буолар дуу, кочерга буолар дуу, систэһии буолар дуу диэбит курдук ыйытык турар. Онон уолаттар эрэ билэллэр. Уйбаан Семеновта умса тардыылар эмиэ олох үчүгэй буолааччылар. Егор Захаров атахтааһыннара. Дьэрэ доҕоттор. Балаһанньа буолла. Ол гынан ба Уйбаан Семенов атахтатан баан кыайбыт түгэн элбэх буолааччы. Ол гынан ба Егор Захаров атахтаатаҕына оттарааччыта суоҕа. Дьэрэ дьэрэ. Дьэ көрөн кэбиһиҥ. Эдэр көрөөччүлэр баар буоллаххытына Уйбаан Семенов хайдах курдук көмүскэнэр атахтатан баран. Дьэ Егор Захаров олох болҕомтолоохтук кэтээн турар. Егор Захаров көх муннук. Оп, соһон киллэрдэ. Нэ, жестко бэккэ бырахтаатта. Атахтан аһадьа. Кэбээйи кыайда фундамент. Дьэ бу хапсаҕай доҕор. Дьэ бу хапсаҕай кырдьык. Егор Захаров чуут ыксаан биэрдэ. Уйбаан Семенов олох бэлэм. Дьэ, финалга онон фундамент командатын инники күөҥҥэ таһаарда. Дьэ, хатылаан Ии көрө-көрө бэйэтэ кыттыан баҕарара манныкка. Кытта сылдьыбыт киһи баарынан. Револий Самсонов уонна Игнат Андросов киирсиилэрин көрүөхпүт. Дьэ көрүөххэ хатылааһыны. Оһон киллэрдэ уонна тэбэр кэмигэр Үчүгэйдик олорон турар дии. О! Атаҕын туппутун ооло умса баран түһэрдэ. Ол атаҕынан баттаан кэбиһэр. Маннык охтоһоҥҥо Егор Захаров бастакы буота уонна бүтэһик буолбатаҕа буолуо. Мытта Иван Семенов утары. Оттон мантан бу киирсииттэн сөп түмүк оҥостон Дьэрэ билин Хунтаару атах Ерева Самсонов. Опа! Револи Самсонов уонна Игнатий Андросов. Дьэрэ ким ылар билин? Кимиэ куоластыыт кыһылга дуу, күөххэ дуу? Хунтаардар баар гытта. Игнат Андросовтан Саха Арена финалын тыынын билбит бөҕөс үс төгүл. Биир финалга дьэ Владислав Левчиковка 2-0 сана хотторун иһэн ситэн ылбыт. Иккигэ кыайан таххыбыта. Үс кыайыга дылы онно этэ. Недвижимость агентство хамаандатын представителэ Уйбаан Сэмэнэ хамаандатыгар саамай наадалаах кыайыы көтөллөөх очкотун аҕалла. Сылын-соругун толордо. Аны билигин 15 кирэйээннээх уолаттар тахсан хапсыһаллар. Дьэрэ. Самсонов кыһыл муннук Россия херин маастара уонна кинини утары Игнатий Андросов күөх муннук. Игнат Андросов дьимаҕын Айсен Келебеевтэн киирсэ сылдьан карата кэчэйии бута хараҕар Хараҕар. этэҥҥэ эбит. Саха чулуу охсуһууга. Олгома суола баар дии. Мытта оҥо хараҕар. Халтаһатын диэкинэн. Дьэрэ, бээтин чуспуттуур балаһыанньатын Онно хана охсомоон дьэ, кииртэлээччи. Өрө баһан таһааран дьэ, элбэх кыйыны. Кини тустуута оттон саҕаланааччы дии. Онно онно Ньурбаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатын хапсаайга үрүҥ көмүс призера Василий Степанов Бучугурас Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллар түһүлгэтин боруонса призера Мүнүүтэ 35 секунда хаалла. Манна ханна даҕаны ыксыыр наадата оҕоло. Систэһиигэ киэн да чөйдөр буолаттар да. Ону тэҥэ быйыл биһиги оттон эмиэ тоҕус туттар убайбыт. Ок, да-да-да. Григорий Самсонов. Григорий Самсонов кииссэр тактикатын чуут уларыппыт дии. Биир кэтэнэн кииссэр буоларда билигин өттөрүтүн дьолох бастакы нүөмэринэ үлэлиир буолта. Биир мүнүүтэ хаалла. Олох таһаарыылаахтык киирсэ сылдьар бу О, хана биир баалы көбүөр таһыгар таһааран Револий Самсонов сорунна. Онон дьэ 4-5 секунда хаалбытын кэннэ Игнат Андросов өскөтүн систэтиэн баҕарбат буоллаҕына Хапсыыны бүтэр сатах бэйэтин туһатыгар. 30 секунда хаалла. Ахсаан 1-0. Бучугурас, Бычыттан, Павла Румянцев, Николай Михайлович Давыдов, Иннокентий Андреевич Халтеев, Бырааттыы Таһылыйыннар, Роман Степантин, Хаҥалас Хапсаайа, Эҥсиэли Хапсаайа, Бөҕө Тараҕай, Ис дьыала министиэристибэтэ, Геннадий Попов, Владимир Андросов, Савелий Оконешников түһүлгэлэрин ыйааһыныгар чөмпүйүөнэ уонна абсолютнай чөмпүйүөнэ. Ити Дөрөпүө секунда хаалла. Дьэ, Революция систэһиини систиир көрөр буолла. буоллубут. Арый хойутан холбоммут көрөөччүлэрбитигэр санатабыт. Саха арена тохсус турнира турнирын финала буола турар. Иккилии кыайыгырлы киирсэллэр. Кыһыл мунуктан Фундамент хамаанда күөх мунуктан таатта. Оттон спортсменнары эмиэ өйдүүр өйдүөх тустаахпыт, көрөөччүлэр даҕаны. Дьэрэ дьэрэ. Игнат олох. Аҕа буолуохтаахтар уолаттар. Мээнэ биэриэн баҕарбат. Захваты. Игнатка сэрэтии биэриэхтэрин баҕараллар. Бастаан диэн буолла. Манныгы сэрэтиини Игнатий Андросов биэрдэ, илиитин көтөхпөт диэн. Дьэрэ, ситиһи барда. Игнат турда! Биир нолга чорбойдо. Револи хунтаар хунтаар уу. Уолаттар онно билигин тулатына илиилэрин тулаһан баран иккис хапсыһыылар киирэллэр. Дьэ, салгыы көрөбүт. Аата убайын үөһэ көҕөн таһааран баран сүрдээх оттон кылбардык охтордо диэххэ наада. Дьэрэ фундаменнар. Эрэ бэйэтин хамнадытын көрдөн Кубуста Игнат атакалан эрэр дьэ. Хонто ханын көттүү. Опа! Дьэрэ балаһынньа буолла. Атакка киирдэ. Игнат. О, красавчик. Чисто кыайда отто. Эрева кыайда спокойно вообще. Дьэ, онон Сахарина тохсус түһүлгэтин кыайыылааҕынан фундамент хамаандата таҕыста. Хамаанда Састааба 75 киилэҕэ Уйбаан Хеменов, 85 киилэҕэ Револий Самсонов уонна 95 киилэҕэ Ньукулай Ньукулаев. Онтон Таатта дьоһуннаах хамаандата иккис бочуоттаах миэстэни уһуруналлар. Ол курдук Егор Захаров, Игнатий Андросов, Леонид Попов. Отон Серафим биһи итин аһарбыппыт олох киһи эрдэ саҥатыттан Саха сирин сборная диэн бытта бу хамаандада онно кырдьыктаҕына бигэргэттилэр. Азия Кубогар Саха сирин чиэһин чиэстээхтик, бочуоттаахтык көмүскүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна дьэ билигин аат суол иһин киирсии. 95 киилэҕэ билиҥҥи туругунан ким кыайыылаах, ким бастыҥын баһарсар киирсии. Николай Николаев, Кыһыл муннук, күөх муннуктан Леонид Попов. Бу уолаттар 95 киилэ киирсэ илик буолуохтаахтар сирэй сирэйгэ. Ыарахан иһэҥҥэ баар көсүбүттэрэ буолуо. Көрсө сылдьыбыттара биирдэ Леонид Попов кыайбытын олох өйдүүбүн. Таарыйбакка эрэ атахха көрдөрөн маһулларын туруктаах. Онон онтон олох үчүгэй киирсии буолара күүтүллэр манна. Николай Николаев бэйэтэ Бүлүүттэн төрүттээх бөҕөс хапсаҕайынан дьарыктанан киирсибитэ номнуо ыраатта. Дьэ, кини 25 сөкүндэ хаалан турар. Фундамент хамаандаттан манна бу күрэххэ олох эрэллээхтик барыларын баһыйа туттулар. Наста киһи тугу да эбэн-хабан этэрэ суох. Уйбаан Барытын Сэмэнэ дьыаланан түөрт көрдөрдө. хапсыытын барытын кыйда да. Оннук. Переволи эмиэ оннук. Переволи эмиэ оннук да? Ох, да-да-да, перевод барар. Дара Ньукулай атахтаан көрөр. Перевод. Сүдү көмүскэннэ. Попов. Мүнүүтэ төрдөн бес секунда хаалла. Ох, дара Дара Леонид биир балл ылла. Манатан биир кыра хонун баар, кыра болуоттан хаптаҕай таптаачыларга Сахаада спортин ассоциация бар, саха төрүт көрүннэрин сайыннарар киин, онно дьэ 2023 сыл түмүгүнэн Николай Николаев сыл бастын хапсаҕайчыта анал ааты ылла. Ылыан ылла. Былырыын Александр Урумин ылла дии. Быйыл Николай Николаев элбэх очкону хомуйан, элбэх күрэхтэһиилэри кыайан, ол быһыгар дьэ, ол быһыгар олоҥхо ыһыаҕын Опа! Дьэрэ тахсаата Ньукулай. Бастакы кыайыыны тэстэ Ньукулай Ньукулаев. Дьэ, доҕоттор, Ньукулай. Баалына хотторон иһэн, бириэмэтин көрөн. Күрэхтэһии төрүттээччитэ Дьулустаан Иванович Захаров турар. Оннуттан билигин даҕаны уолаттарыгар күүс-көмө буолан үлэлэһэ, хамнаһа сылдьар. Онтон Дьулус Захаров, Батас Верховцев, Толлуман Барашков, Дыгын Дягилев. Дыгын Дягилев. Онтон бу турнир Бары сахалы Батас, Дьулус, Толлуман, Дыгын. Эрэ, көрүөххэ. Иккис киирсии. Күөх муннуктан тустар Таатта Талах курдаа буола Таатта Дьохсоҕолуттан Леонид Попов Леонид Попов Саха Республикатын спордун маастара. Таблоҕа биир-биир дьэ хоруйан түстүлэр. Дьигинэн тот Николай Николаев кыайан иһэр. Дьэ, салгыы барабыт. Николай Николаев, Леонид Попов. Леонид Попов аан дойдуга төрүт көрүҥнэр бастакы фестивалларын 95 киилэҕэ кыайыылааҕа буолан кэлбитэ. Бу быйылгы сезоҥҥа ону таһынан Николай Давыдов бирииһигэр иккис бочуоттаах миэстэлээх Никита Хабаров кэнниттэн уонна дьэ бу билигин Саха арена тохсус түһүлгэтигэр иккис бочуоттаах миэстэни ылла. Оннуттан Үрдэ баһарылаах кыайыылары ситистэ дьэ. Иккитэ биир-бииргэ ахсаан турдаҕына киирэн точканы кини туруорталаата. Оннуттан салгыы Федерация Кубогар кини 95-тиир дуу, свыше таххар дуу. Александр Халыев бар 95 киилэҕэ өссө. Оннуттан билигин Леонид муннугар Александр Халыев тахсан көрөн истэн Леонид Алаһааччылары үөрэтэр диэххэ. Үөһэ тахсара буолуо. Оннук. Онно эмиэ тренер быһаарыыта, хамаанда түмсүүтэ көстөр, быһаарар. Мүнүүтэ төрдө күндэ хаалла. Иккис киирсиилэрин хаамыытыгар Ньукулай атахтаан көрөр. Эмиэ көбүөр төһөттө чугас сылдьар. Билиҥҥи туругунан ахсаан биир нолга Саха Республикатын Ар Дархана Ньукулай Ньукулаев туһутугар. Ох, Улуйсу бэйэтэ буолан эрэр. Олуйсу. Ньукулай Ньукулаев. Ыраас кыайыы. Фундаменнар. Олох эрэллээх кыайыы этистилэр фундамент хамаанда онон оттон бу мана Саха арена түһүлгэтэ түмүктэммэт өссө финалга Саха иһиттэн түөрт хамаанда отбору ааһан киирэр диэн баар этэ. Онон оттон атын хамаандаларга эмиэ иккис төгүлүн шанс бэриллэрэ буолуо. Эбэтэр бу түмүгүнэн ылаллара дуу. Ото мен санаабар хаамай отон мусалы таха достойнай. Она күүстээх билиҥҥи туругунан хамаанда кыайда. Оннуттан бу хамаанда финалга таҕыста диэн этиэххэ сөп. Супер финалга. Супер финал буолуоҕа. Билинди доҕотторо наҕараадалааһын сиэрэ туома ыытыллыаҕа. Көрөбүт уонна дьэ бу Раппин этистэ Николай Николаев. Дьэ, уоттаах күөстээх үрдээх үчүгэй үрдүк таһымҥа турнир ааста, түмүктэннэ. Барыта киирсиилэр этэҥҥэ түмүктэннилэр, кыайыахтаах хамаандалартан бастакы иккис үһүс миэстэни үллэһиннилэр. Онон өссө Саха Арена олунньу ыйга былаанныыбыт диэбиттэрэ, ол оннуттан кинилэр 75 киилэҕэ дылы, 95 киилэҕэ дылы уонна так 65-ке дылы пояс былдьаһыыларын былаанныыллар курдук этэ. Онтон хайдах хаамыы буоларын тоһурдатан иһиэхтэрэ. Онто билигин наҕараадалааһын сиэрин-туомун көрүөххэйин. Ол курдук, иккис миэстэҕэ Үрүҥ көмүс призердары Ол габата таатталары эмиэ эҕэрдэлиэххэ сөп. Иккис миэстэ диэн аҕыс республика бастыҥ хамаандаларыттан олох куһаҕан олох көрдөрүү мин санаабар таатталар болороллор биһини битиэр. Владимир Аржаков, Иванович Спартак Петров, Мясной двор. Сүүс тыһыынча бэриллэр. Тохсус түһүлгэтин кыайыылаахтарыгар үрүҥ көмүс призердара Таатта ууһа! Эй, ох, маннык араас-араас спонсордартан эбит номиналлара. Аа, оннук эбит дьэ. Дьэ, көрөн кэбиһиҥ, талах курдаах Таатта талыы ыччаттара Дьохсоҕон нэһилиэгиттэн биир нэһилиэктэн кэлэннэр Таатта улууһун чиэһин олох чиэстээхтик көмүскээтилэр диэн Аны, аны, аны туран бары аймахтылар ээ. Оннук. Биир аҕа ууһа диэн курдук. Оҕотун Күтүөт. Хаан уонна күтүөт Дьэ, көрөн кэбиһиҥ, Егор Захаров, Игнатий Андросов, Леонид Попов. 100 тысяч рублей. Ол, да, көрөн кэбиһиҥ, биир дойдулаахтара кэлэн, былаах бөҕө күөрэччи көтөҕөннөр күүскэ ыарыйдылар, уолаттара кыайар финалга тахсалларыгар олох күүс-көмө буоллулар диэххэ наада. Спорду сэҥээрээччилэр ковёрга ыҥырабыт Саха Арена турнир тохсус түһүлгэтин кыайыылаахтарын, кыһыл көмүс призердарын Фундамент хампаанньа Дьэ, уонна бүгүҥҥү күн бастыҥнара Наҕараадаҕа тахсаллар Уйбан Сэмэнэп, Револий Самсонов, Ньукулай Ньукулаев. Кэбээйи, Сунтаар, Бүлүү, Чулу уолаттара. Оттон мен бу Уйбан Сэмэнэбэ Саха Арена тоҕус бастыҥ хапсаҕайдьыта диэн Мин бэйэм санаабар, тус санаабар этиэхпин сөп. Тоҕо диэн үс хапсыһыыны ыраастык кыайар Систэһиигэ. Систэһиигэ да бэлэмин көрдөрдө. Саха арена тохсус түһүлгэтин кыайыылаахтарыгар чемпионнарга туттарыллаллар сертификат 105 финалла. Көрөн кэбиһиэххэйин уоннаттан уолаттарга инникитин ситиһиини баҕаран тураммыт. Истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит Револий Самсонов, Николай Николаев, Уйбан Хэмиэнэп. Фундамент командатын бастакы үрдүкү үктэлгэ таһаардылар. Оннуттан сүрдээх түмсүүлээхтэрин көрдөрөннөр хас биирдии киирсиигэ эрэллээхтик кыайаннар кыайахтарын кыайдылар. Ытыс тыаһа бииргэ төрөөбүттэригэр, аймахтарыгар, чугас билэ дьонноругар эмиэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Өйөбүллээх буоланнар, түмсүүлээх буоланнар бастыҥ хамаанда аатын бүгүҥҥү күҥҥэ ситистилэр. Уйбаан Хэмиэнэп бастыҥ хамнаныытын көрөбүт. Револий Самсонов. Да, Револий Самсонов систэһиигэ тэҥнээҕин булбата диэн этиэххэ наада, бэлиэтиэххэ наада. Төрүт оонньуулаах хапсаҕай инникитин да сайда туруохтун, өссө да элбэх сүгүрүйээччини, дьарыктанааччыны Уонна дьэ бу Николай Николаев хатыламмат хамнаныытын көрөн кэбиһиэххэ өссө биирдэ. Күндү көрөөччүлэрбитигэр бу түөрт чаас устата сылайбакка, бириэмэни харыстаабакка, биһигини буолбуттаргытыгар Николай Николаев да Саха арена түһүлгэлэригэр кини күнэ тыгар, күнү күнэ тосхойор уонна кини бэйэтэ оннук сыһыаннаах буолан кыайыыларга хаамар хардыылыыр. Уонна оттон күндү көрөөччүлэргэ биһиги аныгыс күрэхтэргэ көрсүөххэ дылы диэбит. Ол курдук өссө биирдэ санатан эттэххэ фундамент команда команда састааба Ньукулай Ньукулаев, Револий Самсонов, Уйбаа Хэмэнэп бүгүҥҥү күҥҥэ кыайыылаах буоллулар. Иккис бочуоттаах миэстэни Таатта улууһуттан Игнатий Андросов, Егор Захаров, Леонид Попов ыллылар уонна үһүс бочуоттаах миэстэҕэ спорт туоната Чурапчы улууһуттан Владимир Афанасьев, Анатолий Сивцев уонна Дьулус Калачев састааптаах хамаанда таҕыста. Уоннуттан аныгыскы эфирдарганны көрсүөххэ диэри диибит. Уонна бу бүгүҥҥү күн бастыҥ хатыламмат хамнаныыларын эһиги дьүүлгүтүгэр таһаарабыт. Аныгыс эфирдарга дылы көрсүөххэ дылы эһигини кытта бүгүн бииргэ олорон кэпсээн-ипсээн күрэхтэһиини сырдаттыбыт Спорт Якутии сүрүн редактора Александр Посельскай уонна мин спортивный комментатор Серафим Терентьев. Аныгыс күрэхтэргэ дылы көрсүөххэ диэри. Бары лайктаан подпискаланын. Подпискаланын бары. Перемещение мебели всегда тяжелое. Бары подпискаланаҥай. Бастакытын көрбөтөх дьон мааргытта. Повтор көрдөрүөххэ. Бары лайктаан подпискаланыҥ. Бля. Сыыһа киирэ Маны көрбүт дьоннор бааргыт да? Будет четыре. Да надоело быть чушпаном. Хочу с пацанами. Ты его привел, ты с ним и вставай. Пацан теперь с нами. За рожку заплатить бы. 3 рубля легковушка, так-то наша дорога. Когда вернулся, вижу. Зубы на нас точат. И тут вы такие... Да! Налетели на ровном месте, пацанов отмудохали ни за что. Мы улица. Мы одни в этом городе люди. Со стороны черт знает, что происходит, и у вас в голове такой же бардак. Я тебя этому учила. Нельзя воровать. Они нас поодиночке сейчас будут вылавливать. Старший кто? Я. Говно на палке. Пацаны, вы поймите, здесь сейчас сильно очень все поменяется. Я что, отец скоро? А что ты дрожишь, ты стоишь? Ты мать с ума свел. Думаешь, твои пацаны спасут тебя, когда тонуть будешь? Мы их всех в землю втопчем. А теперь запомни, ты теперь пацан, ты теперь с улицы, а кругом враги. Раз, раз, motherfucker. Барытыгар оҥ диибин, мээнэ далбаатаама ытырыаҕым эн илиигин. Барытыгар оҥ диибин, туох өлөрбөт ол халыҥатар мин тириибин. Барытыгар оҥ диибин, мээнэ далбаатаама ытырыаҕым эн илиигин. Барытыгар оҥ диибин, туох өлөрбөт ол халыҥатар мин тириибин. Өскөтүн сүөһү буолуохха ыттарга чугаһаама Сөпүн быһан бараммын тырыта тыытамын чыктаамар Эн кулгаахтаргар утаар олом куолаһа иһиллэр Утары барбыт киһи бэйэтэ пиздиһэ кэлэр Э, тутина, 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 на Э, тутернан, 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 на Э, тутина, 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 на Э, тутернан, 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 на Тутина, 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 на Э, тутернан, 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 на Э, тутина, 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 на Э, тутернан, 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 тутернан. аттыбар баҕар отамана Happy birthday, happy birthday Мечтарым бары бирге тэҥэ кэлэн хаачыйдаҥ Happy birthday, happy birthday Bulutlarım аттыбар баҕар отамана Happy birthday, happy birthday Мечтарым бары бирге тэҥэ кэлэн хаачыйдаҥ Happy birthday, happy birthday Э, тутина, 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 на Э, тутернан, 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 тутернарна Э, тутина, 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 на Э, тутернан, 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 тутернарна Happy, happy birthday Happy, happy, happy birthday Happy, happy, happy birthday Happy, happy, happy birthday Сегодня открывается сезон охоты на гусей, и наша съемочная группа будет участвовать в охоте, организованной охотниками из села Чкалов. Как видите, погода пока не сулит нам хорошей охоты, как